Komið sæl og blessuð og velkomin að Rauða borðinu þetta ágæta fimmtudagskvöld. Með mér eru tveir ansi góðir einstaklingar, Laufey Líndal, sæl og blessuð. Blessaður. Og okkar eini sanni Gunnar Smári. Heil og sæl. Já, blessaður. Hvað finnst ykkur einkenna þennan fréttadag? Er ekki allt að snúast sveitarstjórnarkosningarnar framundan og kannski vísbendingar aukna hörku eða hvað? Við spáðum því nú eða ekki fyrir 2 dögum að það fari fólk að fara á taugum. Þannig að við myndum sjá svona harðari kosningabaráttu á lokamyndunum. Sem rímar við það sem Björk Vilhelmsdóttir hjá Samfylkingunni segir í reynsluboltunum í kvöld hér á eftir. Hún segir að það sé að verða einhver svona róksherferð sem sé verða að keyra og sé að koma nýr og myrkari tónn inn í kosningabaráttuna vegna þess að hún segir að það sé alveg rosalega átök það hvorum megin meirihlutin lendi, hvort hann lendi hægra megin eða ekki. Já. Það náttúrulega Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að vinna á í þessu kapphlaupi. Mjög. Síðasta könnun hefur náttúrulega var afleitt fyrir Samfylkinguna. Hvað þeir ekki bara í einhverjum... Ég held að mistu þau ekki eitthvað 3%. Já, vorum eitthvað 18,1% í könnun maskinu sem að vera í gær. 18 slétt. Já. Ég held að það sé ekki það sem að var stemt. Nei. Þegar að Kristrún hlutaðist til það að Pétur yrði settur í oddvitan vegna þess að Heiða myndi ekki geta skilað kosninga niðurstöðu. Nei. Já, 18%, það maskina í gær. Ég held að hljóta að vera neyðarfundir þar. Já, þetta var merkileg könnun í gær fyrir margar hluta sækir. Sko Sjálfstæðisflokkurinn á miklu flugi. Ekki samt eins mikið og í Gallup. Maskina mælir hann mun, eða svona ekki mun, svona aðeins niður. Já, miðflokkurinn, ég segi nú ekki frjálsu falli, en þar er eitthvað að gerast. Ég get sagt á hann að ég tóldi svo. Ég hef alltaf verið að segja þetta að miðflokkurinn mun ekki skila því fylgi sem hann hefur fengið í könnunum í kosningum. Hann er bara of skrítinn. Þannig þeir að vera að líða að því og svona ábyrgð kjósenda kemur. Þegar svo má oft sjá svona í könnunum og svona náttúrulega í kosningum. Þegar nær dregur kjördegi að þá hugsar kjósandinn öðruvísi þegar hann er að svara en heldur ykkur þegar á miðju kjörtímabili þá getur það bara verið svona kærlaus en það er eitthvað við miðflokkinn eins og ég var í þingkosningunum fyrir 1,5 ári að þá hafði hann mælst í einhverjum 17% og svona bara örstustu fyrir kosningar en landaði bara rúmlega 10 sko. Þannig að þegar líður að kosningum og svona alvaran kemur inn í val kjósanda, þá er eitthvað að miðflokknum sko. Hann er bara ekki trúverðugt fyrirbrigði sko. Gestir þáttarins í kvöld bendilega sumir hverjir á það í þessu samhengi að þegar Snorri var að skrifa regnboganum daginn að þá var svona vakning út á landi og það voru miðflokksfólk sem er kannski framsóknarfólk sem áður var svona frekar sakleysleg típa líka í stöðu það sem er mikið af útlendingum til dæmis að kom frá Ísafirði þar er bara svo mikið af útlendingum að afstæða Snorri er bara hlægileg. Já, þar varð andsvar en það vantaði ansvarið hjá miðflokknum í Reykjavík og sumir vilja meina að miðflokkurinn sé að bíta úr nálinni með það núna í fylgismælingu. Framsóknarflokkurinn undir meðan að Sigmundur var formaður 2010 keyrði á svona andúð gagnvart moskunni sem átti að byggja og bara Íslam almennt fengu 2. Já, var það ekki framsókn og flugvallavinir eða eitthvað svoleiðis sem að, fulltrúa. En sko, þú ert að taka svolítið þátt í þessari baráttu þegar þú ert ekki að vinna hér sem er enda rosalega stóran hluta af vikunni. Og þú ert sem sagt fyrir vinstrið. Já. Og þú nefndir við mig áður en settist það væri svona dálítið neikvæðni og spenna. Ég er ekki að tala um innan hreyfingarinnar okkar sko. Nei, en svona í tengslum við. En svolítið svona í samfélaginu. Ég tengi þetta svolítið við náttúrulega bara það er náttúrulega ógeðslegt ástand í heiminum og náttúrulega þú veist, fólk sem er að fylgjast með því sem er að gerast svona fyrir botni Miðjarðarhafs og víðar í heiminum er bara ég held að þetta sé svolítið að smitast yfir að fólk er svolítið
bara, þú veist, það mikill svona einhvern veginn ótti og svolítið svona, já, bara kurr einhver. Og við gætum séð merki þessa líðan á síðustu dögum fyrir kosningarnar. Það gæti verið, ég náttúrulega veit það ekki, náttúrulega kosningabaráttur eru oft svolítið seinar í gang, þannig að já, ég alveg samlega smárað með það, ég held að það myndi verði svolítið, kannski, þegar líður að, nú náttúrulega síðasta vikan, að þá kannski fer að rísa upp einhverja persónu árásir svona. En það náttúrulega eitt að því að það svolítið munur á könnunum, Maskínu og Gallup. Það getur verið merki að könnunarfyrirtækin eigi bara erfiðleikum með að höndla stöðuna. Það hefur verið svona vandamál bara í okkar heimsluta í mörg undanfarin ár og all könnunarfyrirtæki að reyna að breyta hvernig þið vikt upp og eitthvað svona vegna þess að það eins og þau ná ekki með sama hætti afstöðu almennings eins og var þeirra var kannski minna rót í pólitíkinni en það getur líka verið merki það að þeir náðu sig ekki vegna þess að það svo mikið rót að fólk bara sé að skipta skoðanir og fólk geti jafnvel flakkað á milli bara armanna í pólitíkinni einhver sem til í að kjósa kannski græningja í Bretlandi þar sem verið að kjósa í dag í sveitarstjórnarkosningum þar sem verkamannaflokkurum mun fá hryllilega útrið og íhaldsflokkur líka þar sem að fólk kannski til að kjósa græningja eða reform, eitthvað, það má vera eða að það sé bara svo mikið rót á fylginu að við getum kannski séð í síðustu könnunum bara miklu meira rót, það sé bara eiginlega fyrst núna sem að fólk eiginlega að fara að taka svona alvarlega afstöðu verður mjög spennandi að sjá næstu könnuna af því að þessar tvær eru svo ólíkar sko. Ég held að muni 2 fulltrúum í Samfylkingunni. Það var víst líka í síðustu borgarstjórnarkosningum þá fekk Framsóknarflokkurinn miklu meira fylgi upp úr kjörkosningum heldur en það nokkuð sem við spáð. Það er stemming síðasta dagsins. Þetta sáum við líka í forsetakosningunum. Það sem að Halla bætti við sig bara, ég man ekki hvað það voru, 8 eða 9 stig bara eitthvað. Og þú hefur áður bent á það hér í okkar ritstjórnarspjalli að þú sjáir fyrir þér að strategísk kosning muni ganga nærri þessum litlu tæpu frambúðum. Já, núna mæltust Píratarnir inni og með eitthvað 4, þú þarft að fá svona 4,2-4,3% til þess að eiga séns á manni. Og svona í flestu tilfellum eftir það duga. Og þeir eru þar eitthvað staðar 4 eitthvað. Ég myndi halda að Píratar þitt að mælast bara með næstu 6% til þess að vera öryggir inni. Með grunur að fylgi sósíalistarna sé svipað. Það sé svona mikið yngra fólki sem að mætir kannski síður á kjörstað. Og það sambandi að þá held ég að til dæmis að kjörsókn skiptir máli. Og það er eitt sem hefur áhrif á kjörsókn núna er að það er uppstillingardagur á 50. Svo kemur föstudagur og svo kosið. Það er margir sem hafa möguleika á því að taka sér langa helgi, munu gera það og ekki allir þeirra munu fara og kjósa á utakjörfundar. Svo getur veðrið skipt máli og alls konar svona hlutir sem að ég held að hafi mikil áhrif á til dæmis, ég myndi halda Píratar og sósíalistar maður ætti að regna með að þeir færu niður. En bæði Framsókn og flokkur fólksins frekar upp. Þannig að ég held að þetta verði verið mjög óljóst með hvað af þessum flokkum gæti náð inn. En ef það er til eitthvað ennþá sem að heitir kosningavél Sjálfstæðisflokksins? Þeir ná alltaf langoftast betri niðurstöðu í kosningum heldur en í könnunum. Samfylkingin og Viðreisn hafa alltaf fengið lakari útkomu heldur en í könnunum. Það er svona samfylkingarfólk og stundum VFG, en stundum var VFG með öðruvísi, náðu einhvern veginn betur landa sínu fólki. En yfirleitt er kosninganóttin í þessu fólki frekar leiðileg, mikil vonbrigði og allir bara komnir í óstöðu miðnætti.
eða meðan að menn að fagna sko hægra megin og það vegna þess að eldra fólki kýs meira til hægri. Það stundu verið að selja okkur það sé einhver sveifla meðal ungsfólks til miðflokksins sem að ég hef alltaf sagt að það er bara þvæla. Ég har aldrei hægt að sjá það í neinum könnunum og ég sé þetta með sama, ég nefndi reform. Þetta er meir og minna sko fólk sem er bara komið nálægt eftirlaunaldri sem heldur upp í fylgisarflokka. Það sama við miðflokkinn það langmest út á landi og meðal eldra fólks og meðal kalla. Þannig að það er liðið sem er líklegast þess að mæta á kjörstað. Þannig að sjálfstæðisflokkurinn mun, ég myndi segja að sjálfstæðisflokkurinn verður bara í góðum málum núna. Mælast með 28-30% fylgi. Ég er ekki frekar svona andinn með þeim. Ætlar að veðja á hægri meiri hluta? Nei, ekki. Ég held að miðflokkurinn sé í vanda. Að þegar hann byrjar að spíralast niður þá verður það bara ekki smart að kjósa hann. Viðreisn held ég að sé nú eru þau bara í 10% einhverleis og þeir fá yfirleitt minna upp úr kjörkossunum heldur þau fá. Þannig ég held að það verði frekar svona döpur niðurstaða með að við væntingarna sem þau höfðu. Ég heldur að haft væntingar upp að við kosningabaráttur að fá bara 4 og vera algjöru kóngar þarna það hvers konar meirihluti yrði valinn. Já, Viðreisn, já. Ég hef alltaf sagt að vinstrið er fáflokkurinn sem ég sé hafi möguleika á að vaksa. Samanlagt fylgi vinstrisins, Pírata og sósíalista það sama og var í síðustu kosningum. Og það er miklu hærra en var í þingkosningunum 2024. Þess að þessi flokka fengu mun minna í Reykjavík. Þannig að og ef að samfylkingin er einhvern veginn að missa flugið. Ég held að það er eitthvað að þessu að Pétur, ég vil aldrei sé þann í kosningabaráttunni. Ég er sammála, ég sé bara mjög lítið. Nú sé hann bara með Kristrúnu. Það er eins og hann mæti með mömmu í vinnuna einhvern veginn. Og ég held að það sé ekki snjallt. Þótt að Kristrúf sé vinsæll stjórnmálamaður, þá er það veikleiki fyrir Pétur og skiptir ekki máli hver er kall og hver er kona. Það verið sama eða væri kall sem væri formaður og væri alltaf með konunni sem var í fyrsta sæti, það verið ennþá verða sko. Þannig ég er ekki að segja út af því að því ég sagði mamma í vinna. En þetta er bara, ef þú býður þig fram til forystu og ætlar bara að koma með nýja samfylkingu Reykjavík, nýjan tón, þá verður að gera það. Þú kemur ekkert með, mömmu með þér sko. Ég held að sjálfstæðisflokkurinn og samfylkingin verði í nýjum meirihluta. Ég held það líka. Eða ég myndi segja að það væri eiginlega líklast. Já. Og fyrir þig í vinstrinu, er þetta ekki smá hausverkur? Hvað þetta yrði margir flokkar þarna, litlir og sumpart ekki alveg samstæðir, að mynda meirihluta eins og þetta er að mælast núna á vinstrivagnum eða hvernig ræðið þið þessa möguleika? Þetta er náttúrulega búið að vera svolítið á floti, þannig að ég veit ekki, við höfum nú ekki rétt að rætta. Þið er ekki komin í meirihluta myndina? Nei. Það er að kjósa fyrst. Það þarf að kjósa fyrst, en þetta er náttúrulega, þetta er svolítið skuggalegt og ég er... Ég held að vinstrið að við séum svo 4. Já. Ég meina ef það verður ykkur sveifla síðustu vikuna. Það er eitt í þessu að maður veit ekki, við erum með ég fæ leigjendarsamtök formennina, núverandi og fyrirverandi. Já, við kannski bara til þess að velta fyrir okkur af hverju eru húsnæðismálin ekki aðalmál sem ætti að vera og það hefur bara verið sáralítil umræða húsnæðismál, en þegar þú veltið því fyrir þér þá hefur verið sáralítil umræða nokkuð skapa hlut nema helst bílastæðin í bæ. Rosalega plebbaleg umræða. Og það er helst fólki í Grafarvogi sem að vil fá bílastæðin í bæ. Ég veit ekki hvað til þess að leggja þeirri fara á geibrætt eða eitthvað. Þú veist, að því að niður í bæ, ég býð niður í bæ, það er bara fólki sem býr þarna og svo túristar sem er þarna og svo náttúrulega kemur fólk á fyllir og þá kemur fólk bara yfirleitt á leigubílum. Að því þetta er nú Rauðahverfi líka. Þannig að þú veist, hvað er verið að kjósa? Já. Ef að staðan er svo að það er ekki verið að kjósa neitt sérstakt eins og við erum oft í íslensku kosningum eins og þannig að það er ekki bara best að kjósa Framsókn sem er bara að þá held ég að til dæmis að vinstrið hafi langmesta möguleikana með sönnu. Því ef þetta snýst það að fara bara upp í rútuna sem er svona likeable það sem að eins og í Amerikanarnir segja eftir með hverju viltu fá þau bjór að þá er sanna með einhvern veginn svona afstaða Reykvíkinga til sönnu er ótrúlega jákvæð og þá ef að kostingarna verða þannig að þá held ég að
vinstri hafi bara töluverða möguleika á að vaxa á síðustu vikunni. Einmitt. Þú veist þannig, þú ert með kjörseðilinn, þetta á leiðin í kjörklefan og ég ætla að kjósa eitthvað, það er ekki verið að kjósa neitt sérstakt, þannig að þú ert að kjósa menn en ekki málefni. Hver hefur mesta möguleikana? Sanna miklu meira heldur en Hildur eða Pétur eða Björg eða ég tala ekki Ari. Hún fekk náttúrulega afgerandi mælingu þarna í traustmælingin sem var. Já, já. Langt fyrir Hún var ofan langt aðra. fyrir ofan Hildi sem var næstinni held ég. Himinn og haf á milli. Og Hildur með fylgi sem líkt fylgi flokksins. Já, Sanna var á þessum tíma með 4-falt fylgi á við flokkin og ef þetta velta fyrir þér í svona vali á milli fólks hverju möguleika á að vaksa. Það er eiginlega bara Sanna. En á því þú nefndir þessa umræðu sem að þú verður með í kvöld eitthvað annað en það sem við erum að ræða núna mest í tengslum við borgarstjórnarkosningarnar. Þetta eru sem sagt, við ætlum kannski bara þá vinda okkur yfir í efni þáttarins að við endum á henni Ragnheiði Davíðsdóttur sem er hér svona meðaltali einu sinni í viku og mikill liðsauki að henni og náttúrulega feikilega reyndur blaðamaður. Hún semst endar þáttinn í kvöld á honum Einari Skúlasyni sem er forsvarsmaður gönguhópsins sem nefnist Vesen og vergangur. Skemmtilegt nafn. Já, mjög skemmtilegt nafn. Og þau eru að ræða mikilvægi útivistar og hreyfingar og eitthvað svona bara létt og skemmtilegt. En hvað segir Gunnar Smári, hverjir eru þínir viðmælendur í þinni húsnæðisumræðu? Já, það er Guðmundur Hrafn Argeirsson sem var formaður Neyðarsamtakanna og Yngvi Ómar Sigurjónsson sem er núverandi formaður. Að þeir koma og tilefnið er svolítið að velta því fyrir sér af hverju ekki snúast ekki kosningarnar húsnæðismál. En líka svolítið af hverju er ekki áhersla í stjórnmálunum á húsnæðismál? Er það vegna þess að stjórnmálamenninni þeir búa allir í eigin húsnæði og þetta er ekki sérstakt vandamál fyrir þá? Það á nú valla við í Sanna leiðandi og Silja Sóley og Guðmundur. Það eru 3 flokkar sem eru líka með leiðendur. En svo ætlum við langar líka bara að ræða hvernig getur þetta haldið áfram alltaf að því að ég held að allir sem að skoða sjá að húsnæðismál eru það verkefni sem að stjórnvöld þetta einbeita sér að. Vegna þess að það er ekkert annað sem að grefur jafn mikið út í lífsgæðum jafn stórshóps fólks en nú er þetta ríkisstjórn, hún vil bara minnka fjárlaga til að það sé sitt megin verkefni og svo er það, þeir kannast við að stjórnmálamenn kom alltaf fram að þeir alltaf vera með, geta kallað inn lóðir sem var útlutað eftir 3 ár eða vinna eitthvað aðeins í Airbnb og langar líka að vita svona hvernig standa á því að stjórnmálamenn alltaf koma með svona einhverja plástra sem allir vita að virka ekkert þegar öllum ætti að vera ljóst á húsnæðiskerfi sem er á Íslandi hefur mistekist að gera það sem þeir gera, að skaffa almenningi ódýrt og húsnæði, það er bara algjörlega út í mýri. En svo er það líka því ég talaði við Ragnar Þór Ingólfsson, félags- og húsnæðismálaráðherra í gær. Hann nefndi að hann væri að vinna breytingum á húsnæðiskerfinu í samvinnu við Neyðarsamtökin. Já, ég heyrði það einmitt. Já, hann töluði mitt við Rauðaborðið í síðustu viku. Hann kom til Maríu Lilju og talaði húsnæðispakka 2. Hver? Hann Yngvi Ómar. Já, einmitt. Já, þetta er þörf umræða og sko minni mig á það að ég er með 3 manneskjur í þættinu Reynsluboltar í kvöld. Það eru þar af einn svona aktívan frambjóðanda, Stefán Pálsson, sagnfræðingur, varaborgarfulltrúi hjá Vinstrinu. Hann ég gaf hann tækifæri til þess að koma og vera skemmtilegur. Þetta snýst nú hann kann það einstaklega vel. Hann bara kann það vel. Og auk hans eru Björk Vilhelmsdóttir, félagsráðgjafi og náttúrulega sem er búin að vera bak við Samfylkinguna mikið og fyrrverandi borgarfulltrúi og Hallur Magnússon svo fyrrverandi framsóknarmaður, alltaf kynntur hér og hann veit ekki að mann kalli hann framsóknarmann. Nei, það verður að vera fyrrverandi. Já, og atvinnurekandi. En þau voru náttúrulega þau voru bara eiginlega svolítið sammála að
að þetta eins og ég nefndi á, þetta plebbaleg kosningabarátta. Stefán hafði verið 3 klukkutíma einhverjum íbúafundi upp í Grafarvogi í gær og það var ekki talað neitt annað en bíla og bílastæði. Og það svona margt sem segir manni að það gangi frekar illa að finna kjarnan í því sem við ætlum að ræða. Ekki því fólk sem á bíl en kemur honum hvergi fyrir. Nei. Og bara keyrandi þessu varik og finnur ekki bílastæði. Ég bara velta, þetta raunverulegt vandamál eða þetta svona stundum þannig að borgin segir eitthvað að ég bara vera hálft bílastæði með hverju, þá móðgast einhver bílamaður en hann ekki að fara að kaupa þessa íbúð. En allt í einu verður þetta mjög stórt mál í hans huga. Svipað og ég meina mikið útlendingaumræðin svona. Það sem að fólk sér einhvern veginn fyrir sér að einhverjir útlendingar sé að fá eftirlaunin sem að ég hef átt að fá eða eitthvað svona sem bara eitthvað þvæla. Þetta raunverulegt vandamál að það vantar bílastæði? Það eru 5.900 bílastæði í miðbænum. Ég tekkaði á því þegar Ari var að leita bílastæði. Það eru ég held að séu yfir 2.000 bílastæði undir miðbænum. Þannig þú leggur bara og svo tekur þú bara liftun upp og þú ert bara mættur á bara Lækjartorg. Þannig að það er ótrúlega þjónusta. Og ég man ekki eftir neitt sem hefur farið í þessi bílastæðahús undir Hörpunni og Hafnatorginu og bara ekki fundið bílastæði. Ja, kannast við það? Ég kannast við að fólk að tala að ég var rukkaði tvisvar eitthvað svona. Ég hef aldrei heitt mann segja ég fór niður í bæ og fór í alltaf leggja í Hörpunni og byrstu það var bara ekkert bílastæði. Það er heitt og svoleiðis. Nei, ég held eiginlega mesta umkvörtunar efni sé öll þessu upp. Já. Og ég náttúrulega keyri ekki þannig að ég þekki þetta. En var ekki Ari, hann vildi bara leggja fyrir þetta ríkið? Já, hann var þar eða ekki? Já. Og þá var búið að setja svona blómapotta því að þetta góngugata. Já. Og ég skil ekki byrju, hvað vill maðurinn? Vill hann leggja í blómapottana, eða í blómabeðin og setja blómapottana í bílastæðahúsinu fyrir neðan? Þú veist. Og svo var ég að byrta mynd af Ingólfstorgi af því að Gísli Pálsson lögmaður var að segja að nú er komin tími til þess að laga það. Þannig að gera þetta raunverulegu torgi af því að til að byrja með verða gert þannig að verða að keyra í kringu það. En núna er það að þegar Austurstrætir orðið göngugata þá er þetta bara búið til torg þannig að myndi fara upp á húsunum og þá náttúrulega breytir algjörum svip. Þess að það er svona einhver svona gryfja í miðjunni sem er varin af háum veggjum að þú bara fellir þá í burtu og hefur þetta á jafnsléttu þannig að þú bara gengur í húsin eins og er Austurvelli til dæmis. Þá bættu menn og segja ertu að tala að fækka ennþá bílastæðum í miðbænum og það eru bara eitthvað 7 bílastæði á myndinni Þannig að ætla menn að bara fara út í borgarastyrjald út af 7 bílastæðum á Ingólfstorgi. Við endan á göngugötu. Þannig ég veit ekki hvernig bílarnir að komast okkar. Ég veit ekki. Stundum skilji ekki íslenska stjórnmálaumræðu. En svo ég kannski komið aðeins aftur á því sem við rætum fyrst þá Björk er mjög ómyrk í máli gagnvart þessari hörku núna og hún talar þannig að bara ef hægri meirihlutin ná að ríkja eftir þessar kosningar þá sé bara borgin á hverfanda kveli og hún náttúrulega mikil vinstri manneskja og setja bara hægra megin gamli kratin af hold og blóði En það er náttúrulega sjálfstæðismenn sem geta haldið fram við að Reykjavík hafi verið reynt helvíti undan fyrir 32 ár að það er bara ekki hægt að búa í Reykjavík undir þannig að sumir bara tala sig upp í það séu bara endalok alls. Ég held eins og að getur orðið mikil breyting ef að kannski sjálfstæðisflokkur og miðflokkur ná einhverju lykilstöðu. Það er bara, ég held að Reykjavík verður þá bara eins og Kópavogur. Það er alltaf eitthvað að kjósa. Það liggur alveg fyrir. Það er þessi rödd sem að maður les stundum skiptir engu máli hvað ég kýs og eitthvað svona. Þetta verða allir að finna eitthvað til þess að kjósa fyrir. Það gengur ekki að sitja bara heima og láta aðra lýðræði það er eins og fólk fatti það ekki fyrir að það færi eitthvað nógu slæmt sem það fattar að það skiptir máli þó að við sjáum náttúrulega bara Trump í Bandaríkjunum það er betra að kjósa heldur en að tuða það ég hefði átt að kjósa akkurat En þú ætlar að hefja leik á Stefán Ólafssyni sem er prófessor í félagsfræði og sérfræðingur hjá Eflingu. Ég ætla að tala svolítið við hann bara efnahagsástandið eins og er núna. Það er svona ýmis merki að náttúrulega byggingariðnaðurinn sé að geti lent í stórkostlegum vanda.
að margt sem bendir til þess að sko túrismin sé að draga saman. Það eru ástand í heimsmálum. Þetta er svolítið rókjart business að fólk sparar utanlandsferðir áður að spara mat og það er svolítið gott og þannig að það er svona ýmislegt að líka mér heyrst að þegar að vera að tala við fólk úr bransanum, að svona tala bókunarstöðu með þessu loðin einhvern veginn að með þetta hljóma eins og að við gætu jáfnvel verið að horfa á svona 10-15% samdrátt og þetta er bara gamla fréttanefi mitt sem að segja það. En við ætlum aðeins að tala um það og hvernig Seðlabankinn hefur keyrt svolítið atvinnulífið í einhverja stöðnun eða eins og til þess byggingarinnar með háum vöxtum og að þessi vaxtastefnaður er ekkert að virka, verðbólgan er ekkert að lækka en hún bitnar náttúrulega á þeir sem að skulda mikið, þannig hún er mjög ósanngjörn á meðan að þeir sem eru kannski að keyra áfram neysluna sem að Seðlabankinn nær ekki að stoppa eru kannski þeir sem að hafa það meira miklu betur, eldra fólk sem að ásett húsnæði og ég meina við þekkjum það alveg í samfélaginu, það er hellinga fólki á Íslandi sem hefur það bara heldur fínt og það er náttúrulega það sem að keyrir áfram neysluna en Seðlabankinn eða ríkisstjórnin er ekkert að gera til þess að stöða það en ég ætla aðeins að ræða þetta við hann og svo náttúrulega eru yfirvofandi þetta hvort að samningu verður sagt upp í haust sem ég held að verði svona stórt mál í sumar. Þú rættu það aðeins í gærkvöld. Já, þetta verður stórt mál í sumar þannig að ég er svona hita svolítið fyrir þetta. Já. Ég með dættur í huga í sambandi við þetta sem ég er að ræða við Stefán. Haldið þið kannski að það er eftir að bitna á Samfylkingunni og Viðreisn ríkisstjórnina? Mér fannst að það yrði ekki, sko. En svo einhvern veginn finnst mér vera, kannski er það uggurinn sem þú ert að tala um, að náttúrulega þegar það er svona samdráttur yfirvofandi þá kemur alltaf uggur í fólk, sko. Ég veit það ekki. Ég held að gæti farið svo og ég held líka eins og kemur fram hér í kvöld í reynsluboltanum að alltaf þótt þetta sé bara bókhaldslegt þá held ég að sem sagt hallarekstur Reykjavíkurborgar, ég held að hann hjálpar ekki Samfylkingunni. Þetta er eitthvað sem moggin er að halda fram. Hefur hallarekstur Reykjavíkurborgar bitnað á þér? Nei. Þetta verður svona hugmyndum að þetta er gamli hægri maður sem er að segja að vinstrafólkinni er ekki treystandi fyrir ávísinu eftinu. Þú eru að hafa hægri menn til þess að einhver skulle halda þessu fram eftir hrun þegar hægri menn keyrðu Ísland algjörlega í þrot. Mér finnst það ævintýrlegt að komast upp með þetta. Og líka bara eftir fjármálaráðaratíð Bjarna Benediktssonar sem á Íslandsmet í hallarekstri ríkissjóðs. Já, ég er alveg sammálaður með það. Og ef þú berð saman bara rekstur Reykjavíkurborgar og nágrannasveitarfélagana og hefur í huga að Reykjavíkurborgar með miklu þyngri útgjöld vegna fátæksfólks, vegna fatlaðra og eitthvað fleira, þá er þetta bara þvæla. Og þetta er bara eitthvað lið sem ætlar að koma og selja orkuveituna upp í eitthvað vinir sínum. Hvernig var orkuveitan eftir formannstíð Guðlaugar Þórs? Hún lagði gjaldþroti. Hver lagaði það? Jón Gnarr. Þannig að ef þú ert að hlusta á þetta tala alltaf innan úr valöll að vinstri fólki sé ekki treystandi fyrir ávísinu eftir hafðu það í huga. Það var Guðlaugur Þór sem að keyrði orkuveituna til helvítis og það var Jón Gnarr sem að virkaði. En svo dettur mér líka í hug þessu tengt af því að þú ert að fara með þessa ræðu að þegar við erum að væla yfir því að vanti svona aðeins meiri reisn í umræðefnin og málefnin fyrir þessar kostningar þá til dæmis kostningapróf RÚV hafði tekið það. Þetta var hræðilegt. Það er ekki spurt húsnæðismál. Af hverju eru spurningarnar með þeim hætti sem þær eru það? Hvaða bolt eru verið að senda? Viðskiptaráð hafið samið þetta. Það er bara svolítið þannig. Þetta var líka þetta var bara fáránlegar spurningar. Hvað er í gangi? Ég bara skil það ekki alveg, Svo eru þeir óljósar líka. Ég held að viðskiptaráð hafi bara svona gríðarlega áhrif á fjölmiðlana. Það var til dæmis í dag var eina af aðalfréttunum í morgun og viðskiptaráð vill einkavæða Sorpu. Who cares? Og hverjum kemur það á óvart? Akkur er það frétt? Þeir vilja einkavæða Landsvirkjunu, þeir vilja einkavæða vegakerfið, húsnæðiskerfið,
heilbrigðiskerfið og menntakerfið og ég meina, akkur það frétt á RÚV og Mogganum og Vísi að viðskiptaráð vilja einkavæða Sorpu. Nákvæmlega. Hvað verður að eldast við þetta rugl? Alltaf að pöngast í opinberum starfsmönnum og eitthvað svona, alls konar. Fáránlegt. Og líka ég sá frambjóðandur eldu eitthvað pallborð hjá viðskiptaráði núna í hvort það var í síðustu viku. Ég spurði mig bara, byrju, hvaða umboð hefur viðskiptaráð til þess að boða alla hérna í eitthvað pallborð? Ég spurði í svona pallborði í Samtaka Iðnaðarins, hvaða rugl þetta? Þið kallið hérna stjórnmálamenn eins og skólastjóri og verið að skamma þá fyrir að reka ekki ykkar stefnu, hvaða grín þetta? Stjórnmálin að reka almanna hagsmuni, ekki sérhagsmuni Samtaka Iðnaðarins eða viðskiptaráðs. Er það ekki líka að fá ríkistyrki? Er það ekki kaltaðinni nýjusur? Jú. Herðu, en þetta bara fyrir að verða fínt hjá okkur og takk fyrir ykkar framlag og Laufey, þú ert hér vegna þess að þú ert nú ekki bara tæknistjóri á samstöðinni því að þú býrð oft til efni. Þú ætlar á morgun að búa til Ég ætla að vera með vikuskantinn beina útsendingu. Já, læti. Með 4 góðum gestum sem er ennþá að ná í hús. Já, sem er ennþá að ná í hús. Það verður fróðilegt að sjá. Það verður eitthvað gott. Það gerist, ég er með helgispjallið á laugardaginn og ég ætla að geyma aðeins að upplýsa hver verður gestur okkar. En kærar þakkir fyrir komuna núna. Já, bara takk sem leiðis. Spennandi dagskrá hér framundan við Rauðaborðið á samstöðinni og ekki fara langt, örfáar auglýsingar og svo teljum við því. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Já, nú ætlum við að ræða aðeins stöðu efnahagsmála af gefnu tilefni. Það eru svona óviður ský kannski að nálgast að mati margra og svo verður efnahagsmálin náttúrulega mjög spennandi í sumar í aðdraganda þess að meti verði hvort að samningar haldi. Hingað er komin Stefán Ólafsson, prófessor í félagsfræði og sérfræðingur hjá Eflingu. Velkomin. Takk. Herðu, ég veit ekki hvort að segja svona deilt það hver er staðan í efnahagsmálum. Svona flestir er á því að við séum allavega komið svona eitthvað hik. En kannski svona óljóst hvort að við séum jáfnvel að fara að horfa á eitthvað svona samdrátt, náttúrulega í byggingariðnaði, það getur orðið hrun, í ferðaiðnaði, það virðist vera að það er ekki vöxturar fyrir utan sólmyrkvann. Hvert er þitt mat á svona hverjir? Já, sko, ef maður bara horfir á hagvöxtinn, eins og hann hefur verið núna síðustu ár, hann náttúrulega datt niður í COVID og svo var á uppsveiflunni eftir COVID var mjög mikill hagvöxtur hér, sérstaklega 22. Og bánsaði upp svona? Já, og bara fór upp í alveg 10% þegar mest var og þannig að 2 og 3 voru mikil hagvöxtar ár. Síðan hefur verið samdráttur, 24 og 25. Mjög lítill vöxtur 25 en samdráttur í fyrra og ég var nú að skrifa grein eiginlega þetta á heimildinni sem var birt á heimildinni daginn það sem ég lagði út af hagvaxtarspá Landsbankans fyrir næstu 3 árin, árið í ár og til 2028 og þau eru að spá hagvexti á þessu tímabili sem mjög litlum vegna þessarar kólnunar sem að Seðlabankinn er að ná fram með háum stýrivöxtum og þegar ég ber þessa hagvaxtarspá þeirra sama við fólksfjöldaspá Hagstofunnar, bara meðalspá þeirra,
að þá verður samdráttur í hagvexti á mann alveg á hverju ári. Það getur ekki verið að fólksfjölgunarspá Hagstofunnar byggi á bjartari efnahagsspá? Já, þeir eru bæði með háspá, miðspá og lágspá og ég nota miðspána þeirra og hún gerir náttúrulega ekki ráð fyrir svona hámars fólksfjölgun vegna innflytjenda. Þannig að þeir myndu ekki vera miða við eins og til dæmis var 2022 og 2023. Þetta ekki bara spegill á fortíðina, þannig að haldi bara áfram vöxturinn. Já, en ekki samt með þessum risavexti. Það er hóflegri, það er gert ráð fyrir hóflegri vextri. Og það er náttúrulega eitt einkenni af því að það hefur dregið úr hagvexti að hingað koma erlends fólks vingað. Já, það er bæði það en mest eru nú áhrifin af hagvaxtastefnunni fyrir utan svona einstaka greinar sem hafa verið eins og álframleiðslan út af vandræðum á Grundartanga og kísilmálmurinn á Húsavík, svona takmörkuð áhrif tímabundin en hagvöxtur, bæði hagvöxtur og hagvöxtur á mann eru vel undir langtíma meðaltali á Íslandi. En á hverju Seðlabankinn þá með háa vexti til þess að kæla hagkerfið ef það er orðið kalt? Já, það liggur í því að þeir eru að reyna að draga úr eftirspurnaþenslu með því að hækka lántökukostnað bæði fyrir heimili og fyrirtæki og það er þeirra aðferð til þess að ná niður verðbólgunni hægja á efnahagsstarfseminni sem er hagvöxtur. Þeim hefur tekist það. Þeim hefur tekist það, en þeim tekst ekki jafnvel að lækka verðbólguna. En ekki allar að halda áfram, ekki allar að lendi því sem er sagt í læknisfræðinni að aðgerðin tókst vel þótt að sjúklingurinn sé dauður. Já, þeir eru dálítið fastir þar samt sem áður að þeir eru með aðferð sem að hittir ekki algjörlega á margar helstu orsakir verðhækkana eins og til dæmis þenslu áhrifin af húsnæðismarkaði eða innflutningsverðlagi núna, bensínið og olían og áburður og fleira og þeir eru ekki að tempra í raun og veru ekki að tempra þá þenslu sem að kemur af erlendum túristum. Enga neyslu þeirra hér á landi og fjárfestingu stór fyrirtækja sem taka lán erlendis. Þeir draga ekkert úr þenslu sem fylgir því, til dæmis eins og öll uppbygging baðlóna. Ég meina, það bláa lóni tekur væntanlega aðalega erlend lán til að byggja þessi lón í Þjórsárdal og víðar og aðrir sömuleiðis. Þannig að þessi aðferð Seðlabankans, hún er mjög ómarkviss. Þannig að hún er ekki að taka á mörgum af helstu orsökum verðbólgunar eins og hún er hér og þess vegna hafa þeir leiðst út í þetta að vera með vaxtastig miklu hærra hér heldur en við sjáum af sambærilegri verðbólgu í nágrannalöndunum. Og svo einhverjir segja líka vegna þess að fólk á undankomu leiði að fara yfir í verðtryggð lán með aðeins lægri greiðslubyrði að þá virki þessi hávaxtastefna heldur ekki nógu vel. En ef við myndum bönna verðtryggðu lánin og setja alla yfir á óverðtryggðu lánin með miklu hærri greiðslubyrði, þá er það reynda rétt, þá getur Seðlabankinn gert líf fólks óbærilegt með aðeins lægri vöxtum. En það verður alveg jafn óbærilegt. Myndur líklega fjölmargar fjölskyldur missa heimili sín? Bara aragrúa fjölskyldur myndi gera það bæði verkalýðsstétt og drjúgum parti af millistéttinni. Já, og millistéttarfólk, fólk með miðlungstekjur fengi ekki greiðslumat.
Nei, alls ekki og þetta bara, ég verið að skrifa þetta ýmsar greinar á síðustu mánuðum og það að þessi aðferðafræði sem verið að nota gegn verðbólgunni hérna, hún bara ekki hún ekki bara ómarkviss, heldur hún líka einstaklega óréttlátt að því að hún leggur byrðar verðbólgubaráttunar á herðar þeirra sem skulda mest, sem venjulega yngri fjölskyldunar sem hafa tekið lán til að hafa verið að stofna fjölskyldu, tekið lán til að koma sér upp húsnæði og þeir tekjulægri sem að hafa minna eigin fé og þurfa að taka hærri hluta að láni og en þeir sem skulda lítið og hafa hæstu tekjuna, þeir veit ekki að þessum vaxtahækunum. Þetta snertir ekkert einkaneyslu þeirra, þannig að ríka fólkið eigna mikla og tekju háa, það aðal orsakavaldur eftirspurna þenslu pluss túristarnir. Og Þetta náttúrulega það sem hefur verið að gerast í okkar heimsluta svona á þessari öld og kannski fyrir aldamót líka að kaupmáttur eldri kynslóða hefur vaxið. Já. Fólk sem búið að ná skuldunum niður á meðan að kaupmáttur barnafjölskyldan á yngra fólksins hefur versnað. Það hefur orðið gliðnun á milli kynslóða. Því að kerfið á einhverju leyti bara vitlaust. Það ýtir svo mikið undir þá sem eiga en lemur mikið niður þá sem eiga ekki. En það verður svona kynslóðagliðnun. Algjörlega og eitt af því sem að hefur ýtt undir þetta líka eru þær breytingar sem hafa verið gerðar á skattkerfum á Vesturlöndum að draga úr hæstu álagningu á hærri tekjur og draga úr álagningu á fjármagnstekjur. Þetta verður allt gerst hérna líka og þetta bara magnar þessa öfugþróun sem að hefur verið. Auðvitað ætti alvöru velferða þjóðfélag að vera þannig að sko á lífslaupinu hæsta brekkan sem fólk þarf að klífa við upphaf snemma á starfsferlinum þegar fólk að stofna fjölskyldu og koma sér upp húsnæðin og öllu þessu. Þessu höfum barnabætur og vaxtabætur og góð námslánakjör. En það alltaf verið að klípa af því. Nú búið að taka vaxtabæturnar ægilega alveg út. Námslánakerfið ónýtt. Námslánakerfið með ömurleg lánskjör, miklu verri en áður voru. Og það bætir í þessu stöðu á verri veginn líka, þannig að það hefur verið mikil afstilling í kjara stöðu milli kynslóða og síðan nú kannski, ég nú ekki alveg sökkva í svartsýnina sko, en maður horfir á sko gervigreindar áhrif á vinnumarkað bara svona í því sem blasir við í næstu framtíð að þá það heilmikil ógnun við mikið af störfum sem að háskólafólk að vinna og ef það situr uppi með miklar námsskuldir og kemst ekki inn á húsnæðismarkað og fast á leigumarkaði með okurleigu þá þetta dálítið mikið öngstræti sem að fólk af yngri kynslóðinu lendir í. Þannig að það ansið stórt átak sem þarf að taka til að rétta allt þetta af og svo kemur þetta á endanum eins og við vorum að byrja að tala niður á hagvextinum sem að dregur líka úr tækifærum og sem að það bitnar svo sem fyrst á þessum innflytjendum en það endar á að hafa áhrif líka á Íslendingana þannig að þetta bara ekki nógu gott upplegg og kallar á allt aðra áherslu í hagstjórninni. Það hefur verið það sem ég hef verið að predika í raun og veru að ríkisstjórnin á ekki að eftirláta seðlabanka og peningastefnu nefnd það að vera aðal kjölfestan í hagstjórninni og þykjast svo alltaf bjóða okkur hallalaus fjárlög eins og það muni gera einhverja gjörbreytingu. Það þarf miklu meiri beina hagstjórna hálfu ríkisstjórna með beinum inngripum inn í húsnæðismarkað, inn í fjármálamarkað, inn í ferðaþjónustuna reynda líka og síðan með því að beita fjármálastjórn í gegnum skattkerfi
skattleggja þau öfl sem eru að halda upp eftirspurnaþenslunni til að draga úr henni. Og ýmislegt fleira mætti nefna leigubrensa sem er inngrip í húsnæðismarkað og bara víðast hvar gert í miklu meiri mæli en hér, að það bara gott dæmi svona úrræði sem að getur slegið vel á verðbólgu til skemmri tíma, hratt og vel. Að skattleggja þá sem að ýta undir þensluna meðal almennings, að þá ertu að tala um að vera með einhver aðgerðir sem að draga úr þenslu sem að verður kannski frá fólkinu sem við nefndum að náðan, sem svona eldra og betur sett og hefur það bara fínt í slíku samfélagi. Það sem var í sögunni besta aðferðin við að draga úr svona umfram meiðslu þessa hóps umfram aðra og náttúrulega bara eignarskattar. Já, það en þú setur þá ekki á núna. Já, það er svo erfitt að setja það á, að mjög þess að taka þá af. Já, þeir eru ekki í tísku í þessu svona markaðshyggju umhverfi. Voru hérna í einhver 1000 ár eða 900 ár. Já, mörguleiti Tíundin var eignarskattur. Tíundin var eignarskattur og menn eru núna frjálshyggjubóðskapurinn sem að mótaði alla skattastefnu síðustu 3-4 áratugina. Hann var allur það að leggja af eignarskatta, stórlækka þá eða leggja þá alveg af, og hins vegar líka að lækka erfðafjárskatt sem að leggst yfirleitt með mestu þunga á þá sem eiga mestu eignirnar. Og það hefur reyndar verið lengi okkur núna flatur erfðafjárskattur, hann var stig, ég held að elsta þrepi hafi verið svona nálægt 50% með 1990. Hann hefur verið flatur en með persónu frádrætti. Já, sára litlum. Já, hann tiltölulega lítill, já, ef þetta einhverjur alvöru eignir sem eru að fara á milli. Þannig að við höfum bara verið í mikil afturför frá þessu og að friska bæði upp eignaskatta, erfðafjárskatt og fjármagnstekjuskatt. Þetta ættu að vera annarkvort með álíka skattlagningu á fjármagnstekjur og eins og var fyrir 1996, bara skatlaðar eins og atvinnutekjur og lífeyrir. Ef ekki, þá ættu að minnstakosti að vera með þrepaskiptan fjármagnstekjuskatt, af því að fjármagnstekjur þær dreifast einstaklega ójafnt, 70% allara fjármagnstekna koma til þeirra 10% sem hafa hæstu tekjurnar, almennar allar tekjur, og þannig að það hefur verið þróunin í þessu öllu að létta byrðum af þeim sem eiga og hafa meiri tekjur. En frammi fyrir ástandinu sem við erum í núna, þá veist þú eins vel og ég að það ekki svona pólitísk tækifæri til þess að fara út í svona aðgerðir, að leggja á eignaskatt, hækka fjármagnstekjuskattin upp í 25, setja efraþrepu í hann í kringu 40. Ég meina, sérðu fyrir þér til dæmis Viðreisn sem nú með fjármálaráðuneytið standi í svona aðgerðum? Ég sé það nú reyndar ekki. Það ætti svo sem að standa nærri bæði Samfylkingu og Flokki fólksins að gera það. Viðreisn bara dálítið svona ansi mikið föst í markaðshyggju hugsun og þeir ættu reyndar að samþykkja eitthvað svona í nafni þess að ná betri tökum á hagstjórninni og verðbólgunni, því að þetta eru góð úrræði til þess að hjálpa til við það og þá þarf ekki að fórna eins miklu í hagvextinum. Þá þurfa að horfast í augu við það að peningamálastefnan virkar ekki. Já, þeir þurfa að læra þá leksíu sem orðin löngu tímabært að menn get ekki lifa hér í einhverjum draumaheimi, einhverja nýfrjálshyggju sem er löngu búin að sýna sig að vera ekkit annað en bara hagsmuna þjónkun við þá ríku og eignamiklu. En við erum einhver leyti í þeirri stöðu að það sjá allir sem að vilja sjá að vaxtastefna Seðlabankans virkar ekki. En samt ég er langflesti sem taka þátt í umræðinni, þeim bara ómögulegt að viðurkenna. Já, þetta bara ótrúlega, þetta náð alveg ótrúlega langt
þessi réttrúnaður sem er ríkjandi núna og alveg með ólíkindum og ég er alltaf jafn hissa á því hvað félagar mínir í hagfræðingastéttinni eru einsýnir á þetta allt. Það hefur reyndar alltaf verið dálítið einkenni á íslenskri hagfræðingastétt frá því að ég fór að fylgjast með því þegar Jóhannes Nordal var seðlabankastjóri. Það samþjóttu alltaf allir hagfræðingar allt sem hann sagði og það var aldrei neitt annað sjónarhorn sem að maður var hins vegar að lesa í erlendum háskólum, sko. Í náminu. Þú varst að taka undir til þess að feita bara inn í hópinn, annars varstu goggaður í burtu. Já, þetta er voðalega mikið það að það er réttrúnaðurinn virkar þannig, þú þarft að passa inn í hópinn til þess að það sé tekið mark á þér af þeim sem að hafa völdin og líka til þess að þú fáir eitthvað tækifæri til að fá vinnu í fjármálageranum, í betri fyrirtækjunum, í bönkunum og öllu þessu. Það sem að er svona eftirsóttustu starfsstöðvar fyrir hagfræðimennta fólk. Og þess vegna er þessi meginströms hagfræði markaðshyggjunar, hún er svona sterk fyrir það að þeir sem ætla að víkja eitthvað frá tískunni, að þeir þurfa að fórna tækifærum svolítið. Ég las einu sinni eftir manni sem hafði lifað inn í kerfinu í Sovjetríkjunum á svona eftir Brezhnev árin þegar Andropov og félagar voru þarna. Og hann sagði eitthvað í þá veruna, auðvitað vissu allir að kerfi virkaði ekki. Já. En það hafði bara engin persónulegan hag að því að benda á það. Já. Þannig kannski verður bara að lýsa því það sama að þó svo að menn kannski horfið sjáu að peningamálastefnan virkar ekki, að nýfrjálshyggjan grefur undan samfélagunum og veldur úlfúð og upplausn og okkur fleira, þá hefur kannski hver hagfræðingur ekki persónulega hag af því að ræða þetta, vegna þess að þá fær hann ekki vinnu í greiningadeildinni og þar er alltaf gottunum. Kannski eru við bara í slíku ástandi? Við erum algjörlega í slíku ástandi, þannig að það er bara hagfræðingar eins og sem að vinna fyrir verkalýðshreyfinguna sem að geta að tala svona aðra leiðir sem að sko voru reyndar, þær leiðir voru allar í tísku, bara leiðir keynesískrar hagstjórnar sem eru með miklu stærra hlutverk fyrir ríkisstjórnir heldur en fyrir seðlabanka í hagstjórninni og baráttunni við verðbólguna. Þetta var í tísku frá lokum seinni heimsstyrjaldar og fram yfir 1980 og það er nú tímabil það sem var miklu meiri hagvöxtur og betri og meiri lífskjarabati fyrir allan þorra almennings. En ríka fólki var ekki að gera það eins gott og hafði verið ofta á áratugum fyrir tíma. Það voru ekki eins mörg 500 fermetra einbýlishús í höfuðborgarsvæðinu. Nei, og ekki í eigu sömu aðila og 500 fermetra hús en ég reyma íbúðir og snekkjur í útlöndum, heldur ekki. Þannig að þetta er bara dálítið mikið saga nútímans, þessi samþjöppun og gríðarlega mikil aukning á auði. Já, ef eitthvað venjulegt fólk vill keyra þessi hverfi, það sem eru þessi risastóru hús og velta fyrir sig hvernig standa á þessu. Það var náttúrulega ástæðan fyrst og fremst skattabreitingarnar sem voru á nýfrjálsku tímanum, sem að færði gríðarlega auð til svona þeirra sem að fljóta ofan á í þessu. Já, bæði það og fjármálavæðingin líka, meiri tækifæri til að skattfríðindin pluss fjármálavæðingi, meiri tækifæri til að ávaxta eignir hratt. Herðu, nokkur horfa miklu nær. Það er hvort að við séum að sigla inn í svona kannski alvarlegan samdrátt. Það hefur svolítið verið talað það í byggingarvinnaði og við skulum fara yfir þá eftir. En það ýmis merki svona í ferðaþjónustunni sem að maður er að reyna að hlusta svona á milli línanna þegar fólk er að tala bókunarstöðu og þetta hljómar allt svona eins og að við séum kannski að horfa á jáfnvel meira heldur eitthvað svona 3% samdrátt og svona sem ég held að sé alveg ljóst að verði. Það getur líka það er öll flugfélög að draga úr frambóði. Æslandi var alltaf að draga í haustum 5% og maður fengi sé sambarilegar yfirlýsingar frá Lufthansa og SAS og það allir að draga úr. Þannig að
það er náttúrulega byggt á því að verðið á fargjöldunum verður svo hátt út á hækkun á olíuverði sem að leiði til þess að færri eru að ferðast. Þannig að ættu við að svona hafa í huga að við gætum kannski verið að horfa á 10-15% samdrátt í ferðaþjónustu. Já, sko, heimurinn náttúrulega komin dálítið í niðursveiflu fasa. Ekki síst hefur það magnast með þessu fáránlega stríði í Íran, við Íran og og í Miðausturlöndum og það þýðir náttúrulega að kaupmáttur fólks að fara niður. Bara hækkun eins og við sjáum í Bandaríkjunum á bensínverðinu, það sem var nú lágt fyrir svo sem kannski miðað við það sem við þekkjum, en þeir eru bara mjög viðkvæmir fyrir þessu og fleira mun hækka svo sem í tengslum við þetta allt saman og lægri kaupmáttur eins og í Bandaríkjunum þýðir að það mun koma færri ferðamenn frá Bandaríkjunum til útlanda. Og þar á meðal til okkar, við erum mjög dýr áfangastaður, þannig að ég held að það sé bara veruleg hætta á því að það verði eins og þú segir meiri samdráttur en svona hóflegustu spár að kannski að gera ráð fyrir. Hækkun á flugverði, farmiðaverðunum er gríðarleg og á eftir að verða meiri væntanlega. Þannig að það held ég bara heilmikið og þetta náttúrulega það sem að fylgir ferðaþjónustu almennt að hún er mjög viðkvæm fyrir hagsveiflunni í heiminum. Þetta ekki það fyrsta sem fólk eyðir peningunum sinni í? Nei, það þetta... Það að eiga fyrir öllum nauðsynum og áður að fyrir að ferðast. Þú skerð niður í þessu á undan eiginlega öllu öðru og þannig að þetta svona þessi vandi sem að Spánverjar hafa alltaf verið að glíma við og þetta er eiginlega eyðilagt hjá þeim vinnumarkaðin vegna þess að þeir þurfa að vera með vinnumarkaðin þannig að þeir geti losað sig við fólki svo hratt og sóta svo hratt aftur. Ýktar sveiflur og óheyrilega hátt atvinnuleysi stiga alla jafna, ekki síst hjá ungu fólki og bara lítið öryggi, einstaklega lítið öryggi og þetta eru svona gallar við ferðaþjónustu fyrir utan það að hún borgar almennt lág laun og því leyti það ekki heppileg atvinnugrein að það sé að verða og orðin okkar kannski stærsta greinin sem aflar útflutningstekna. Og mjög fjölmenn. Sér þú hvaðan aukið atvinnuleysi kemur? Kemur það úr ferðaþjónustu einhver leyti? Já, það gerir það og byggingariðnaði, talsvert og byggingariðnaði og reyndar líka bara vítt yfir, sko. Og það sem að fyrirtæki eru að segja fólki draga úr starfsemi til þess að mæta hækkandi vaxtakostnaði. Já, það er bara stór þáttur í þessu og þar er það þannig en svo eftir með fyrirtæki eins og bankana sem græða á vaxtakostnaðinum þeir eins og Íslandsbanki verða tilkynna daginn að þeir ætla að fara að segja fullt af fólki og þeir kenna gervigrindinu meðal annars og segja að þetta sé gert til þess að bæta þjónustu við almenning eins og það heitir. Þeir hafa lokað mörgum útibúum í nafni þess að vera að bæta þjónustuna. Já, einmitt, það er allt þannig en fyrirtækin er það þannig að þú getur ekki senkað í að borga vextina. Nei. Þú lendir í miklu vandamálu þá. Já, og það er bara svo margt sem að eiginlega er ekki að ganga upp hjá okkur eins og bara ef við horfum á byggingariðnaðinn og húsnæðisgeiran að stjórnvöld eru alltaf að selja okkur nýbyggingar í formi glærusýninga og það segir okkur eiginlega enga sögu aðra en þá að þeir eru að telja einhverja íbúðir sem munu koma upp á næstu 10 árum, sko. Það vera að lofa einhverjum 1000 upp í Úlfarsfelli og
1200-1400 hérna inn í miðri borginni. Þetta allt bara plön næstu 10 ára. En þá geti ég spurt. En svo eru 4000 íbúðir hérna, eða meira til sölu og það getur enginn sem að myndi eðlilega þurfa að kaupa þér. Þeir ráðu ekki við að kaupa þér. Og þá lenda verktakarnir sem að voru að byggja þetta í vandræðum. Þeir eru búin að fjármagna þetta einhverju leyti með lánsfé og hérna og þetta bara siglt í strand. Ég geti spurt það með sama og með peningamálastefnuna að það ættu allir að sjá að húsnæðisstefna sem hefur verið rekið hérna svona frá 2004-2005, hún virkar ekki. Það ætti að vera að krafa á húsnæðisstefnuna, hún skaffi almenningi ódýrt og örugt húsnæði, en þessi stefna er alveg langt frá því. Og hún hérna fullnægir ekki þörfum samfélagsins fyrir húsnæði. Samt hérna eru flestir á því einhvern veginn að þú talar og glærusýningar sem eru svona að markaður muni á einhverjum tímapunkti langt inn í framtíðinni náði að sinna hluturki sínu en ég meina það vita allir að það muni ekki gerast. Þú getur ekki bara haldið áfram að reka sömu stefnu og vonast eftir nýrri niðurstöðu sko. Nei, það er þannig sko að ef þú ætlar að leysa húsnæðisvandan með frjálsum markaði, einkareknum markaði, að hérna þá gerist þetta svona að þú eigur framboðið og ef þú hérna og talar eins og að það muni lækka verðið sem að er nú ekki að virka, það kannski hægir í besta falli á hækkunum en það lækkar ekki nema þú þarft alveg djúpa kreppu eins og var þér 2008 sko til þess að lækka eitthvað verðið. Síðan þegar þú rýmir hérna lánskjörin þá verður eftirspurnar búst sem að sprengir verðið aftur og þannig víxlast þetta á þessum blessaða frjálsa markaði og stefnan er bara í eina átt til húsnæðismarkaðarins í Hong Kong. Það sem að þeir sem að standa neðst í stiganum, þeir geta í besta falli vonast til þess að geta leikt sér skáp til þess að sofa í á nóttinu og búa svo á götunni á daginn. Og hérna, þetta er bara það sem að frjáls húsnæðismarkaðu skila þannig að þetta gengur hvergi upp fyrir samfélagið og samfélagslegu þarfinnar nema að þú sért með einhver staðar öðru hvoru megin við þriðjunga húsnæðinu í sem er orðið til á félagslegum forsendum með skárri lánskjörum eins og var í gamla félagslega húsnæðiskerfinu sem var lagt niður innan 1999 eða þá að það er óhagnaðardrifin félög sem að sjá þetta og en markaður getur aldrei uppfyllt húsnæðisþörf svona þriðjungs þeirra sem hefa lagst upp tekjurnar það hefur hvergi gerst í heiminum og mun ekki gerast en samtölu við hérna, það er með að skoða stjórnmálaflokkana þá eru þeir meira að minna að tala eitthvað svona tjasl og plástur á óbreytt kerfi. Já, þeir sem eru í frambúði í sveitarstjórnarmálum, mér heyrist þeir mjög margir vera að tala að það þurfa að fjölga lóðum og það fer beint í hendurnar á braskurunum og ef einhver byggir á þeim endanlega þá verður það íbúður sem kosta allt og mikið þannig að það gangi ekki út. Og þetta er bara á svo marga vegu í öngstræti og bara kallar á tiltölulega róttæka uppstokkun á þessum húsnæðismarkaði sem að ríkisstjórn þarf að gera, hún þarf að leggja þær línur ef að á að verða einhver alvöru breyting, annars bara danglast þetta svona áfram í sívaxandi kreppu. Við sjáum hérna að það er stærri hópur sem er í svona húsnæðiseklu, fólk býr þrengra, hérna, fólk hefur flutt út í iðnaðarhverfin og það eru svona öll merki þess að þessi húsnæðisekla. Það er ekkert sérstakt verið að gera til þess að vinna á henni, ekkert sem að orða að gerandi raunverulega. Ekkert risa átak eins og þarf. Vaxtastefnan og það er ekki bara háir vextir heldur það skilyrði Seðlabankans fyrir því að fólk getur tekið lán veldur því að ég veit ekki hvar mörkin eru núna alltaf ekki þriðjungur og plús það að fólki sem stenst ekki greiðslumat fyrir þær íbúður sem eru í boði þannig að það er bara klift
frá því að geta eignast húsnæði, allavega 3/3. Já, það er alveg búið að verðleggja verkalýðsstéttina sem nú svona hátt í 3/3 kannski. Og þú getur kannski sagt við eitthvað miðað við alltaf ekki 5-6% raunvextir á húsnæðislánum almennings. Það er eiginlega skynsamlegt að segja við fólk bara ekki gera það Það er bara svona venjulegu launamaður sem að horfa fram á svona, það er ekkert búm framundan, það frekar svona brekkan eða frekar niður á við. Sleftu þessu bara, býttu þetta af þér þá náttúrulega getur hvergi beðinum á leigumarkaðnum, þar sem að áhrifin eru kannski þau sömu, en þetta er bara óskynsalegt, þannig að 3/3 af fólki stendur frammi fyrir ömurlegum kosti að kaupa sér á svívirðulegum vöxtum, þar sem þú þarf til að borga eignina þrefalt tilbaka á ævinniðinni, eða vera á leigumarkaði þar sem að 60-70% af ráðstöfunarféðinu fer í að borga leigu? Já, þetta er bara, eins og ég sagði áðan, þetta er bara öngstræti sem er í, það er eiginlega engin góð leið út úr þessu og þess vegna þarf bara heilmikla uppstokkun, það er ekkert annað sem að maður geta fundið lausnir út úr þessu, það er hægt að grípa til. Ég held að það verði eins og við höfum verið að leggja til hjá Eflingu til dæmis varðandi leigumarkaðinn að ef að stjórnvöld væru til í að gera það sem er mjög víða gert að setja alvöru hömlur á hækkun leiga hefur hækkað 3 sinnum meira heldur en annað verðlag og er þar að leiðandi mjög sjálfstæðu drifkraftur verðbólgunar ef að það væri vilji til þess að gera það og ekki bara banna mánaðarlegar hækkanir sem hefði átt að vera löngu búið að gera heldur líka að setja hámark á leyfilegar árlegar hækkanir sem að væri þá bara miða við sem sagt annað verðlag í landinu, það er að segja verðlagsvísitölu án húsnæðisliðarins og síðan þarf líka að setja viðmið það að þegar að nýjir leigusamningar eru gerðir eða samningar eru endurnýjaðir að þá fari leigan á viðkomandi húsnæði ekki upp fyrir það sem að er markaðsverð á leigu á þeim tíma fyrir sambærilegt húsnæði og þetta bara gert í mörgum löndum í kringum okkur og þetta myndi strax viðmiðun að vera húsaleigu. Já, og þetta allt saman, þetta gæti bara hægt á leiguverðshækkunum úr því að vera þrefaldar almennar hækkanir niður í það að vera bara svipað og annað. Þá væri leigumarkaðurinn ekki lengur sjálfstæður drifkraftur fyrir að halda verðbólgunni uppi og það væri bara mikið framfaraskref og það myndi líka svolítið draga úr þessari útgönguleið sem að fjárfestar sem eru að kaupa nýbyggingar, nýja íbúðarhúsnæði og til að græða á því og til að leigja það út. Fyrst og fremst til þess að græða á hækkun sem þeir búast við, en svo fá þeir tekjur á leiðinni með því að leigja það út. Já, þeir eru með tvöfalda hagnaðarmiðlu, þeir fá tekjur á ofurleigunni og þeir eru nú verið þrefald, þeir fá tekjur á ofurleigunni, þeir fá hækkun eiginfjár með hækkun íbúðaverðsins sem er í íbúðunum sem þeir eru að leigja og í þriðja lagi fá þeir skattfríðindi út á leigutekjurnar. Það verið þannig fyrir eina auka íbúð og þá eru fengið helmingin að leigutekjunum skattfrjáls og núverandi ríkisstjórn er að draga úr því þannig að verið bara 4/4 en það er náttúrulega alveg fáránlegt að það sé verið að veita skattaafslátt á leigutekjur í því umhverfi sem því gróða umhverfi sem hefur verið í leigusölunni. Þannig að Nýfrjálsíkjumaður sem lagði það til, hann var með þau rök að þetta myndi íta að það verið færið fleiri íbúðir til leigu. Já. Og þau endanum að þá er það leigutakinn sem að borgar skattinn. Já. Og þess vegna sé þetta raunverulega stuðningur við leigutaka.
Já, það er mjög súrrealísk röksemdafærsla. Ég segi þetta náttúrulega bara þannig að þetta eru algengustu hagfræði rökin gegn því að setja einhverja verðstýringu á leigumarkað, einhverju inngrip, að þá mun engin vilja leigja út íbúðarhúsnæði. En fyrir 15 árum, áður en leiguverðið þrefaldaðist, fyrir 15 árum, áður en það þrefaldaðist og áður en nokkur skattfríðindi komu á leigutekjur umfram það sem var áður í fjármagnstekju skattinum, að þá var bara nóg framboð. Þá voru hér árið 2014-15 bara svipað hlutfall af þjóðinni í leiguhúsnæði. Það var enda svolítið, það snari jógst leigjenda hlutfallið út af kreppunni eftir hrunið, en það var nóg framboð leiguhúsnæði án þess að leigan væri svona há eða án þess að það væri skattfríðindi á henni. Og þannig að leiguverð og íbúðaverð, þetta eru allt hækkað mjög langt umfram byggingakostnað, sem að segir okkur bara alla þá sögu að þetta er allt saman orðið miklu arðvænlegra en það var áður. Þannig að þetta með þola heilmiklar hömlur á hækkunum í framtíðinni, samt verða nóg framboð bæði af íbúðarhúsnæði til sölu og til leigu. Enda fínt að losna við leigusala af markanum sem að eiga svo lítið eigifé að þeir verði að leigja íbúðuna sínar á okurverði til þess að halda þeim. Það er bara fínt að losna við þá. Ef þeir hafa tekið lán til að kaupa auka íbúð. Ef þú ert svo þaninn að þú verður að vera með okurleigu, þá er bara fínt að þú bara gefist upp og seljir íbúðuna þína. Já, það er akkurat svona aðila sem við viljum losna út úr myndinni. Þannig ég meina, ef þú reyrt menn vera mæra kapitalismann, þá er það meðal annars gert með þessu að þeir sem ekki standast samkeppnina, og það getur verið mörg á henni, hefur það bara gefast upp. Svíjar voru með... Við getum ekki haft við leiguverðið eins og sá veststaddi leigusalinn þarf á að halda. Akkurat, þetta var svona kjarnin í rökum sem að voru tíðkuðust í Svíþjóð hér á áratugum fyrir tíma frjálshyggjunnar, að það væri nauðsynlegt að hafa tiltölulega há laun fyrir á vinnumarkaðinum og sérstaklega fyrir láglaunafólkið, því að það hreinsaði út óeffektífu fyrirtæki með lágu framleiðnina, lélegu stjórnunina og er bara gott fyrir hagvöxtin að losna við þau. Þetta virkar á svipaðan átt að leigumarkaðinum, eins og þetta segja. Já, þetta voru sagt að það væri munur á íslenskum svona launamarkaði og skandinaviskum. Í Skandinavíu væri stefnan að því að borga hálaun og þeir sem ekki réðu við það eru bara að fara eitthvað annað, það er þetta fyrirtækin. En á Íslandi væri stefnan að borga láglaun og þeir sem ekki fylgdu það eru bara að flýja land, þess almenningur. Og þannig virkaði það, sko. Það var þannig að þegar að harnaði á dalnum komu kreppur út úr sjávarútvegi og eitthvað svona, sko, þá streymdi fólk til hinna Norðurlandana og til Noregs eða Gautaborgar eða eitthvað slúðis. Herðu, en ef við horfum aðeins á húsnæðismarkaðinu út frá verktökunum sem er að byggja húsnæði. Sama háttum að geti sagt við það, fólk að ég get ekki ráðlagt til að vera að taka svona há lán til þess að kaupa húsnæði á svona háu verði, en þá getur ég sagt við verktakana að ég myndi ekki ráðleggja þeirra að fara að byggja með fyrir lánsfé í ykkur 3 ár á þessum vöxtum, vitandi það að kaupgetan er ekki að fara að vaxa það núti með við óbreytta peningastefnu og annað slíkt. Óbreytta húsnæðistefnu. Þannig að pakkaðu bara saman og reynda að lifa þetta af, farðu bara eins og björnin í hýði. Þeir eru að gera það. Þeir eru að gera það. Þannig að við erum annars vegar með sem er ekki hægt að ráðleggja neinum að kaupa og við erum með það sem er ekki hægt að ráðleggja neinum að byggja. Þetta hýttur náttúrulega enda í einhverju... Þetta keyrir alltaf vegg og það er bara þannig og mér fannst það einmitt svona athyglisvert þegar ég var að vinna að undirbúninga tillögum Eflingar leigubremsuna, þá fór ég að kanna arðsemi hjá leigusölum, fasteignafyrirtækjunum sem er að leigja bæði íbúðarhúsnæði og sem er að leigja út húsnæði til fyrirtækja, atvinnuhúsnæði, að þeir eru með hagnað sem er einhver 50% af veltu
sem meira en bankarnir með. Bankarnir með rúmlega 40% af veltu og einstaklega hátt. Meðal hagnaðarhlutfallið í hagkerfinu almennt 10% af veltu. Og þetta svolítið að vísu misjast eftir greinum. Veitingaþjónusta til dæmis með lægra hagnaðarhlutfall og suma greinar eins og hugbúnaðurinn með hærra og svona. Það færði ekki meira hagnaðarhlutfall en mann bara með kókaininnflutningi, þá getur þú tekinn. Ég held að það sé þannig og þetta komið mjög óvart og bara byggingafyrirtæki, þeir bara rétt í kringu 10% hagnaðarhlutfall. Altså verktakarnir. Já, verktakarnir sem að búa til íbúðunar sem að fjárfestarnir koma svo að kaupa og leigja út til túrista eða heimamenna og og þeir eru með bara 5-falt landsmeðaltalið í hagnaði fyrirtækja og þetta er bara alveg ævintýralegt. Ævintýralegt rugl, sko. Einhver hefði kannski látið sér þetta í hug að fyrst að íbúðaverð hefur hækkað svona mikið umfram byggingakostnaði þá ættu byggingafyrirtækin að vera í blúsandi góðæri. Þetta reyndar ágætis tími fyrir þá að vera með 10% því að þeir eru dálítið viðkvæm atvinnugrein, sko, fyrir afkomu og hafa oft farið niður fyrir þetta. En það er ekki þeir sem eru sökudólgurinn fyrir háu íbúðaverði eða hárri leigu. Nei, það eru hinir milliliðirnir, fjármála milliliðurinn og leigusalarnir. Og það gerir þannig að því vitna þannig í hugmyndir fólks sem hvernig kapitalisminn virkar, að þá ætti að vera þannig í þessari stöðu að fólk hefur ekki efni á að kaupa íbúðunar á því verði sem verið að bjóða þar, að þá myndu það lækka. Já. En það gerist ekki vegna þess að þessir aðilar sem að þú ert að tala þeir koma og kaupa vegna þess að þeir geta krist út úr þessu arð með því að leigja þetta á markaði. Þannig að það gerist ekki að verði verðfall sem að leiði til þess að fólki sem hefur ekki efni á að kaupa húsnæði á því verði sem í dag hefur efni á að kaupa það vegna þess að lækkaði. Þannig að það og sömuleyti verið að bankarnir styðja þetta því að þeir, ég held að segja líka þannig að þeir geta raunverulega ekki leyft verðlækkun að fara, til dæmis út af þessum leigufyrirtækjum, því þá þarf það að lækka allan eignastokkin og þá getur þau bara lent í því að verða gjaldþrota, af því að þau eru fæst með meira heldur 30% eigifjárhlutfall. Þá veikst áhættu stöðlinn á þá, eins og bankarnir eignan. Eða þá að verktakarnir geta lent í svo þurftu að gera það bara upp. Þannig það tregða, fólk heldur að þessu markaðslögmál sem að gilda, það eru mjög stíf tregða til þess að venda eða halda verðinu uppi á meðan að það er engin vilji til þess að taka upp tregðuna sem að þú varst að nefna að halda leigunni niðri. Já, mikil ósköp, og þannig virkar fjármála geirinni yfirlega, hann stendur alltaf svolítið í vegi fyrir svona aðlögunar breytingum og mér finnst það líka varandi þetta að verðið lækkar ekki að þá ertu með þessa aðila sem eiga mikið af íbúðum sem eru oft bæði fjárfestar og þessi félög fyrirtæki í stað þess að lækka verðið þá fengu þeir þessa frábæru hugmynd að fara sjálfur og selja fólki bara lána bara meira, selja fólki bara 70% af íbúðinni sem þú kaupir og skikka þið svo til að kaupa restina eftir 10 ár á hvaða verðið veit enginn og þetta er sko að því að þessir aðila, þetta er kannski lógist fyrir þessa aðila að gera þetta, bjóða upp á þessa liði frekar en að lækka verðið, að því þeir eru með nóga peningum til að lána út, sko. En vegna þess að þeir fá stuðning bankana til þess að gera þetta? Bæði það og þeir hafa safnað upp svo miklum arði af þessari starfsemi á undangengnum árum, þannig að þeir geta alveg fungerað eins og bankar líka með viðbóta lán og þetta var bara svona þeirra hugmynd til þess að koma að sjá því að lækka verðið
söluverðið. Sem betur fyrir reyndar þetta ekki að virka. Fólk virðist sjá í gegnum þetta að þú bara býður upp á það að þú fær róttök eftir 10 ár. Og það er hengingaról og skambissu. Já, og þú ert að borga þar að ekki leigu fyrir þennan eignarhlut sem að þú ekki keyptir og þetta er bara ígildi þess að þú tekur enn meiri lán en þú ræður við og fær bara frestun á að borga þau og þá kemur það með miklu þyngra höggi. Þannig þetta er eins óskýmsalegt og nokkuð, þetta er svipað og virknin að þessu svipuð og af þessum undirmálslánum sem voru boðin í Bandaríkjónum fyrir fjármálahrunið að þeir lánuðu til fólks til íbúðakaupa sem að var augljóst að myndi ekki ráða við það en lánin voru þannig að fyrstu 3 árin voru engar afborganir á höfuðstólnum. Og þannig að þeir myndu missa íbúðin eftir 3 ár og það bjóti fjármálakreppuna. Þetta væri samskona virkni með þessi algengt og bara alveg absúrd en Herðu Stefán, þetta þótti gott að bjóða hér á landi Stefán, má ég skjóta inn hérna í lokin? Já. Heldur að forsendu ákvæði kjarasamninga standist? Eða heldur að verðbólgan fari yfir síðustu 6 mánuðina fyrir mörkin? Já, mér finnst meiri líkur en minni á að það gerist. Heldur að það leiði þess að samninganum verði sagt upp eða heldur að það verði sest niður og samið í einhverjum 3-liða viðræðum til þess að framleggja samningana? Já, þetta er bara fyrst vil ég nefna það að þetta viðmið sem að verðbólguviðmið í samningunum, þetta er ekki strangt viðmið og þetta er miklu, miklu hærra verðbólgustig heldur en nokkurn óraði af þeim sem að sátu við samningaborði 2024. Það er svona neyðarstig. Já, og bara... Það er ekki við þetta búandi að kyngja þessu. Nei, og að þetta skuli bresta er bara mjög alvarlegt högg fyrir verkalýðshreyfinguna. Hagstjórnin hefur bara brugðist algjörlega í að skila þessum árangri. Fyrirtækin hafa brugðist, það hefur ekki verið neitt samstillt átak á vegum samtaka atvinnulífsins í að halda verðhækkunum hjá fyrirtækjum niður í þrátt fyrir góða afkomu mjög víða. Og þannig að það er bara mjög alvarleg útkoma ef það fer þannig. Hins vegar sér maður það líka víða í verkalýðshreyfingunni er heilmikill áhuga á því að forða verkföllum og forða átökum og menn getur víða verið tilbúin að sætta sig við eitthvað upp í nösina sem að væri lítilsvirði. Sérstaklega ef að sumt gengur eftir því sem við höfum verið að nefna hérna, samdráttur í ferðaþjónustu, frost í byggingariðnaði, þá er að tala svolítið kalt haust. Blikur í efnahagslífinu verða mjög slæmar eða versnandi. Og heimsakerfið mun ekki skila neinu nema bara niðursöfnu? Það er langlíklegast, en að því leyti en ég held að það sé ekki hægt að segja það á þessu stigi hvor yrði útkoman Ríkisstjórnin er svolítið að reyna að bregða fæti fyrir verkalýðshreyfinguna með því að lækka skattina á bensínverðið og það er bara miðað við þetta tímabil meðan verðbólga forsendu ákvæðið til skoðunar, svo mánuðin á eftir á að hækka skattin aftur og þá fyrir verðbólgan aftur upp Þannig að þetta er nú dálítið svona verið að löðrunga eða kasta svona blautur í tusku framan í verkalýðshreyfinguna. Eða þá að þeir vilji fá við erum til í að greiða niður bensínið eftir til þess að halda samningunum. En það voru að fá það í staðinn, Við getum ekki gefið það fyrirfram. Nei, það er mjög algengt mótil hjá stjórnvöldum að reyna eitthvað svona, en þetta er það lítill þáttur í kjarastöðunni sem að hefur farið á miklu verri veg en til stóð.
Þannig að fyrir lágtekjufólkið í verkalýðshreyfingunni verður verkafólkið og ekki síst í ljósi þróunarinnar á húsnæðiskostnaðunum að þá þarf eitthvað að koma til þess að lægja öldur sem að getur risið með hátt þar, sko. Það kemur í ljós og við höfum örugglega eftir að hittast aftur og ræða einmitt það mál fyrir næstu haust. Takk fyrir í dag. Takk Stefán, að koma hingað, alltaf gaman að fá þig hérna við Rauðaborðið. Takk. Við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið. Við erum alltaf reyna að skilja hann heim og samfélagið okkar og okkur sjálf. Næsti kafli eftir augnablik. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Komið sæl og blessuð, velkomin í reynsluboltana. Þetta stórhættulegu þáttur. Síðast þá var vitnað til ummæla sem ég hér fjallu og skrifaðar harðar fréttir og gott að það gerist ekki líka vikuna undan. En við skulum sjá hvað verður í dag. Gestir okkar eru Stefán Pálsson, varaborgarfulltrúi og sagnfræðingur og auðvitað maður í frambúði, já, vertu velkominn. Takk. Þú ert fyrir vinstrið. Ég fyrir vinstrið. Já, það kemur ekki á óvart. Nei, og mikil pressa, sem sagt, ef þú búið að leggja upp með það, við verðum að vera fréttamatur, sko. Annars er þetta algjört flopp. Já, nákvæmlega. Við reynum að standa út í því. Já, er það ekki? Jú. Já, ég treysti á þig. Nú, Björk Vilhelmsdóttir, félagsráðgjafi og náttúrulega með mikla pólitíska sögu hjá Samfylkingunni. Já. Vertu velkominn. Takk. Ætlar þú að segja eitthvað svakalegt í dag? Já, ég kem mögulega með bombu. Já. Ég hlakka til. Og Hallur, þú hefur stundum verið hérna Magnússon, atvinnurekandi, þú hefur stundum verið hérna áður. Einu sinni kynnti ég þig alltaf sem framsóknarmann en þú tættur í framsóknarmann. Það fyrrum framsóknarmaður. Fyrrum framsóknarmaður. Það þannig, sko. Þetta nefnilega svo flottur titill. Það enda við smá klúbbur sem við erum hittumst oft einu sinni í viku fyrirverandi framsóknarmenn og ræðum pólitík. Og við erum með svona lokaðan hóp sem Anonymous framsóknarmenn. Svo komið. AF. Við lifum tíma þar sem að meindýraeyðir fyrir norðan hefur verið kærður fyrir minkaveiðar. Hann segir þetta hýjenubæli þarna í Þórunnarstrætinu og vísa til lögreglunar á Akureyri sem að kæra hann. Og minkar eru réttdræpir allstaðar og með öllum tiltækum ráðum. Ef ég þekki þetta umhverju rétt, ég mjög vitningur, minkar geta eyðilagt allt andavarpið og bara alla náttúruna á 10 mínútum. Og maður þarf að drepa þá frá morgun til kvölds, hvar sem maður sér þá. En nú þarna einhver meindýraeyðir fyrir norðan og hann yfir höfði sér lögsókn af því að hann ekki einu sinni í vinnunni þegar hann að drepa meindýrið. Hvað þetta að segja? Ég man eftir því bara í minni æsku, þá birtist reglulega myndir í blöðunum af einhverjum svona vöskum börnum sem drepi mink og Þannig að það voru svona leiðin fyrir börn minna kynslóðar til þess að vera fræg og komast í blöðin að var annarkvort að halda tombólu fyrir Rauðakrossin eða að drepa mink með naglaspýtu. Þannig að við erum greinilega búin að komin ansi langt frá þeim tíma núna. Ég svolítið sammála þeim sem segja stundum að stjórnsýslan sé komin upp út úr öllu korti. Og þarna held ég að einhverja skrifstofu blækur hafi fundið einhverja reglur til þess að leika sér að og stundum þarf bara heilbrigð skynsemi að taka völdin og ég vona ekki refaskyttan, að minkaskyttan, dreparinn, dráparinn, hann vinni þennan slag. Ég bara segi það. Hallur, þú varst einu sinni blaðamaður, heldur að þú hefðir skrifað þessa frétt með velþóknun? Nei, það er ég ekki hér. Þetta náttúrulega alveg rétt með minkurinn alveg svakalega, og þótt að þetta sé fallið dýr og þá það dálítið duglegt eins og bendir á, það bara drepur alveg óbúslega. Ólíkt öllu öðru og ekki sér til matar. Hann bara að drepa. Og kynntur til sögunar bara í íslenska náttúru þannig að menn fara að flytja þetta inn og starta loðdýrarækt og
ég held ég muni rétt að þetta sé árið 1929 sem að flestu loðdýrin eru flutt inn og strax sko sumarið 1930 eru þau sloppin út í náttúruna og menn hafa bara að reyna að vinda ofan af því síðan. Vildi þó til sko að reynslan af minknum gerði það að verkum að menn fengur svona bakþanga með ýmis önnur verkefni sem menn ætlaði að fara á stað. Menn ætlaði að rækta hérna sko skunka og greifingja og merði, ég veit ekki hvað og hvað. Áttu að koma skúnkar? Allir fjárinn, þetta er mjög skemmtilegt tímabil. Það hefði eitthvað? Þessi frumskeið loðdýraræktarinnar þegar það voru enga reglur það hvað menn máttu koma hérna inn með af dýrum í náttúruna. Ég vil að félagið íslenska villta laxastofnin fái Stefán til þess að segja þessa sögu í þessum auglýsingum. Það er svo góðar auglýsingarnar því að þetta er náttúrulega hættan varðandi náttúruna og firðina okkar og ég er algjörlega á móti þessu sjókvíaeldi og vil bara friða þessar firði frá þessum norsku auðmönnum. Ertu ekki á móti vindmyllum líka? Þessi saga er bara mjög góð, Stefán. Ég held að að bjóða þig fram. Já, það er svona hugrenningatengsl í þessu. En Björg, ertu ekki bara á móti öllu? Ertu ekki líka á móti vindmyllum? Nei, ég er ekki á móti þér og ég er alveg mjög jákvæð kona. Já. Ok. Heyrðu, en ummæli vikunnar það sem ég hef séð, það sem af er þessari viku, það er sko í tengslu þessa frétt að einn skrifar hérna komment á Facebook, hvaða dómadagsþvæla er þetta? Minkar eru réttræpir allstaðar og með öllum tildækum ráðum og svo bætir hann við. Versta spilltir embættismenn eru það ekki. Komist kannski aðeins út fyrir grensuna. Svona er samfélagsmiðla umræðan eru mjög fljót að fara beint út í næsta pitt sko. En hins vegar aðeins með þetta og með íslenska keriskalla. Gullhúðun, alltaf bara, það tískóru núna gullhúðun, en það hefur verið vandamál á Íslandi, hefur verið þessi gullhúðun, það sem hefur verið að koma frá Brussel, að þar hafa íslenskir embættismenn verið kaþólskari en páfinn og gengið miklu lengra í túlkunum sínum heldur en nauðsyn er. Það er sérst ekki bara áróður sumra að halda því fram, þetta er bara staðreind. Þetta er bara staðreind og ég var nú í stjórnsýslunni á tímabili og var dálítið að ferast í Brussel út af svolítið og það maður fann þetta og sá þetta mjög víða sko, því miður og á meðan sko önnur Evrópuríki fara hinaleiðina, fara bara einn stutt og eins og komast upp með. En þetta er ákveðið vandamál sem að við súpum segja það. Ég held að þetta, ef við tökum kannski ESB umræðu á eftir, þetta þarf að ræða þegar við förum að tala sko samningaviðræður við ESB í hversu kaþólsk þurfum við að vera. Ég held að við eigum að herma eftir Ítölum. Ég gleymi því ekki þegar ég fór til Ítalíu með saumaklúbnum á Blönduósi. Vinkona mín þar, hún er matvælafræðingur og var búin að fara í gegnum allt Evrópureglugerðirnar með sölufélagi húnvetninga, austurhúnvetninga, SHA og Vilko og fleiri fyrirtækjum og svo fórum við saman þarna vinkonurnar í svona matgæðingaferð og við vorum að heimsækja þarna ostabú og mjólkurbú og allt mögulegt og svona fína og hún misti andlitið í hvert skipti og hún sagði þetta er í hjarta Evrópusambandsins, þetta væri nú sko ekki samkvæmt þessari reglugerð og þessari ef að eftirlitsmennirnir á Íslandi myndu nú sjá þetta þá var búið að ganga svo yfirgengilega langt að núna bara, þú veist, þetta er að kafsigla fyrirtækjunum þessi gullhúðun, þannig að við skulum tala um þetta áfram. Við erum nú norður-Evrópubúar, við skulum getum nú ekki tekið það úr rífið það úr þjóðarsálinni sko. Nei. Já, ég vona en svo aftur, ég þekki ekkert bakgrunnin í þessu minkadrápsmáli. Nei. Og þú veist, ég er svona hálft í hvort að þetta var einhver með haglarbyssu í þéttbýli. Ég veit það sko, og hérna, þetta er í hálfkæringi sem ég er að opna þáttin á þessu. En maður er hugsi, eins og við öll. Heyrðu, en hérna nú ætla ég að fara yfir í það sem er framundan. Hvað eru 9 dagar í sveitarstjórnarkosningar og þú hlýtur náttúrulega að vera orðið mjög upptreyktur bara eins og Duracell kanina, Stefán? Nei, ég bara
stend og sit og tannbursta mig eins og kosningastjórar segja, þannig að það vera frambjóðandi í rauninni mjög vendu tilvera. Það er einhver sem að segir, þú átt að vera hérna hjá Bitni á samstöðinni klukkan þetta og svo ertu komin þarna og svo ertu komin upp í Grafa og að rífast bílastæði og þetta er bara voða þægilegt, sko. Svo eru spennufallið eftir 10 daga. Þá veit ég ekki hvað ég geri. Ég var að rekast á gömul ummæli Össur og Skarphéðins svona þig á internetinu. Þegar hann sagði að þú væri sennilega skarpasti kutin í ræflinu sem eftir væri af skúffu VG og svo segir hann segir að þú sett hæfilega skrítin, mælskarinn anskotin, krullharður sem er plús og sérlega fimur í að verja vondan málstað. Já, enda lýst hann síðan sko aðdáun sinni og stuðningi við mig sem að mér var frekar merkilegt eftir þessu uppdælingu. Við vitum það alveg með Össur sko að hann er með sko svarta beltið í að hrósa engum nema ná að nýta tækifæri til að sparka einhvern annan í leiðinni. Og það er bara hans stíll og hann heldur því bara áfram á netinu og helst eftir miðnætti. Ég man að ég lækaði þessa færslu hjá Össuri af því að mér var þetta ótrúlega skemmtilegt. Þið fyndið sko. Hann múin að eiga það sko. Menn eiga ýmislegt þegar þeir eru fyndnir. Hann var og er skemmtilegur oft þegar hann tjáar sig og mætti maður kannski fá aðeins meiri húmor frá til dæmis formanni Sjálfstæðisflokksins og einhverju svoleiðis fólki. En þú Stefán, þú hlýtur að vera kátur. Þið eruð að mælast sko bara með, þið eruð að vaksa núna í vinstrinu frá degi til dags, liggur mig við að segja. Þið getur fengið 3, sumir segja 4 borgarfulltrúa. Þannig að þú sem varaborgarfulltrúi núna, þú sér fram á að þú þarft að klúðra epíst ef þú ert ekki á leiðinni þarna inn. Hverju, sko, hvað heldur þú að skýri þær hreyfingar sem við erum að sjá á fylgi samkvæmt mælingum í borginni? Sko, ég held að hvað okkur var það sérstaklega, þá upplifði maður bara jákvæðni eiginlega bara frá þeim degi sem var tilkynnt framboðið og mér að segja þú veist, þannig að við getum ekki bara sagt að stórkostlegu stefnumál okkar eða framboðslisti hafi einhvern veginn snúið öllum. Ég held að það hafi verið mjög mikið ákall eftir því að svona á vinstri vængnum færi menn svona aðeins að vinna saman, menn náttúrulega bara brenndir af síðustu þingkosningum þar sem að bara mjög hátt hlutfall kjósenda er ekki með neitt fulltrúa á þingi vegna þess að flokkar lentu almennt bara undir mörkunum. Þannig að það skapaði held ég jákvæðni í garð okkar framboð strax í byrjun. Ég held að margir, ég vil trúa því að margir séu búin að sjá það sem af þessu kjörtímabili á þinginu að það sé ekkit endilega gott fyrir neina sitjandi ríkisstjórn að hafa ekkert aðhald frá vinstri. Ég held að það sé bara mikilvægt alltaf að það sé möguleiki á aðhaldi úr báðum áttum og þegar að svona framboðslistandi margir hverjir í Reykjavík hjá hinum flokkunum voru orðið svona ansi keimlíkir, dálítið fólk með sama bakgrunn, mislanga viðveru í Sjálfstæðisflokknum að auki, þá var það bara dauðafæri fyrir okkur og sem að við verðum að nýta. En hann hefur ekki nefnt nein málefni í þessari stuttu ræðinni. Ég talaði rauninni einmitt það að við erum flokkur sem að staðsetjum okkur mjög sko rækilega róttækt til vinstri. Og við erum með vinstri sín í einmitt félagsmálunum, húsnæðismálunum og þar fram til göttunum, en höfum líka reynslu. Ég meina það er alveg, þráttur að sé nýtt framboð, að þá er þetta bara nokkuð mörg ár sem að við erum bara með okkar á milli þau sem að erum í 4 efstu sætunum í borgarmálunum, sem ég held að skipti líka máli vegna þess að sveitarstjórnarmál í rauninni enn frekar heldur en landsmálin eru mjög tæknileg. Það bara tekur langan tíma að læra á þetta kerfi, bara hvernig þetta virkar, samskiptin bara við embættismennina og það allt saman. Þannig að það held ég að sé klárlega þáttur í þessu líka. En sko, þú nefnir að hún hafi tekist vel þessi sameining Sönnu og félaga í gamla sósíalista flokknum
og svo ykkar í VG, og VG hefur svo sem verið að mælast núna inni aftur með þingmenn og alþingi, þannig að það er eitthvað sem sem er svona búst í gangi. En býta fyrir ekki aðeins. En sko, væri þá sameinað afl ekki algjört tryllitæki þar sem þú væri líka með Píratana og líka með þá sósíalistana sem ekki eru lengur hluti á sönnu? Sko, fyrst og fremst er það að Sanna og sósíalistaflokkurinn í borginni og við í VG erum búin að vinna náið saman í 4 ár. Og við meira að segja við domtuðum okkur saman í nefndakjöru, þannig að við erum búin að vera sko með varafulltrúar sko fyrir hinflokkinn í nefndum. Við höfum staðið saman í nánast öllum atkvæðagreiðslum og með bókanir og þar fram til göttunum. Þannig að það er dálítið annar blær á því þegar að við síðan bjóðum fram sameiginlega í kosningum heldur en einhver flokkur sem að er allt í einu sko kift upp á einhverjum lokametrunum og menn virka kannski svona pínulítið örvæntingafullir af því að það er einhverja skoðanakannanir sem að líti ekki nógu vel út. Mér finnst betri blær á því. Þú ert samt ekki beint að svara þessari spurningu. Jú, ég held ég sé nefnilega einmitt að svara þessari spurningu vegna þess að við erum hópur sem að vitum það að við getum unnið saman. Það er dálítið málefnalegur munur á okkur og Pírötunum. Píratarnir eru dálítið svona eins og konfektkassin hjá Forrest Gump. Þú veist aldrei hvert þú færð. Þarna er sko mikið félagshyggju fólk innan dyra, sumir frambjóðendurnir. Aðrir eru með skoðanir sem að eru miklu frekar á sko frjálshyggjunótum vegna þess að sem er kannski kjarninn í píratismanum öfugt við vinstri hægri pólitíkina sem að við kannski sameinumst frekar svona almenna afstöðu í efnahagsmálum, að þá eru þau kannski að sameinast svona ákveðin prinsip í lýðræðis og mannréttindamálum, en svo fara þau í allar áttir þegar kemur að bara viðhorfum til bara samfélagslegs rekstrar og ég enda sjáum við það að talsvert af gömlu Pírötunum sem að sátu á þingi fyrir þann flokk eru farnir að dúkka upp á framboðslistum og fundum hjá Viðreisn sem að er mjög hægrisinnaður flokkur í efnahagsmálum þó að hann sé borgaralega frjálslyndur og styðji mannréttindi og annað slíkt. Þannig að ég myndi kannski segja sameining Pírata og Viðreisnar hefði verið miklu auðveldari. Ok. Hérna Björk, könnunin í gær sem að Sýn var með, maskínu könnunin, og margt áhugavert. Eitt af því var þetta sko að vinstrinu gengur vel eins og ég var að ræða við Stefán. Samfylkingin er nú ekki á neinu svakalegu flugi, Sjálfstæðisflokkurinn er á miklu flugi, Miðflokkurinn er að dala og svo eru þarna framboð sem komast ekki inn. Hver finnst þér svona vera helstu tíðindin þessa dagana? Það kom mér einmitt svolítið á óvart að Samfylkingin væri að dala og enn og aftur þá svolítið er ég að svo hugsa við því að það virðist ekkert samhengi á milli sko kosningabaráttu og þess sem að er sagt og fylgis. Alveg eins og þú sagðir við Stefán, það heyrist ekki mikið í ykkur en þið eru á flugi. Það er rosaleg stemming í Samfylkingunni, ungir jafnaðarmenn eru bara með raketu í rassinum eins og sagt er hver og einn og það er bara óbóðsleg stemming og mikið fjör og 30 manns að hringja alltaf hvert síðdegi og svona, en það skila sér ekki í skoðanakönnunum. Þannig að það sem að ég er svo bara hrædd við og að það sé að mynda sérna svona hægri bandalag, Sjálfstæðisflokk, Miðflokks og Framsóknar og ég sé að það verði gríðarlega dýrkeypt fyrir borgina ef að þessi öfl komast til valda og ég skil ekki, ég held að þetta sé alveg þvert á það sem fólk vill því að borgarbúar eru svolítið, hefur mér fundist einhuga einmitt þessa samfélagslegu þjónustu, almenna leikskóla, almennt grunnskólakerfi, góða velferðarþjónustu og áframhaldandi uppbyggingu svona ódýrara húsnæðis fyrir stúdenta, eldri borgara og þá sem eru tekjuminni. Þannig að
ég svo hrædd núna við hvað gerist og bara farin að teikna upp fyrir þá sem ég tala við, svona hálfgerði hryllingsmynd, þar sem verið að lofa leikskólum fyrir ríkustu fyrirtækin, þar sem að starfsmenn þeirra geta verið með börni sína á einhverjum sérstökum leikskólum. Það verið bara strax komin stéttaskipting frá 12 mánaða aldri. Ef við leyfum þetta þá verður næst grunnskólastigið opnar á það svona stéttskipt skólakerfi. Það verið að tala í Sjálfstæðisflokknum mjög niður til félagslegs húsnæðis og hugmyndir þar einkavæðingu félagsbústaða. Bretland mun aldrei jafna sig á því þegar Margaret Thatcher seldi félagslega íbúðakerfið þegar hún var við völd. Ætla Reykjavíkurborg að fara þangað. Sjálfstæðisflokkur og Framsóknarflokkur hafa það í sögu sinna hafa lagt niður verkamannabústaðakerfið. Það var enda gjaldþrota en ok. Ætla þeir að virkilega að taka algjörlega alla möguleika af þeim sem eru allra verst settir á húsnæðismarkaði og fá inni hjá félagsbústöðum. En ég heyri á þér finnst kosningarnar raunverulega snúast eitthvað. Það munu núna snúast hvort að það verði hægra bandalag með mjög mikla nýfrjálshyggju þar sem verið að boða og bara líka gagnvart samgöngunum það á að taka úr sundur sáttmála sem þú veist orðin 10 ára gamall, búið að vera að vinna að í 20 ár. Og annars vegar það og hins vegar að það verði vinstri meirihluti áfram sem að leggur áherslu á samfélagslega þjónustu við börn, velferð og húsnæði. Þetta snýst það. Það verður að óbreyttu rosalega mikið samsettur og flókin meirihluti. Það verður það en það skiptir máli að það eru ennþá svona 2 flokkar stærstir, það eru Sjálfstæðisflokkurinn og Samfylkingin sem að geta þá verið burðarafl annarkvort til vinstri eða hægri og ég náttúrulega óska eftir því að Samfylkingin fái góða kosningu til þess að hún geti verið þetta burðarafl til þess að mynda nýjan meirihluta. Heldur að geti verið að Pétur þykja ekki nógu sterkur fulltrúi að það sé ein ástæða þess að Samfylkingin mælist ekki betur en hún gerist núna. Ein mynd af honum og Kristrúnu þar sem hann heldur svona utan hana. Það er svolítið eins og hann sé með henni í fanginu og hann er svo nýr og hann kemur úr annari átt og ég vil margir sem spyrja sig hvaða umboð hefur þessi gæi til þess að vera þessi gæi Já. En þeir sem að kannski þekkja hana, þeir þekkja hann einmitt af mikill hjartalíu og hann er svo einlægur í velferðarmálum, hann þekkir mjög vel velferðarmálin, hann, eins og hann hefur sjálfur talað að hann ákvað núna að fara í pólitík af því honum hefur blöskrað svo uppgangur hægri afla og rasískra hugmynda og það er hans svona hjartansmál og mér finnst hann vera mjög einlægur og sterkur þegar maður þekkir hann. En það er alveg rétt að hann er óþekktur sem pólitíkus en ég vona að við getum núna og í framtíðinni borið fram fólk sem er ekki bara endilega þekkt af skjánum, heldur bara fólk sem af innstu hjartarótum eða dýpstu hjartarótum vill samfélaginu vel og kann að vinna. Hann var valinn, held ég, af Samfylkingunni vegna þess að við vitum að borgin getur gert betur gagnvart borgarbúum. Hann hefur reynslu af því að borgin hefur ekki verið að standa sig til dæmis gagnvart rekstraraðilum og líka í velferðarmálum og hann veit hvar veggirnir eru og hann er tilbúinn til þess að leggja sig allan fram að reyna bæta samstarf borgarinnar við íbúana. Hallur, það verður ekki undan því vikist að finna aðeins húmorinn í mælingunni í gær á maskinu að við sáum marga sjálfstæðismenn hverfa frá sjálfstæðisflokknum yfir á miðflokkin. Þegar allt bendi til þess fyrir nokkrum vikum að miðflokkin einhvers konar sigurvegari þessara borgarstjórnarkosninga og sveitarstjórnarkosningana. En svo bara miðflokkurinn einhverja hluta vegna núna, ég segi nú ekki frjálsufalli, en hann virðist vera stopp. Hvað þetta er eitt af því sem vekur athygli, ekki satt? Þetta er alveg rétt hjá þér. Miðflokkurinn hefur verið svona í flóttamannamóttöku, tekið á móti pólitískum flóttamönnum úr öðrum flokkum. Já.
og ég ekki viss að það hafi verið honum til framdráttar, en það ekkert nýtt að flokkurinn hafi farið með himinskautum í skoðanakönnunum og svo hruni fyrir kosningar. Það frekar verið regla heldur en hitt. Og ég held að hann sé í frjálsu falli, ekki bara þarna. Hann hins vegar hagnast hans aðeins á nýlum átökum í formannskjöri Framsóknarflokksins, vegna þess að ég veit að við landa þá er fólk sem hefur ekki verið sátt við Lilju. Það aðri sem hefur ekki verið sátti við Ingibjörgu og vandi flokksins var ekki einhver þriðji aðili sem bara Willum sem hefur tekið eins og við rættum hérna einhvern tímann og sem geta saman af flokkin. Og ég veit að það fólk sem búið sem trúð ekki að myndi yfirgefa Framsóknarflokkin og fara að styðja miðflokkin eða fara í framboð með miðflokknum. Það hefur að gerast út land. Og við tökum bara Borgarbyggð sem dæmi, og það sem að Framsóknarflokkurinn var með hreinan meirihluta og hefur líklega getað haldið honum ef að þau hefðu gert þetta skynsamlega, það bara gekk ekki. Þannig að það eru miklu meiri særindi eftir þetta flokksting heldur en að fólk gerir sér grein fyrir og harkan var miklu meiri á þessu flokkstingi en komið höfðu fram. Fulltrúum var neitað lista yfir hverjir væru á flokksþinginu. Í aðdraganda flokksþingsins. Skrifstofunum bara var meinað að láta fólk fá þá lista á hvernig ætla fólk það að vinna undirbúningsvinnuna sína. Þetta hefur ekkert verið rætt neitt en þetta veit fólki í Framsóknarflokknum. Við erum að sjá fólk það sem voru, ég segi kannski ekki hreinsanir en hafði svona smá keimur af hreinsunum eftir að Lilja tók við. Hún mjög öflug, óbúslega keppnismanneskja og hún nagli dauðans. Þess vegna mögulega hún að taka þessa harðastöðu vegna þess að hún vil hafa bakvið sér flokk sem að hún hefur fullt kontroll á og þetta hennar leið til að gera það. En það náttúrulega ákveðin fórnarkostnaður. En hvert samband Einars Þorsteinssonar og Lilju? Já, þau eru ágætu sambandi held ég en þá kemur annað skríti sem gerast núna. Ég skil ekki Einar akkur í ósköpun mann tekur henni pól í hæðina og segist útiloka samstarf í Samfylkinguna. Það bara galið ef þú horfa bara munstur svona sikkur megin við miðju þá voru að horfa til þess að í Samfylkingunni búin að vera mikla mannabreitingar. Reyndar náttúrulega væntanlega einhverja persónulega átök á milli þeirra fyrir samstarfsmanna hans og hennar Heiðu. Þannig það geti spilað inn í þetta en þú bara mátt ekki láta það hafa áhrif á þig í pólitík. Þú verður bara að halda áfram og þú bara vinnur með því fólki sem þú þarft að vinna með. Og ég held að núna þessu, hvað ætlar hann að gera? Ef að Framsóknarflokkur fer þarna inn, ætlar hann að fara í meirihluta með miðflokknum? Ég held að þetta er áhugaverða pælingar og ekki þykist ég veit að meira innviði Framsóknarflokksins heldur en Hallur. Það er líka einmitt í framhaldi af þessu sem að er áhugavert að sjá varandi einmitt miðflokkin. Þegar að upplaupið mikla vegna hinsegin fánamálsins stóra sem að skóka allt fyrir hvað er þetta, hálfu mánuði síðan? Já, 2-3 vikum. Þá sá maður ákveð minnstur. Maður sá það að framboðslistar miðflokksins hver á öðrum byrjuðu á Hornafirði og svo fóru þeir eiginlega hálfan hringinn í kringum landið, stigu fram og mótmæltu og fordæmdu og þetta voru framboðslistar miðflokksins á landsbyggðinni. Það heyrist ekki múkk frá höfuðborgarsvæðinu vegna sem maður fær þá tilfinninguna að þetta sé í rauninni miðflokkurinn sé 2 skepnur. Það sé mikill munur á miðflokknum út á landi, væntanlega þá einmitt vegna þess að það sé mikið að bara nýlegum framsóknarmönnum, en síðan miðflokkurinn á höfuðborgarsvæðinu sem eru þá meiri kannski uppgjafa sjálfstæðismenn eða pólitískir landleysingjar. Ég veit ekki alveg varðandi það hins vegar hvað Einari gekk til í að útiloka
vera fyrstur allra til þess að útiloka samstarfsflokk, þá það náttúrulega alveg ljóst að það urðu mikil sáreindi. Það varð gríðalegu trúnaðarbrestur þarna inni. Hann eins og ekki góðri stöðu með það að fyrir 4 árum síðan, og maður var eiginlega alveg dolfallinn, Framsóknarflokkurinn, hvort ég muni tölurnar rétt, hvort hann var í einhverjum 12% í skoðanakönnunum daginn fyrir kjördag og endaði í 18. Og það var bara einhver rosaleg sveifla af fólkinu sem ákvað sig í klefanum og margt bendir til að það hafi verið í rauninni engir framsóknarmenn, heldur hafi þetta verið óánægðir sjálfstæðismenn sem kusu flokkinn þá til þess að Framsóknarflokkurinn hlypi svo með íhaldinu og svona, þetta væri svona gult spjald á þeirra gamla flokk. Þetta örvæntingafull tilraun til þess að reyna að ná aftur í einhvern hluta því fylgi, en það svo fjarstæðukennt, skoðanakönnun í Vísi í gær, hún sýndi möguleika á samstarfi milli Sjálfstæðisflokksins, Viðreisnar og Framsóknar. Þar eru nú alveg stutt talsamband á milli og ég held að það sé ekkert geðslegri tilhugsun fyrir borgarbúa heldur en einhverjar samsetningar sem innihalda Ara Edwald, hvort sem hann verður einn eða við annan mann inn í borgarstjórn. Mér líst nú reynda betur á þessa samsetningu heldur en Miðflokkinn þarna inni en ég kannski svolítið skakkur í því. Einmitt út af þessari afstöðu talandi regnbogafánann og það alls saman og ég held að fólk vill það ekki. Þetta mjög lítill hópur sem tekur til þín á þennan hátt. Venjulegt fólk vill þetta ekki. En aðeins meðan Einar og Samfylkinguna. Ein ástæðan fyrir því að Samfylkingin dettur svona niður í síðustu skoðanakönnun held ég að sé niðurstöður í rekstri borgarinnar. Að Einar, hann náði að rífa upp og þau voru í mjög hörðum sparnaðaðgerðum og ná að rétta við rekstur borgarinnar sem var komin í óefni. Síðan kemur þessi nýji meirihluti þegar plotti hjá Einari gekk ekki upp og Inga sagði hingað ekki lengra, vildi ekki fara í þann meirihluta og svo núna kemur þessi niðurstaða. Og ég held að það sé ein ástæða fyrir því hvað Samfylkingin hefur svona dalað og til viðbóta þá þótt að sé hafi mikið verið mjög vel gert í valdatíð Samfylkingarinnar í Reykjavík, þá eru hins vegar hér og þar dæmi bara hreinlega klúður og tala bara skipulagsmálin. Að stefnan sem hefur verið í skipulagsmálum höfðar mjög sterkt til ákveðins hóps en eiturbeinum annars hóps sem að væntanlega væru til í að kjósa og hafa örugglega kosið Samfylkinguna á landsvísu en vilja ekki gera það í Reykjavík. Ég verð samt að fá að skjóta aðeins inn í þetta vegna þess að ég ekki alveg samfærður það að fólk liggi svona stíft yfir milliuppgjörum sveitarfélaganna og tölurnar sem að voru að koma úr fjármálunum hjá borginni sýndu það að bara öll svið borgarinnar voru að bara nokkurn veginn á áætlun varðandi sinn rekstur. Höggið sem kom þarna inn var gjaldfærsla á lífeyrisskuldbindingu sem var afleiðing af kjarasamningunum við kennarana og við erum með sveitarstjóra í öllum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu hvort sem þeim stýrt af vinstrimönnum eða hægrimönnum sem eru að kvenka sér í rauninni undan því að fá þennan bókhaldslega skell. Já, þetta rétt hjá þess að segja það fólk ekki að grafa ofan í sem niður í þessa reikninga og ástæðu fyrir tapinu, það sér bara töluna í staðan fyrir það átt að skila með hagnaði í borginni og rekstinu. Það er svo mikið ólíklegt að hafa einhver áhrif. Hvað er það sem þú sér? Það er fyrirsögn. Mögulega hefur þetta áhrif og Og það er ekkit endilega að það muni duga fyrir kosningar, Nei, en ég held hins vegar ef að fólk myndi kynna sér málin og vita það að þetta voru tímamóta samningar einmitt til þess að ná að manna skóla og leikskóla til framtíðar. Þetta voru kannski bara besta sem hægt var að gera einmitt
einmitt fyrir framtíðina, það varð að hækka þessi laun og svo kemur lífeyrisskuldbindingin svona í einu skrefi inn til borgarinnar, en ég heyri það, ég verð að hringja svolítið fyrir Samfylkinguna og skipulagsmálin eru þung. Þau eru sérstaklega þung frá þeim sem ekki búa kannski á þéttingasvæðum. Þegar maður er að hringja til fólk sem býr á þéttingasvæðum er fólk tiltölulega ánægt. Grafarvogsbúar eru mjög ósáttir við þéttingu miðsvæðis og eru hræddir við að fá þéttingu í Grafarvoginn. Og auðvitað hefur borgin átt fyrir lifandi slöngu að byrjast opinberlega afsökunar á græna gímaldinu. Það er ekki spurning. Það hefur verið gert fullt af klúðri og auðvitað er Samfylkingin ekki saklaus frekar en aðrir sem hafa verið að stjórna með henni, en ég hef aldrei skilið það sem breiðhyltingur. Af hverju hefur enginn staðið upp og beðist afsökunar? Það var einn embættismaður látinn fjúka sem var skrifað upp á okkur teikningar, en engin pólitísk ábyrgð. En fólk hefur kallað eftir breytingum og en ég er allavega bjartsýn fyrir hönd Samfylkingarinnar því að ég held að ég hef alltaf trú á því að fólk bara kynni sér málin og verði bara ánægð með lífeyrisskuldbindingar borgarinnar og framtíð með þessar viðkvæma rekstrar þegar búið er að gera betri kjarasamninga. Ég á þetta alveg vandræði með að gera það upp ég hef líka sagt það fyrir viku að ég finn ekki stjórnmálaaflið sem langar til þess að kjósa í þessum borgarstjórnarkosningum og ég hvergi nálægt og þetta verður rosalegt rakfall ef ég mun kjósa eitthvað. Það stefnir allt í það, ég mun skila auðu núna. Og það sem pirrar mig, það er hvernig menn hafa ekki svara þessari þróun með alla bílana sem að fjölgar frá viku til viku. Það er hvaða skoðun sem við höfum á lausnunum, þá hefur þessari þróun bara ekki verið svarað sem skildi. Mér finnst það ákveðið fálæti, bara gagnvart fjölgun ökutækja á höfuðborgarsvæðinu. Mér finnst skorta meira pólitískt hugrekki. Mér finnst skipulagsmálin eins og þau nefnið að mörguleiti alveg galinn og mér finnst ég borga allt og hafa fasteignaskatta. Sérstaklega miðað við það að ég á eiginlega ekkert í eigninni. Ég er það svo stórt lán á henni. Og bara mjög háir fasteignaskattar. Þetta er svona það sem að, við getum alveg talað um það, þetta er skemmtilegri borg, hún er líflegri og allt það og svona heldur hún var og svona. En mér finnst það þessir 3 póstar, mér finnst þér ekkert núverandi meirihluti ekkert verðskulda atkvæðið mitt. Hvað þá Samfylkingin, út frá þessu sem ég nefni? En ég má fá að svara þessu aðeins vegna þess að... En bara stutt. Við viljum ekki ræða mínar hugmyndir lengi. Nú þarf ég að sannfæra þig atkvæðið. Nei, ég held að bílumferðin er rosalega, fólk hugsar mikið umferðina, allir á sínum einkabíl eða langt flestir og það er vandi og það að séu flokkar sem ætla að setja samgöngusáttmála á hold og búa bara til endalausar tafir þó þið tali að vera á grænu ljósi þá ætla að setja Brynjar Níelsson er svolítið að skora en það hefur bara ekki komist í gegn í umræðunni hvað mikið af framkvæmdum eru bara að fara í framkvæmdir eins og þessi göngundir Sæbrautina sem að taka einmitt mesta umferðarþungan sem svo mikill á Sæbrautinu og til Kópavogs, Garðabæjar, Hafnarfjarðar og Breiðholtsins. Það er að fara í framkvæmd og þessi einlægu gatnamót við Sprengisand og fleira og það að fara að taka þetta úr sambandi, það þýðir bara endalausa svona umferðarsultu í austurhluta borgarinnar og ástæðan sem mér finnst allt og lítið talað af hverju er ekki meira byggt í austur fyrir borgina að það eru umferðarmálin bara eins og umferðarkerfið núna þá þolir það ekki meiri byggð í austurhluta borgarinnar. Þannig að við verðum að leysa umferðarmálin og það gerum við ekki nema með fjölbreyttum valkostum. Við verðum að fá betri almenningssamgöngur en við verðum líka, og það mun leysa í einkabílinn, en við verðum líka að tala og við flesta sem er á einkabíl, ég er á einkabíl, ég get ekki annað og við verðum að tala þessar lausnir sem ekki eru lengur bara á teikniborðinu, þær eru komnar eiginlega í framkvæmd. Já, við höfum að framkvæma. Ég satt í gær á réttæflega 3 klukkutíma borgarafundi í Grafarvogi. Já. Og fannst nú pínlítið leiðilegt að það var ekki hægt það var ekki talað skólamál.
það var ekkert talað menningamál, það var ekkert talað umhverfismál. Það var bara talað bíla og bílastæði, allan tíman og megnið af tímanum var reitt fólk í salnum að saka okkur það að við værum ekki að gera neitt annað heldur en að reyna að þjarma að einkabílnum og vinna í þessu, þannig að þessu er svona pínlítið skemmtilegt að koma svo núna í viðtal og heyra það að við séum ekkert að gera í þessu og séum ekkert að sinna þessu. Sko, það sem að alveg ljóst. En bragð að þú barni finnur, ef þetta svona allstaðar, Ég að segja það að krítikinn þar gekk út á það að borgarstjórn Reykjavíkur væri ekki að gera neitt annað heldur en reyna að tækla þessa fjölgun bíla og þjarma að einkabílnum og fara í einhverja hræðilega borgarlínu sem myndi gera allt ömurlegt. Veruleikinn er þessi. Hver einasta borg á Vesturlöndum stendur frammi fyrir miklum áskorunum í samgöngumálum. Við erum í þessari stöðu að það fjölgar 10 bíla á höfuðborgarsvæðinu á hverjum einasta degi og allar lausnir í samgöngumálum munu koma til með að verða dýrar. Borgarlínan er nú þrátt fyrir allt ekki metnaðarfyllri en svo að hún stefnir að því að halda nokkurn veginn í horfinu við það sem að við erum með í dag til þess að koma aðeins fleirum inn í strætisvagna með því að vera með reyna kerfi fyrir það. Ég ætla að fullyrða það að allar aðrar lausnir sem að gengju út á það að reyna bara að bregðast við fjölguninni með fleiri slaufum og fleiri mislægum gatnamótum og slíkum æfingum yrði miklu dýrara ef það gæti nokkuð tíma virkað yfir höfuð. Og þetta verður bara eins og í öllum svona tæknibreytingum, þetta verður erfitt og þetta verður umdeilt meðan á framkvæmdinni stendur, en þegar búið að rífa af plásturinn, þá ég ekki í minnsta vafa það með verða ánægðir. Það verður ekkert. Við eigum eftir að heyra umræðu hvað það sé erfitt að fara Sæbraut þegar að þessar framkvæmdir fara í gang sem er bara að gerast núna innan mjög skamms tíma, en það mun gjörbreyta öllu umferðarflæði þar á svæðinu. Við sjáum hverfi sem eru klofin í sundur af bara umferðarhafinu sem að bæði Vogarnir og síðan nýja byggðin í Voginum. Þetta finnst mér, þetta stór og þetta metnaðarfull borgaraðgerð. En ég vildi gjarnan að við værum að ganga inn í kosningar þar sem að helstu umræðefnin væri ekki svona plebbaleg. Já. Þetta alveg rosalega leiðileg umræðefni. Það væri svo miklu betra að við værum að ræða menningu einmitt eins og þú segir, umhverfismálin á hærra plani. Umhverfismálin, og allt það sem að verður ekkert í boði að hver einasti maður hafi 4 hjólund í rassinum. Það bara ekkert í boði til framtíðar, Ríkisútvarpið leggur kosningapróf fyrir alla frambjóðendur í Reykjavík sem fólk búið að vera að dunda sér við að svara. Af öllum þessum spurningum, það ein spurning umhverfismál. Og hvað gekk hún? Hún gekk út af það hvort það væri mögulega verið að pína fólk til þess að flokka of mikið. Já, ég bara Ég svo sammála. En aðeins þessu, hérna með samgöngumálin, ég held að ein ástæðan fyrir því að Einari gekk vel í síðustu kosningum að hann kom með þessa millileið, það ætti að gera hvoru tveggja og eins með byggðina það þétta en það mætti ekki gleyma hinnu. Þetta kom honum þarna inn með 2 menn með sér held ég að stórum hluta þegar þetta ástæðan fyrir því. Svo bara var yfir honum þessi blær að hann gæti orðið góður stjórnmálamaður af því að hann hafi staðið sig að mörgu leyti svona sem snögurmannlegur fjölmiðlamaður. Og fólk heldur oft að fjölmiðlafólk verði rosa gott í einhverjum öðrum störfum af því að það hefur einhvern trúverðuleika sem fjölmiðlafólk. En staðreyndin svo að það ekkert sem segir okkur að fjölmiðlafólk verði gott stjórnmálafólk. Ég held mér að segja að Einar hefði örugglega getað orðið farsælli pólitíkus á þessu fyrsta kjörtímabili sínu ef að hann hefði ekki herjað það í gegn í samningaviðræðunum að hann tæki svona snemma við borgarstjórastólnum.
því að eins og ég talaði áðan, þetta eru sveitarstjórnarmálin ganga svo mikið út á það að hafa þekkingu, setja sig inn í málin og að koma sem nýgræðingur inn í pólitíkina og ætla sér svo bara ár í það að geta síðan orðið bara direktör en fórt til það er bara ekki sniðugt. Þetta er það sem ég er að tala um þegar Pétur Martinsson heldur utanum Kristrúnu Frostadóttur á myndinni. Maður svona hugsar, heyrðu vinnur, þú ert bara nýgræðingur, vertu rólegur sko. En heyrðu, en ég ætla... Mikið túlkun á myndmáli. Já, ég meina að þú veist, já. Já, ég ekki eins og sé þessa mynd. En sko, það er búið að vera svo gaman hjá okkur að við erum búin næstuð með allan umræðutíma en ég ætla að þæla ykkur í gegnum sko alls konar fréttamál. En aðeins áður en ég fer í eitt annað að lokum. Gjörðu svo vel. Já, bara að því við búin að fyrst og fremst og eingöngu talað um kosningar hér í borginni. En það er mjög spennandi sviðsmyndir að teiknast upp. Sjálfstæðisflokkurinn er mögulega að missa meirihlutann í Garðabæ. Hann er mögulega að missa meirihlutann á Seltjarnarnesi. Og Kópavogi. Já, Kópavogi líka. Þú býrð í Kópavogi. Ég býð í Kópavogi, jú. Og ég er ekki endilega vissum að þótt að héldi meirihlutin Sjálfstæðisflokkur og Framsókn að það verði endilega svo meirihluti áfram. Ég myndi ekki ganga út frá því. Ég er ekki fyrir því að Framsókn myndi þar í Kópavogi myndi horfa til þess að geti ferið þriggja flokkastjórn með Samfylkingu og Viðreisn. Að við myndum velja þann kostin frekar, farið yfir miðjuna í staðin fyrir þarna yfir í hægrið og ég held að flokkurinn sko þurfa á því að halda vegna þess að sko þráttur allt og þá er ennþá mikil félagshyggja í Framsóknarflokknum. Þóttum við kannski minnkað. Ég held að það sé rétt eftir síðustu kosningar í Kópavoginum að það var svo erfitt það þurfti að vera svo margir flokkar og með svolítið sérstök mál eins og Vinur Kópavogos sem var svona einsmálsflokkur. Það var einsmálsflokkur brú sem var búið ákveð að gera. Nákvæmlega sko. Þannig að það var mjög erfitt fyrir Framsókn á þeim tíma að fara í það áttuna og þeir velja að fara með Sjálfstæðisflokknum. Ég hefði eins og vilja sjá að þeir skilur að taka bæjarstjórastólinn þá, en það var það ekki. En þannig að ég er ekki að segja að gerist, en það er alveg mögulega á því að þetta gerist í Kópavogi af mínu vitu, en þetta með Seltjarnarnesið og Garðabæ, það er bara algjörlega frábært. Líka spennandi breytingar á Akureyri og það er svona... Ég bara trúi því þegar ég sé það að Sjálfstæðisflokkurinn falli á Seltjarnarnesi. Nei, málin er bara svona, ef þú horfir á þetta, sem betur fer en núna Samfylkingin, Viðreisn og Óhæðir saman í bandalagi á Seltjarnarnesi og þannig að hvert atkvæði nýtist þar. Miðflokkurinn er þriðji flokkurinn og hann sem að miðflokkurinn fái 10% eða 12%, þá er ekki inni með mann og þeir bara 7 bæjarfulltrúar. Þannig að, og ekki glemma því heldur að Sjálfstæðisflokkurinn var ekki með meirihluta atkvæða í síðustu kosningum. Þannig að mér finnst þetta mjög spennandi og ég var alveg til að greiða atkvæða á Seltjarnarnesi. Ég man eftir kosningum á Nesinu þar sem að við vinstrimenn vorum ægilega bjartsýnir, við vorum með svo sterkan lista og Sjálfstæðisflokkurinn stóð svo veikt og svo voru einhverja kannanir sem lofuðu þetta alltaf góðu, þannig að við vorum búin að tala okkur upp í það að okkar fólk út á Nesi myndi núna bara fella íhaldið og svo talaði ég við gamlan Seltirning og hann bara hlóa mér og sagði þið er ekki séns, hvernig stöndur á því, þetta er allt saman aðkomu fólk sem eru þarna í efstu listum. Það er meira sig á Seltjarnarnesi skiptir það máli að það séu réttu fjölskyldunar og réttu ættirnar. Rétt í lokin, góðir hálsar, mogginn í dag, ESB upplýst en þjóðin ekki fyrir sögn á forsíðu. Utanríkisráðherra hélt upplýsingum frá þjóðinni sem hún ræddi víða innan ESB. Það er búið að vera öll vikan og margar fréttir á dag svakalega leynd og farið á bakvið og allt þetta og svo eru margir sem segja að ein ástæða þess að okkur finnst að það sé ekki verið að kjósa neitt í sveitarstjórnarkosningunum sé þessi kosning í ágúst og sé allur þessir hávaði sem er út af þjóðaratkvæðagreiðslunni. Bara svona, bara í lokin, smá rúndur, byrjum bara á þér Hallur.
Hefur hávaðinn og til dæmis þetta sem ég að lesa hérna, þetta náttúrulega bara einhver sýra sko, við höfum bara viðurkenna það bara voða lítið hæft í öllum þessum staðhæfingum sem að Moggin með hérna ESB núna, en hefur þetta einhvern veginn stólið þrumunni af sveitarstjórnarkosningunum? Ég held ekki. Nei. Ég held að það geta alveg verið 2 mál í gangi einu og yfirleitt það nú þannig, en það aldrei skemmtilega stundum að sjá hvað Moggin engist yfir þessari þjóðaratkvæðagreiðslu. Greinilega hafa Moggamenn ekki lesið stjórnarsáttmálann, það alveg ljóst með þessa frétt. Þetta ekki kemur fram í stjórnarsáttmálann hvað eigi að gera og hvað þeir geta snúið hlutunum á hvolf og þessar fyrirsagnir hjá þeim eru náttúrulega bara alveg yndislegar. Samsæri. Og ekkert samarumi á milli þeirra. Það nákvæmlega þetta. Þannig að þetta og sko, bara með þetta yfir höfuð, það svo, ég bara skil ekki að fólk geti sagt að við eigum ekki að hafa þjóðaratkvæðagreiðslu og halda áfram þessum aðildarviðræðum vegna þess að þjóðin tekur síðan ákvörðun það sem að hvert verður farið þegar samningur og ef samningur mun nást og liggja fyrir. Og þetta ekkert flókið og segja nei af því að því finnst eitthvað hvernig hlutin eru og segja að það ekkert að semja og svo framvegis. Af hverju ekki bara að láta á reyna og síðan tekur ákvörðun? Mér stannað bara heimskulegt fyrir ekki að ég segi það. Ég á sömu skoðun og Hallur og ekki í fyrsta sinn þó að hann hafi oft verið í Framsókn og ég í Samfylkingu. Morgunblaðið náttúrulega í eigu sjávarútvegsins sem að hefur bara mikil áhrif á ritstjórnarstefnuna. Sjávarútvegurinn vill halda auðlindinni fyrir sig og vera bara ósiðlega ríkur. Samt eru þeir búin að fá einhverja rannsókn sem sýnir að verðið á kvótanum geti bara orðið hærra með aðild að ESB. Já, þú veist, mér veist nú í fyrsta lagi sjávarútvegurinn hefði bara gott að því að vita hvað segir ESB í samningaviðræðum íslenska sjávarútveginn. Auðvitað væri það hollt bæði líka fyrir þjóðina því að öllum okkur þykir vænt auðlindina í sjónum og við viljum öll vita það. En þetta blað bara í eigu ríkustu hagsmunaaðilana og verður að lesast sem slíkt. Já. Aðeins með sjávarútveginn nefnilega að það hinum einn, Evrópusambandið, þar eru ríki sem að virkilega vilja breyta sjávarútvegsstefnu Evrópusambandsins. En samsetningin þar þannig að þetta fjöldi landlutra ríkja sem ekkert að hugsa um sjávarútveg og sjávarútvegur undir bara landbúnaði á með þetta megin atvinnuvegurinn hjá okkur. Hefðu þið í vinstrinu, Stefán, viljað hafa þessa þjóðaratkvæðagreiðslu með ESB framhaldið síðar á öðrum tíma? Vinstrið náttúrulega bara kosningabandalag hérna í Reykjavík og hefur ekki stefnu í þessum landsmálum. VG-maðurinn Stefán og raunni bara stjórnmála áhuga maðurinn og sagnfræðingurinn Stefán ætla nú samt að segja að mér hugnast ekki kosning síðustu dagana í ágúst af þeirri ástæðu að bara athyglispan Íslendinga á sumrin og sameiginleg bara greindarvísitala fer niður. Við ráðum ekki við ráðum ekki við að hugsa mál fyrir svona komið aðeins inn í september. Þjóðaratkvæðagreiðsla svona 15-20. september fínt, en þetta litla sumar sem við fáum hérna á Íslandi í guðsbænum bara forðum okkur frá því að vera með einhverja pólitíska argaþras þætti rétt á meðan. Þannig ég enda að segja, ég alveg sannfærður það að þessi dagsetning 28. ágúst var aldrei sett með það í huga að það væri einhver að fara að kjósa þá heldur gaggjart til þess að það væri þá hægt að semja það að þessu yrði ítt áfram einhverjar fáravík. En 15. september þar miðlum göngum og réttum, það ekki hægt. Þú getur tekið Hall úr Framsóknarflokknum, þú tekur ekki Framsóknarflokkinu Halli. Þannig að hér eru forgangsröðinin alveg á hreinu. Eða sagnfræðingin Halli. En hver voru gífurinn sem fjallu hérna, sem gætu verið fréttamatur? Sagði einhver eitthvað?
Eitthvað stórt? Við komumst ekki svo langt. Nei, við komumst ekki svo langt. En það þurfti að hafa þetta klukktíma lengur. Nei, við hefum þetta að tala lengur Miðflokkinn eða eitthvað, en Nei, það var nú aðalega bara þáttastjórnandinn sem að var að lesa hér í einhver skuggalegt myndmál og svo væntanlega við búin að æsa alla heilbrigðisfulltrúa landsins upp með því að tala grímulaust fyrir slátrun og minkum í fjölmenni, sko. En ég veit að ég veit að kosningabaráttan að harðna, hún verður gríðarlega hörð næstu daga. Það verið að beita óheiðarlegum aðferðum til þess að reyna að skýta út fólk og það alltaf að fara í fjölmiðla undan rifjum Sjálfstæðisflokksins. Já. Kannski nema hann bara bakki vegna þess að hann á siglingu samkvæmt skoðanakönnunum, en þeir eru búnir að vera í alveg ótrúlegum greftri eftir einhverjum skítabombum og þykjast að vera að finna eitthvað, þannig að það ýmislegt stórt að fara að gerast næstu daga. Nú morgun kannski sjáum við einhverja svakalega forsíðu hérna á Mogganum einhvern frambjóðanda. Myndur þú giska á Samfylkingarinn? Já, ég giska á það. Þetta nú næstu því fyrir þessi spádómur. Ég ætla að drapa aldrei mink. En ég var fyrst í tengdapabbi minn þegar ég var 12 ára, var refaskytta. Rosalega skemmtilegur, Einar Húnfjörð á Blönduósi. Við vorum saman, ég og Kári sonur hans í 12 ára bekk og ég fór á árshátíð með fjölskyldunni hjá Lúðrasveitinni og gamli Einar refaskytta kendi mig gömludansana og ég hef alltaf verið svo þakklátt honum fyrir það, að kunna gömludansana. Það eru til margra hluta nytsamlega refaskytta. Það er þetta að ræða ýmislegt en ég held að það verður svolítið harður slagur næstu dag. Einmitt. Herru, gaman að fá ykkur í heimsókn, kæra þakkir og gangi ykkur vel í því sem þið eruð að brasa við og takk fyrir samverunar hlustendur áhörvendur. Hér voru samsagt Stefán Pálsson varaborgarfulltrúi og sagnfræðingur, Björk Vilhelmsdóttir félagsráðgjafi og Hallur Magnússon atvinnurekandi og Rauðaborðið rétt að byrja, nýr kafli eftir andartak. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Já, við ætlum að tala húsnæðismál sem maður hefði nú ætlað að væri aðal kosningamálið í sveitarstjórnarkosningum en ég veit ekki alveg hvað það er. Ég fór í kosningapróf á RÚV og þar var ég ekkert spurt húsnæðismál. Það var aðeins spurt skipulagsmál, hvort ég vildi þéttingu byggðar eða byggja útkvörfum eins og það væri andstæðsvör. Þannig að ég var svona að velta þessu fyrir mér og var náttúrulega að ræða svolítið húsnæðismál í gær þegar Ragnar Þór Ingólfsson félags- og húsnæðismálaráðherra kom og hann nefndi það meðal annars að hann var að vinna að ýmsum breytingum á húsnæðisstefnunni, meðal annars í samvinnu við leigjendasamtökin og ég fekk hingað formann leigjendasamtökina Ingva Ómar Sigurðarson og líka Guðmund Hrafn Arngrímsson sem var formaður leigjendasamtökina, var fundarstjóri á pallborðsumræðu leigjendasamtökina með borgarstjórnarframbjóðendunum. Hvað segið þið með þetta sem ég var að segja fyrst að maður hefði haldið að húsnæðismál væri aðalmálið? Mér finnst það ekki alveg. Ef ég má byrja á, finnst mér það stórfurðulegt að því að á pallborðunum þá vorum við með ákveðna tölur sem voru lagðar fram og þar meðal þessi tala að 3,7% borgarbúa komast á fastnamarkaðinn án þess að fá hjálp frá ættingum. Þetta er bara absúrd tala, en samt ekki verið að kjósa um þetta. Já, ég meina 3,7% komast að því að þau fá hjálp, en bara 3,7% komast á þess að fá hjálp, skilurðu. Og það er bara ótrúlega tala. Þetta er bara eitthvað sem ætti að vera sjálfsögur réttindi fólks, að geta komist í það eigið húsnæði, en það virðist bara ekki vera svo. Og þetta er náttúrulega bara hlutfall af þeim litla hluta sem kemst inn. Þess að 3,7% af þeim litla hluta ungu fyrstu kaupendum sem komast inn á húsnæðismarkaðinn. Þannig að kannski þetta er bara 3,7% af 30%. Já, og hinn er 97%. Þetta er svolítið líklega bara einn kall. Já, hinn 97% eru ungir fyrstu kaupendur sem að fá aðstoð frá foreldrar sínum eða öðru venslafólki. Þannig að þetta er orðið markaður svona eingöngu fyrir eignafólk. Já. En af hverju eru húsnæðismálin ekki aðalmálið?
Og ég held ég að rætti þetta við þig áður, Guðmundur, Hrafn, að því að þú veist, þetta er stærsta vandamál í lífi kannski þriðjungs á fólkinu. En hini 2/3, það var bara engan áhuga á vanda eins þriðja. Er það ástæðan? Ég held bara að þetta sé að því að stjórnmálamennir eru að beina umræðinu frá þessu. Það hlýtur bara að vera Þeir vinna við að hafa sína umræðu þannig að best lukkist fyrir sitt framboð. Við sjáum þetta fyrir síðustu alþingiskosninga líka. Þá átti ekki að ræða húsnæðismálin. Það var alveg ljóst. Við komum við svolítið á dagskrá Leyendasamtöki með öflugum málflutningi og hittum til með alltaf frambjóðunum hérna, frá alltaf frambjóðunum hérna. Núna höfum við reyndum að koma þessu dagskrá í þessari parkúrsumræðum. En húsnæðismál voru heldur ekki aðalmálið í þingkosningunum? Það voru stórt mál, það var mikið talað um þau. Jú, ég man að Sanna kom með einhverja tillögur á síðasta degi, manstu, og það var verið að reyna að tala um þetta allavega. Núna virðist vera mjög lítið talað um þetta. Ástæðan eins og ég held er ekki að það sé ekki vandamál, því það er vandamál þegar laun hækka bara helming á við húsnæði á 10 ára tímabili. Það bitnar bara á kannski fjórðungi kjósenda. Já, en akkur er þá ekki kosið þetta, þú veist? Já, við sáum náttúrulega mjög mikla sveiflu í sveitarstjórnarkosningunum 2022. Þá var þáverandi meirihluti búin að vera með, að mér minnir í kringum 56 til 8% fylgi stuðning alveg frá haustinu og langt fram á útmánuðina. Það svo í þingkosningunum? Nei, í sveitarstjórnarkosningunum. Nú er þetta meirihluti Reykjavíkurborg. Hann hafði verið með þetta 56 til 8% stuðning meirum en allt haustið og fram á útmánuðina. Þegar við í Leyendasamtökunum komum húsnæðismálunum rækilega á dagskrá í lok apríl 2022 eða svona upp á miðjum apríl, að þá sáum við kvarnast tæplega 7% af sameiginlegu fylgi meirihlutans í Reykjavíkurborg eins og mælingar höfðu sýnt, sem að segir okkur það að ef húsnæðismáli komast á dagskrá þá breytist fylgið vegna þess að bæði núverandi meirihluti og fyrri meirihlutar nánast frá hruni hafa bara alls ekki staðist í húsnæðismálum og þetta er stærsta lífskjaramál allra fjölskylda á Íslandi. Þetta er langstærsta. Ég held að fólk átti sig ekki á því, þeir sem að hvíla nokkuð þægilega í eigin húsnæði og hafa þar leið ekki sérstaklega áhyggjur af því, að þau myndu átta sig á því ef þau mistu húsnæði allt í einu, að þetta er stærsta lífskjaramál hvers og eins. Það er ekkert sem er stærra fyrir þetta náttúrulega bara að eiga sæmilega heilsu heldur en húsnæði. Þannig að þú ert á því að það hefur verið kosið húsnæðismál í borgarstjórnarkosningu 2022 og þú ert á því að það hefur verið kosið húsnæðismál í þingkosningu 2024. Slagur samfélgingin Þá var það bara ennþá skrýtnara. Af hverju er ekki verið að ræða húsnæðismál í dag? Það er eins og segi, ég held að þetta sé blandað því að stjórnmálamenninni vilja ekki ræða þetta og það að fólk átta sig ekki á því hvað þetta er mikið mál. Til dæmis þessi svona tölfræði sem að bendir til þess að ætti að vera kjósum þetta. Þú veist þegar 48% fólks undir 29 ára er ennþá í heimahúsi, kemst ekki eins og leigumarkað, meðan það 22-24% á hinn Norðurlöndunum. Þá er alveg klárlega eitthvað að. En af hverju fólk vill ekki kjósum það, af hverju til dæmis vill fólk freka kjósum bílastæði í miðborginni heldur en húsnæði á eðlilegu verði, það er óskiljanlegt sko. Ég myndi halda að það væri miklu leyti út af bara flokkarnir eru sjálfur ekki nógu duglegir að vilja ekki ræða þetta nógu mikið sko. Við sáum það bara í pallborðinu, þeir voru ekkert að senda efstu menn alltaf sko. Þeir ykkar í pallborðinu sem var í vikunni. Já, þeir sendu reynda borgarstjóra og Pírati sendu 3. sætið, þú veist, þetta var ekkert alveg topp. En það er náttúrulega mjög skrítið vegna þess að þrátt fyrir það að þriðjungur þjóðarinnar tæplega sé á leigumarkaði og líði fyrir þetta hörmulega ástand, að þá er meira og minna sko stærsti hluti allra ungmenna sem núna er í foreldrahúsum. Hann mun þurfa að takast á þetta ástand og við sáum það bara á svörum allra fulltrúa sem mættu á pallborði hjá okkur í Grósku síðastliðinn laugardag, að enginn þeirra treysti barninu sinu inn á leigumarkaðin. Þess að enginn af frambjóðendum í nokkrum frambóði í Reykjavíkurborg treysti barninu sínu inn á leigumarkaðin. Treysti leigumarkaðinu fyrir barninu sínu. Þú veist, það var enginn sem gerir það. Þetta er svona skóarnir á miðöldum, það sem er fullt af óargadýrum og
Rauð þetta kemst kannski ekki í gegn. Og þess vegna þetta svo skrítið. Þetta skuli ekki vera miklu stærra kosningamál. Flokkunum líður náttúrulega ekki sérstaklega vel með þetta. Það rosalega margir flokkar sem eru í framboði sem hallast undir þetta markaðsfyrirkomulega á húsnæðismarkaði. Styðja í raun óbreytta húsnæðisstefnu? Já, bara, já. Það er kannski með eitthvað svona tjastl og plástur. Já, og svona vilja fjölga lóðum fyrir bjarg og þess áttar sem miðað við framsetninguna, þá alltaf gert ráð fyrir því að hlutfall þessa húsnæðis, svona óhagnadrifs og félagslegt húsnæðis, sé svo lágt að einkamarkaðunum, þessi hagnadrifni einkamarkaður, honum verður alltaf í sjálfvald sett hvernig hann byggju og hvar og á hvað verði. Þangað til að þú er búin að byggja hinn markaðin eða hinn hlutan. Það er ekkit stefna. Það er stefnan að félagslegt húsnæði Reykjavík sé 5%. Það var 11% hérna síðustu... Þetta að vera 30% til þess að... Það var 30%. Það er 20% í Fraklandi og London og fleiri löndum. Og sveitafélög eru sektuð fyrir að byggja. Í Fraklandi, já, eru sektuð byggja nóg mikið af félagslu húsnæði. En aftur að húsnæðismarkaðnum. Ég hef nú heyrt þetta frá uppbyggingaraðila og fleirum að það sé bara mikil ótti við yfirvofandi hrun. Af því að við erum að tala íbúðir sem seljast ekki. Og þegar það síðan koma minni íbúðir sem eru viðráðanlegu verði, þess að 2-3 herbergja íbúð, þegar það koma markaðinn, það eru uppbyggingaraðilar, það þurfa að selja þær fyrirfram til þess að fjármagna sig. Bara eins og Alma keypti á Heklureitunum, þeir voru búin að kaupa þetta fyrirfram, áður en það eru tilbúnar. Sama með Íveru íbúðafélagi, þeir eru líka búin að kaupa fullt af þessum íbúðum af uppbyggingaraðilunum, löngu áður en það eru tilbúnar til þess að hjálpa þeim að klára að byggja þær. Og þú ert komin í ákveðu öngstræti því að húsnæði er orðið svo rosalega dýrt að það selst ekki, samt verður að byggja það. Það eru bara braskarnir sem hafa efna á að... Já, og undirrótin er lóðabrask í raun og veru. Það er alveg rosalega stór hluti að því. Bara ef þið skoðið, hvað kostaði 2 herbergja íbúð Reykjavík aldamótin? 6 milljónir cirka. Ég er með tölu frá HMS að sína það. Hvað kostar lóðið til 2 herbergja íbúð í dag? 6 milljónir. Bara lóðin. Þú veist, þetta er alveg stórkostlegur viðsnúningur. Og ef ég nú er búin að hugsa mikið þetta, ef ég ætti að velja einn atburð í þessari þróun síðustu 25 ára sem hefur valdið þessu sem við erum í dag, þá er það þegar lóðasala var gefin frjáls og var tekjulind. Í staðinn fyrir eins og var fyrir lagabreytinguna 2003, að þá máttu sveitarfélögin bara selja lóðir á kostnaðarverði og fólk átti bara rétt á því að fá lóðir. Það var hugmyndin eiginlega svo að þetta veri almannagæði og ef að sveitarfélög er að selja almannagæði þá verður að gera það á sanngjarnan hátt sem er það að allir hafi rétt á að kaupa á sama verði og það verður bara biðröð og þú getur verið að bíða í 2 ára eitthvað og svo færður lóðina en á kostnaðarverði. Þetta þótti vera ósanngjarnt. Og þá var farið út í það að bjóða út lóðurnar þannig að þeir sem höfðu best aðgengi að lánsfé eða áttu peninga gátu keypt það og þannig að fór almenningur eiginlega út af lóðamarkaðnum eða eitthvað, það ekki aðgengi að því. Bara ekki eiginlega heldur alveg. Við sjáum þetta hverfi svo seljakverfi og Grafavogin og fleiri. Þetta er allt byggt af fólki sem keypti sér lóð, byrjaði að byggja bílskúrinn, flutti inn í hann og var að reisa húsið sitt. Þetta var alltaf gert líka undir miklu þrýstingi frá landeigundum hérna innan höfuðborgarsvæðisins vegna þess að þeir voru með mjög hátt verð á sínu lóðum og fannst ótækt að sveitafélögin væru bara að rukka katnagerðargjöld sem lóðaverð eins og til dæmis í Úlfarsfellinu. Það er náttúrulega tekið á allt öðru verðlagi í eignarnámi lóðir hér sem á verið byggingarlóðir heldur en að var til dæmis það sem að Kópavogur voru að kaupa upp á Vassenda eitthvað slíkt. Það er bara allt annar veruleiki. Já, en svo voru landeigundur sem voru til Helgafelli hérna upp í Mosfellsbæ sem árið 2006 og 2007 voru að selja lóðunar á 25 upp í 35 milljónir og svona aðeins gætu náttúrulega ekki aðtapna sig ef að sveitafélögin voru að láta frá sér lóðir kannski fyrir 12, 15, kannski 2 milljónir og það var undir þessum þrýstingi, ég man eftir þessari blaðumfjöllum, það var undir þess konar þrýstingi sem að sveitafélögin fara að bjóða út lóðirnar og þá hækka til dæmis lóðaverði í Úlfarsfelli upp í eitthvað 12-13 milljónir bara á svipstundu. Það er ekki lagabreyting frá Alþingi sem gerði það klift að gera Jú, 2003. En þetta var undir þessum þrýstingi að þegar eftir aldamótin Þetta var byggt á svona pólitíkin væri það að það væri ósanngjarnt að útluta og það væri ósanngjarnt að það væri lóð væri röð og það gerist alltaf þannig að þegar þú hefur bara uppboð eða hækkar verð þá eiginlega
ítur þeim sem að eiga minnst fé út úr röðinni, þeir sjást ekki lengur af því þeir hafa ekki sko möguleika á því að kaupa og þetta litið á sem svona árangur við erum alltaf ekki röð en málið það að þeir sem hafa ekki efni á að kaupa á háaverðinu að þeir eru bara farnir heim. En það svo margt í þessari umræðu sem að sko svo villandi. Það núna verið að tala um það sko að það ekki verið að byggja rétt. Það sé verið að byggja alltaf mikið að stórum íbúðum. Það talaði eins og lausnin liggi þá í því að byggja fleiri 65 íbúðir. Það sá ég nú bara, það var eitthvað frambóð bara hreinlega með þá staðhæfingu. Ég gerði að leik mínum á laugardaginn að athuga með frambóð á 65 íbúðum á höfuðborgarsvæðinu, nýbyggðum 65 íbúðum á höfuðborgarsvæðinu. Þess að meðal fermetra verðið á þeim yfir 1100.000. Þannig að það leysir ekkert í sjálfu sér þó íbúðina verið 60 fermetrar. Hver einasta íbúð sem verið byggð hér frá með þessum degi. En ekki verið að leggja til að byggja ódýrari smærri íbúðir? Þær eru bara ekki ódýrari. Þú sér það, ef það verið að selja 65 íbúður á 1150.000 krónur á fermetrin, hvað ódýrt í það? Ég held að séu líka að tala íbúðir sem ekki á þéttingarréttum. Það eru ódýrar hagkvæmur íbúðir. Bara ég átti samtal við borgarfulltrúa. Hvað munar það miklu, veistu það? Ég veit ekki hvað munar nákvæmlega á fermetraverðinu en ég hef alveg átt þessar samræði við borgarfulltrúa sem núna borgarfulltrúi og hann bara viðurkenndaði fyrir mér að fyrir borgina væri miklu ódýrar að byggja á þéttingarréttum af því þau þurftu ekki að gera innviðina en hins vegar kæmi það fram í kostnaðarverði til þessum kaupir íbúðina af því það þarf að rífa niður það sem var fyrir og þetta töluvert dýrara fyrir framkvæmdar aðilan að byggja þéttingarréttunum auk þess að lóðirnar eru líka dýrari. Ég sá greiningu á þessu, það var að tala um að það væri 5-falt ódýrara fyrir borgina en 5-falt dýrara fyrir kaupandan. Akkurat, það er búið að velta verðinu yfir á kaupandan og svo þetta orðið normið á fastnaverðið og þú talaður áðan akkurat að íta fólki út á lóðamarkaði, það er líka búið að íta fólki út á íbúðamarkaði. Ef við skoðum bara þróunin á því hvert eru íbúðar að fara almennt síðustu 5 árin sérstaklega og sérstaklega síðustu 2-3 ár, það er bara 70-80% að fara til fjárfesta. Og hvað þýðir það til lengri tíma? Það er alltaf fleiri og fleiri leigjendur. Við erum að tala aldamót 7-8% leigjenda, dag 28%, hvað verður við eftir 5 ár? 40-50%. Af því að það segir sér bara sjálft, ef meiri hluti nýs frambóðs og húsnæðis fer til leigusala, þá fer það ekki til fólk sem eru að gera sér húsnæði og þessi degi heimili, skilurðu. Og það bara þýðir það að við verðum að verða leiguliðar í þessu landi og það er bara stefna. Þetta er ekki stefna ofnbæra þetta er stefna fjársterkra aðila sem eiga peningan í landinu. Það er náttúrulega stefna ofnbæra aðila sem móta húsnæðis stefnuna. Þá þurfum við að stíga inn í og segja, heyrðu, ég ætlum ekki að leyfa leigufélagum að kaupa allar íbúðir sem eru. Þeir eru ekki að meina neitt með þessu. Þeir gera það ekki. Nei, en það er náttúrulega bara eitt leikurinn í þessu. Það er að sko segja okkur að við séum þetta með séreignarstefnu. En framkvæma svo allt annað. En að segja alltaf á sama tíma, við erum með séreignarstefnu og viljum að fólk eigna sitt í húsnæði, en útbúa hlutina samt þannig að það er ekki mögulegt nema fyrir bara lítinn hluta af almenningi til að eigna sitt eigið húsnæði. Auðvitað munir aldrei viðurkenna þetta, en þeir láta þetta bæði óreitt og svo bara mótaðu alla umgjörðum þannig að þetta fyrir þennan farveg, þetta gerist ekki óvart. Það er ekkert óvart í þessu. Það eru tæplega 1000 mann sem að vinna á hverjum einasta degi ársins við það að móta og framfylgja húsnæðisstefnu og uppbyggingu á Íslandi, skrifstofinu, þar að segja, í öllum sveitafélögum hringinn kringum landið og hjá alls konar lánastofnunum og fjármálastofnunum og arkitektastofum. Það er ekkert af þessu sem gerist óvart. Það er enginn að segja mér það að allt þetta mæta fólk komist sameiginlega í þetta stóra mikla glandur. Þetta er stefna. Mér finnst það að vera mjög augljóst að þrátt fyrir okkur sé sagt annað. En það getur verið erfitt að komast út úr henni. Segjum bara að því að við erum svolítið að tala um Reykjavík. Ef Reykjavík ákveður að segja nei, við ætlum ekki að selja lóðirnar okkar á 25 milljónir, heldur bara á 3 milljónir til þess að allir hafi aðgengi að því. Það myndi náttúrulega verða tekjufalli á Reykjavíkurborg af því að hún er háð í að selja lóðir til þess að afla tekna því að það voru ýmis gjöld sem voru felld niður eins og aðstöðugjald og eitthvað fleira. Þannig þeir verða að hafa einhverja tekjur á móti. Annað sem myndi gera það ef að Reykjavíkurborg selur þér lóð á 3 milljónir og hann er ennþá að selja lóðir fyrir Úlfarsárfell eða eitthvað svolítið sína engalóð á 20-30 milljónir. Að þá mynd þú raunverulega geta selt þessa lóð á 30 milljónir daginn eftir.
Áframseldar þá. Áframseldana. Já, það náttúrulega, sko Þannig að hver tilgangurinn? Þetta mjög erfitt að leysa, sko, það alveg ljóst, en hins vegar er lóðaverð í braskinu sjálfu. Þú kannski kaupir lóðina, segjum 20 milljónir, sem getur byggt á 20 íbúður á, sem hljómar alveg bara eðlilega, en svo framselur hann áfram og hann segja hann áfram og áfram. Þá er þetta komið meir og meiri kostnað ofan á þetta. Það vandamálið og ég held nú að sé einhverja breytingar í farvatninu með það. Það var allavega að tala um það að þau ætlu að breyta því að þú voru með svona innköllunar ákvæði og tímamörk. Við hefum oft rætt í mitt við þetta borð dæmið upp í Ártúnsbrekku. Það var eitthvað byggingafélag heitir Reykjavíkurborg sem átti eða fekk byggingarétt fyrir 1200 milljónir. Það var félag sem að tengdist Gamma, þeir sem hafðu verið í Gamma, en svo sem að seldi það á held ég 5,4 milljarða. Já, til Þorpsins sem átti enga peninga. Nei, átti 500.000. Ég skoði ásreikninga þeirra, þeir átti 500.000 sem var Runólfur Ágústsson sem að var nú svona alltaf undir pilsfaldi samfylkingar en allar tíð. Hann beið svo í sitt rétt rúma 1,5 ár áður en hann seldi þetta sjálfur. En það sem er verið að ræða að setja tímamörk á að hann er alveg sloppið með sitt. Ég held að það verið að tala að þú gerir ekkert í 3 ár. Já, eða 3 eða 5 ár, ég veit það. Þannig að Heklureiturinn, Orkureiturinn, Ártúnsholtið, mestu lóðabrask lóðirnar, það sem er kannski áður en byrjað að grafa grunninn að það var kannski komin 25 milljónir pluss á hverja íbúð. Þetta hefði ekkert stoppað það, sko. Nei, ekki það, en ég bara nefni þetta því að þetta er áhugaverð svona keðja, hvernig svona lóðar byggingaréttur, ég held að það hafi verið 1270 milljónir heldur uppálega og var síðast keiftur á hátt í 8 milljarða. Og þetta er ekkert á mörgum árum. Þannig að sjáum við hvað braskið verður til þessu valdenda eins og réttir og nefnir að þarna er búið að leggja bara 20-25 miljón krónar skatt á óbyggða íbúð. Og menn fara út úr kerfinu með óheyrilega fjármuni. Ótrúlega. Sem leggja síðan á með tvöföldu afli á það sem að kaupir. Menn að það er líklega sá hluti kaupversi sem þú satt sannarlega að taka lán fyrir á ömurlegum vöxtum. Þannig að þú borgar kannski, ef þú borgar 25 milljónir aukalega fyrir braskið, að þá endur með að borga líklega 60-70 milljónir fyrir það. Og svo sjáum við samtöku einaðar eins og þess að hagsmunahópa koma hvart yfir gatnagerðargjöldum. Þú veist eins og það sé eitthvað hlutfalli við þessi lóðabrask, sko. Og síðan sjáum við Seðlabankastjóra koma hvart yfir launahöfrugólhlaup eða hvað sem hann kallar það. En þetta snýst húsnæði. Þetta snýst það að þú verður að hafa efna á því að hafa þak yfir höfuðið. Þetta er ekkit endilega spurningum húsnæði hefur verið verðbólgu myndandi í 15 ár. Bara meira hluti verðbólgunar. Og það er svona bottom line fyrir mér. Ég myndi hvetningu til þess að fara á HMS-vefinn og skoða leiguvísir fyrir 2025. Það er svona að sjá það skjal, það opnaði augun mín rosalega. Að því að við getum séð svona mjög merkilega þróun á húsnæðismarkaði sem á sér staði í gegnum það skjal, sko. Við sjáum að sem sagt 2010 þá hefur byrjað að selja allar þessar íbúður úr hruninu. Þú veist, upp á Ásbrú líka frá varnarliðinu, það fullt á íbúðum sem farin á markaðin og leigufélögin kaupa þau og þau fara að vera sterkur aðili á markaði. Ásamt fullt af litlum aðilum sem eru að kaupa sér íbúðir. Og við sjáum 2010 að þá er bara leiguverð hérna og fastnaverð hérna, svo bara leiguverð að skilja sér hratt frá. Það er að hækka 20-30% á árið hérna í 4-5 ár. Hvað gerir síðan? Jú, fasteignaverðið fyrir að hækka á eftir, fyrir að fylgja eftir að því að komið samkeppni að búa að kaupa upp íbúðunar sem voru í boði frá fólki sem hefði mistar og þá að vera að kaupa upp aðrar íbúðir. Það er alveg hækkaði fastnaverð og svo hefur þetta bara verið að elta hvort annað þessar hagstærðir núna í 10-15 ár og í dag þá erum við komin bara út úr öllu kortið með bæði leiguverð og húsnæðisverð út af því hver mikil ábóti er hægt að fá út úr leigu. En að leigusalar hafa keyrt upp fasteignaverðið? Ekki spurning, en það við vorum að segja þetta á, en þegar við erum að tala um 70-80% íbúðum sem bætast í markaðin fara til leigusala að fjárfesta, þá segir þetta sem svolítið akkur þeir að kaupa, það er alltaf þeir ætla að tapa þeim, þú veist. Ég hafði nú reiknað út þetta fyrir nokkrum missurum síðan hversu ábatasamur iðnaður þetta er að kaupa íbúð til þess að leigja út og svo svona miðaði ég þetta við bara samsvarandi kaup í hlutabrjöfum hjá kaupillinni
bara, og með úrvarsvísitöluna. Ég fór svo inn í ársreikninga nokkur á lífeyrissjóða og sá sko hvað þeir voru að fá í arðgreiðslur af hlutafjáreignum sínum á hverju ári, það er að segja íslenskum hlutafjáreignum. Og það kemur í ljós að ef þú setur 100 milljónir króna annarkvort í íbúðarhúsnæði eða hlutabréf og hvað er svo endurgjaldið af þessum 100 milljónum krónum á hverju ári sem er annarkvort í formi húsaleigu sem er endurgjald fyrir þetta fé eða þá arðgreiðslu sem að fyrirtæki fá og svo ásamt því hvernig þetta ávakstast, það er að segja hversu mikið húsnæði hækkar eða hlutabréf hækkar, að þá var sko það að vera með íbúðarhúsnæði, það var sko uppundir 5-falt ábatasamara. Þannig að það er ekki skrítið að féð hafi í auknum mæli verið að leita inn á húsnæðismarkaðinn og ég leit gervigreindina reikna út fyrir mig og ég spurði hana ítrekkað út í reikningúnstina og ég baði hana aðtóa fyrir mig sko hvernig þetta liti út ef þú hefðir átt 100 milljónir árið 2000 og farið þá inn á húsnæðismarkaðinn og keypti íbúðir til útleigu eða hlutabréf fyrir samsvarandi upphæð og hvað það hefði skilað þér í ávöxtun og arði á þessum 25 árum, þá kom í ljós að hlutabréfaeignin hefði skilað 270 milljónum á þessum 25 árum en íbúðarkaupin 490. Ég ræði hérna við Stefán Ólafsson hérna fyrir þættinum og hann bendir á að hagnaður af veltu sé upp í 50% hjá fasteignafélögunum meðan það er 10% í venjulegum atvinnurekstri. Þannig að þetta hafa allir séð og þetta bara blasir við öllum. Það blasir við öllum að húsnæðismarkaðurinn hann er ekki að virka og hann þjónar fyrst og fremst svona bröskurum, leigu, okrurum og öðrum slíkum. Við sáum það. Þið hitti síðan stjórnmálafólkið og til dæmis út af lóðabraskinu að þá nefnaðu eins og að það verið innköllun eftir 3 ára ef þú gerir ekkert sem að allir vita raunverulega að næri ekkert utanum sko megin vandan. Það er sama eins og alltaf talað einhverja þrengingar að rekstri Airbnb og þegar við hlusta á þetta árum saman. En það verður ekki sko stórkostleg breyting að þessu. Getið þið sagt mér á hverju kemur stjórnmálafólki fram með einhverja svona lausnir eða lætur eins og lausnir sem hafa tiltölulega lítil áhrif, hafi stór áhrif? Á hverju? Vegna þess að vilja ekki ná árangri? Ég held að skilja ekki vandan. Mér finnst bara gott Heldur þið það í alvörunni? Já, ég meina, bara með dæmi, sem dæmi, lög sem Sigurður Ingi sem þá var ráðar húsnæðismála fyrir 3 árum setti. Þá ákveður hann sem sagt að setja inn hugtæki markaðsverði leigu inn í íslensk lög, tekur úr dönskum lögum, ætlar að bæta stöðu leigjenda og það eru bara alls konar yfirlýsingar þetta einu og bæta stöðuna. Hvað gerist? Hann gerir þetta rangt. Hann tekur bara inn ákveðin hlutalögunum og setur inn það sem kallaði markaðsverð. Því í Danmörku virkar það þannig að þú setur markaðsverð á leigu á íbúð þegar þú setur hann í fyrsta skipta fastamarkaðin á leigumarkaðin og síðan hækkar hann bara í samræmi við vísitölu. Það er alveg að koma ákveðna leigubremsu. Ég vil fá að vita af hverju, því við getum ekki fleiri svona dæmi. Einhvern tíma var búin til skorska leiðin. Þeir skilja bara ekki vandamál. Hún rann allt saman til, það var danska leiðin með almennar íbúðir. Þetta þynnist allt út á leiðinni og er sveikt að kröfum braskarana. Þannig að nýju lögin er eiginlega verri fyrir almenning heldur að var. Þetta er bara aftur og aftur. Af hverju? Ég var að reyna að segja það á hann greið strömmi fyrir mér að þú veist, þarna er hann að reyna að bæta en að því hann sér ekki heildarmyndin á lögunum eins og eru virkni erlendis þá verður úr eitthvað sem er verra fyrir alla. En hver lagði það til við hann að ætta að breyta þessu? Nú veit ég það ekki. Já, ég held að það er náttúrulega þessi ráðuneyti og margar þessar stofnanir og ráðgjafar ríkisstjórnar, viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins og þess aftar. Þau eru náttúrulega með nefið onni í svona hlutum og hafa gríðarlega áhrif á hvernig svona nýjungar í löggjöf eru framkvæmdar. Við sáum þetta bara eins og tala skoskuleiðin og hlutdeildarlánin þar sem að þau virka ágætlega út í Skotlandi en hérna eru þau gerða bara svona gildru og peningamannskjöfnu fyrir bankana og það gerist ekki held ég óvart eða því að menn skilja þetta ekki. Ég held að þetta gerist einmitt út af því að menn skilja þetta vel og sjá fram á að þetta mun ekki gagnast markanum ef þetta fer svona inn í og verður tekið svona upp hérna. Þess vegna er þessu breytt þannig að þetta muni gagnast svona fjármálaveldinu
Ég held að það sé gagngert gert til þess. Þú ert að segja að sko viðskiptaráð og SA og fleiri að skilja þetta og reyna að sveigja þetta að sínum þörfum. Alveg sjálf. En hvað með stjórnmálafólkið? Sem að kemur alltaf að vera að selja okkur að ég hérna búin að finna hérna lausnina, en sem ekki laust sko. Af því að stundum þetta bara óveigalítið, stundum búið að breyta sko grunnhugmyndinni þannig að þetta þjóna freka bröskurum heldur en almenningi. Þetta stjórnmálafólkið bara, getur farið í stjórnmál í Íslandi og skilja húsnæðiskerfið? Já, sko, ég með eitt ágætist dæmi, það var eitt í kringum hlutdeildarlán, þegar að fyrstu reglugerðin kom út þarna 2021, að þá var gerð svo krafa vegna þess að það stóð til í hlutdeildarlánakerfinu að það eru byggðar sérstakar íbúðir inn í kerfið, hagkvæmar íbúðir og verktökum var gert að skila inn gögnum byggingakostnað. Þessum ákvæðum, þessi ákvæður felld út nokkrum mánum eftir að reglugerðin kom fyrst út. Hún kom út í júli og í nóvember var búið að taka þetta út. Ég óskaði eftir því að fá öll samskiptir varða þessar breytingar, reglugerðarbreytingar sem fóru fram í nóvember og fekk alla tölvupósta sem hefur gengið á milli og minnisblöð og þess háttar, nema varðaði þetta atriði. Hver bað það að gögnum byggingakostnaði yrði haldið frá HMS? Fjármálaráðuneytið gat engu svarað. Það svona segir það með bara þessa sögu að það eru náttúrulega öflarna bakvið sem ná inn í ráðuneytin og hafa alveg ótrúlega mikið með þetta að gera það og ég held að stjórnmálafólk, eins gott og það nú ofta af eðlisgáfum og geði, að það hafi bara ekki í þetta vald. Ertu að tala fyrir stjórnvöld það ekki vandalega? Þú ert ekki að tala núverandi? Nei, ég er að tala bara stjórnvöld sem hafa verið hérna frá hruni. Ég meina, það er ákveðin eðlisbreyting á stjórnvöldum sko, eftir síðustu alþingiskosningar. En við erum samt sem aður með flokka, samfylkingin sem hefur stjórnað borginni í meira minna í 1,5 áratug og við sjáum hvernig ástandið í Reykjavíkurborg. Við erum með Viðreisn sem hefur sögulega bara frá því stofnun að hafna öllum svona félagslegum áherslum í húsaleigulögunum. Þannig að Þú ert að lýsa ástandi það sem hefur verið þannig að það eru fjármálaöflin ná að sveigja lögin þannig að þau þjóni sér en ekki almenningi en stjórnmálafólki kemur samt fram til okkar og lætur eins og að eyðilögð lög séu okkur til hagsbótar. Þannig að þau eru bara að vinna hjá hinnum fjármála. Staðrindin tala sínu máli. Það var þannig sko. Já. Ég meina, ég held að Ragnar Þór Ingólfsson ég held að hann sé að reyna að breyta þessu. Ég veit að bara þeir sem hafa komið nýjir inn á Alþingi og svona, þeir hefur stundum bara óað yfir hagsmunagæslu auðvaldsins hérna á Íslandi og ég held að hann sé ekkit öðru sem hann heldur en aðra. En hann er að reyna og honum treysti ég best til þess. Hann sagði það kom hingað til mín í vikunni og hann sagði, það var bara í gær, og hann sagði að hann væri að vinna að breytingum á húsnæðisstefnunni meðal annars í samráði við Neytendasamtökin. Já, það og við erum búin að vera mjög miklu samstarfi við hann. Og hverju á að breyta? Ég get bara farið yfir fljótu bræði. Við fórum og sýndum honum fram á að þessi vísitölutenging mánaðarleg, sem alveg sérlýsist fyrirbæri, væri að valda 25% af ársverðbólgunni á hverju ári. Og það á að breyta því og það er búið ákveð að leggja fram frumvarp sem heimilar bara hækkun og leigu einu sinni ári og það verður lagt fram á næsta haustþingi. Núna þá bara við samninga sem eru styttri en 13 mánuðir. Nei, lengri en 13 mánuðir. Já. Það er núna. Nei, styttri, ekki. Lengri. Þess að ef þú ert í langtíma samning þá getur þú tengt að við mánaðarlega við vísitölu. Já. Og þú getur víst ef þú ert með 12 mánuða þá máttu gera bara einu sinni. Já, en núna hefur allir samningar út í 13 mánuðir til þess að setja að fara fram í þessu. En við erum eina landi í Evrópu sem eru með þessa mánaðarlega uppfærslu á húsalegu í hverjum einasta mánuði. Ég benti nú líka á það að eins og í Danmörku þá eru við með árlega vísitöluhækkanir og þegar stríðið braust út í Úkraínu þá kom 10% verðbólguskot og það má bara hækka leigu í samræmi við verðbólguna. Og þá sagði bara ríkisstjórn Metti að núna ætlum við ekki að leyfa þessari hækkun að fara út í leiguverð, það myndi valda bara ennþá meiri verðbólgu. Þannig að ef þú gerir þetta álega, þú ert ekki að koma með stjórntæki sem við höfum ekki með þessum mánalegu sjálfvirku hækkunum, skilur við. Þannig að þetta atriði. Síðan annað atriði sem varðandi kostnað bara skattborgara, húsnæðisbótakerfið.
að það bara heldur áfram að vaksa og það sýndi sig bara klárlega eftir síðustu kjarasamninga að þegar bætur voru að hækka það fóru bara beint út í leiguverð, það var bara beintengingan á milli, þannig að það þarf að endurskoða þetta. Leigufélögin vilja hækka húsnæðisbætur. Já, þeir bara standa upp á fundum og biðja það, svo þau geta hækka leiguna, skilurðu. Þannig að það þarf að endurskoða það og ég veit... Hvernig ætlar að gera það? Það er svolítið flókið. Það er nefnilega flókið. Við vorum með viðsnúning á bótakerfinu með ákveðna pælingu en síðan hefur aðeins komið smá breyting í farvatninu sem raun og veru þessi að ég heyrði þetta frá innanbúðamanni að það væri vilji fyrir innan ríkisstjórnina að fara að skoða að taka dönskuleiðina alveg upp sem þessi sem ég er búin að minnast af þessu áður sem virkar þá þannig að þú kemur á marka með íbúð, setur hún á leigu þá ertu með markaðsverð. Síðan má bara hækka í vísitölutengingum sem þýðir raun og veru að það er komið leigubremsa á Íslandi. Það er það sem að ég vona verði gert og það er svona ákveðin vilji til þess innan þessa ríkisstjórnar. En íbúðuna sem er í leigu núna, 50 fermetrar íbúð sem er leigð út á 350.000, hvað það gera við hana? Núna erum við náttúrulega bara með hægri flokki í þessari stjórn líka og við verðum bara að gera ykkur grein fyrir því að það er mjög erfitt við eiga við það. Viðreisn bara felst ekki á að leiðrétta hérna húsalegu því miður en það myndum við vilja gera og það er lausnin sem við lögðum upprunalega til að því í Danmörku er þetta tvískipt kerfi. Þá ertu með nýjar íbúðir sem fara á markað og það er farið í markaðsverð. En ef þú ert með eldri íbúðir, 91 og eldri, þá miðast það við kostnað. Þá miðast það við viðhaldskostnað, við eðlilega ávöxtun og fjármagnskostnað. Það er bara kostnaði tenging leigu og það er það sem við myndum vilja gera helst. Við náttúrulega lagðum fram þetta kerfi hérna fyrir 1,5 ári. En það er bara erfiður vegur að fara. En við höfum viljur fyrir að skoða þetta í starfshóp með ráðuneytinu. Þannig að það er eitt annað atrið sem við erum að gera. Og svo ég klárið þessi atrið sem við erum að vinna með þeim, þeir eru nokkur sko. Þá þriðja atriðið er að endurskoða fyrirkomulag leigutrygginga. Mikill meirihluti mála hjá úrskurðarnefnd kærunefnd húsnæðismála er út af leigutryggingu og þú ert ofta lendið að vera kannski með 1 milljón fasta hjá leigusala og ert að fara að flytja og hann vil ekki afhenda hana strax og hvernig ætlar að greiða leigunum að þessa tryggingunum næstu íbúð. Þannig að við viljum endurskoða þetta. Við leggjum til að opinbera aðili, helst bara HMS, taki þetta alveg inn. Í staðin fyrir að leigusalar hér og það sé að halda á einhverju miljónum. Væri þá opinbera aðilega sem gerði úttekt á íbúðinni? Nei, það er akkur það sem þyrfti að gera saman, að vinna því hvernig best verða að útfæra það nákvæmlega. Núna hefur eiginlega leigusalinn sjálfdæmi að segja að hann ætlar að taka 250.000 af miljóninni vegna þess að ég þarf að mála stofuna. Það er að því að leiðandi veit ekki betur, hann hefur ekki sjálfdæmi. Ef þú skoðar húsalögulög þá er það eðlilegt viðhald. En það sem við erum líka að skoða, mér finnst það mjög góð pæling, er að skipta þessu í tvennt. Ég veit að leiguskjóli með 400 leigusala hjá sér í svona ákveðnu leigutryggingarfyrirkomulagi þar sem að þeir skipta upp sem að tryggingu fyrir leigugreiðslu sér, það er bara sérdæmi 2 mánuðir og það er bara að sjá það strax borgaða leigu eða ekki og þá fara það bara endurgreitt. Síðan eru við með bara vátryggingu sem er 6.000 krónur á mánuði svona meðaltali og ef við draugum hana frá skatti þá er það ekki kostnaður fyrir leigutakan sem að tryggja tjónið sem er bara svona skylda fyrir þá leigusalana sjálfa að hafa. Og það sem hann sagði mér hjá leiguskjólu var að þetta lækkaði leigu hjá þessum aðalum því að það er svona minni áhætta. Ef við getum gert eitthvað slíkt, þá er þetta klift og skorið. Það er skylda að hafa þetta. Já, og þá bara klift og skorið. Er ég búin að borga leiguna? Ef ég er búin að því, þá fæ ég bara tryggingunum mína daginn eftir og samningunum líkur. Búið mál. Það er líka bara gott að áreita það fyrir leigjendur að öll í öfnu þá er tjón sem að leigusali getur fyrir fram á að sitt borgað af tryggingu viðkomandi. Það verður að vera tjón sem að tryggingafélagin myndu sjálf allir öfnum borga. Hver úrskurður það? Það eru úrskurðarnefnd húsamála. Þannig að leigutaki sem að er með kröfu frá leigusala eitthvað að hann þurfa að þrífa alla íbúðina. Já, eða málana hann getur farið til úrskurðarnefndar. Já, hann getur farið til úrskurðarnefndar fyrst að fara bara í leigjendaaðstöðuna og fá þessi formlega þessi ráð og svo fara með málið til úrskurðarnefndar ef að leigusalinn fellst ekki á þetta. En það er öll í öfnum þannig. Ég hef talað við menn sem hafa verið tryggingamati í áratugi og þeir hafa tjáð með þetta að þetta sé öll í öfni reglan að ef að tjónið er ekki bætt af tryggingafélagi þá er ekki hægt að taka það af tryggingu viðkomandi. Og svo líka eitt aðtöð vegna þess að leigjendum er alltaf gert að mála íbúður sko, þó þessi er búin að vera hérna í 1 ár. En það er nú þannig sko, að sko, það er fyrningar ákvæði í tryggingafélögunum gagnvart málingu. Hún fyrnist að fullu á 4-5 árum. Þar sem ef þú leigir íbúð í 4-5 ár þá er málingin fyrnd með öllu leyti.
Það er bara ágætt fyrir leigjendur að vita þetta. Það líka það sem kannski eru 2 atriði eftir með sem eru að vinna með Ragnari og það akkur þetta líka. Við ætlum að gera handbók fyrir leigjendur og leigusala sem sýnir fram á rétt þeirra. Þannig að þá er það bara aðgengilegt fyrir leigutaka að sjá setja handbók það sem er í núgildandi lögum. Já, og jafnvel því sem við erum að fara að breyta því það eru breytingar framöndan. Við erum loksins konum með mann í ráðuneyti sem ætlar að gera eitthvað. Ég segja ætlar að þið er ekki búið að gera þetta ennþá. Þú veist, en það þarf að gera þetta. Það er megnið af stjórnmálamönnum að þeir ætla að gera einhverja breytingar. Það er bara á hins vegar við langt flesta stjórnmálamönnum náið ekki í gegn. En við Gummið þekkjum þetta. Við höfum talað við þetta fólk og það var alltaf hlustar á okkur áður. Núna er alltaf að hlusta og það er jákvæð viðbrögð og það teki vel í hugmyndunar okkar og vilji til að breyta. Það var bara ekki þannig hjá hinum. Við höfum hitt Lilju Alfreðs og fullt af þessu fólki og það er bara hort á mann eins og maður sé halvut út í bæ, sko. Ég spurði nú einu sinni félagsmálaráðherra af hverju kom ekki í gegn leigubremsan sem var eiginlega búið að samþykkja í kjarasamningum. Og þá gerði hann bara svona og benti og þá benti hann á sjálfstæðismann. Akkurat, benti á hvernig. En síðasta atriði sem við erum síðan að vinna með þeim, við fengum sem sagt ráðherrarinn og voru sett í það fyrir HMS að rannsaka með okkur að því við erum búin að reyna að benda fram að það áttist að markast misnótkun á fastamarkaði sem tengist þessu sem ég var að tala um áðan hækkun á leigu 2010, allar íbúðin sem fór út á markaðin og síðan hækkun á fastaverði. Það færi fram rannsókn á því hvernig gat húsnæðisverð og hefur verið leyft að hækka svona mikið að því hefur hækkað 2-falt meiri laun og hverju stjórnar Þetta er rannsóknarskýrsla HMS og síðan og líka aðtöku hverju stjórnar verðlagningu á húsnæði. Það er ekki svo margir nefnilega. Þannig að við þurfum að komast og það er mér finnst það mjög gott skref að fara að skoða þetta því þetta er ekki eðlilegt og ekki sjálfbært. En mér finnst það mjög mikilvæg punktur sem þú komst með þetta rétt á hann. Hvað með þess að 350 skrona 50 íbúð ef að kemur bara leigubremsa segjum bara eftir 1,5 ár. Og nýjar íbúðir eru settar á markaðsverði. Hvað ætlar að gera við óbúðir? Hættan er svo að þá erum við rauninni búin að festa þetta verð og rauninni svona gefa því ákveði lögmæti. Ég sé bara fasteignauglýsingarnar til sölu 50 fermetri íbúð með leigu miðað við gamla kerfið. Þá selst hún á hærra verði því að ég má leigja hann á 350.000. Þetta er eins og bara verslu með kvóta. En síðan við hliðina er önnur 50 fermetri íbúð sem var komin á markaðinn eftir breytingarnar hjá ykkur. Að hún er selt að lægra verði að því þú mátt ekki fara með leigunum svona hátt. Og svo getur þriðja auglýsingi verið með fylgi leigandi sem far húsaleigubætur upp á 100 áskall. Þú veist, það getur alveg verið líka. En þetta er það sem er stóra hættan í þessu að ef við festum langstærsta hluta leigumarkaðin sem er kannski 90-95% öllu húsnæði á leigumarkaði inn í kerfi þar sem við erum búin að segja nú tökum við upp leigubremsu eftir 1 ár. Þá erum við rauninni búin að festa þetta verðstig fast og svo bara framhaldinu margir myndu hækka leiðinni að því að það er gert með 3 mánaða fyrirvara. Það er alltaf gert þannig, það er tilkynnt með ákveðnum fyrirvara og með nýta þá öll tækifæri vegna þess að það var nú skrifið inn 13 atriði í 37. grein húsaleigulaga hvað þú getur nýtt þér sem leigusali til þess að réttlæta hækkun á húsnæðinu. Það var ekki bara markaðsleiga, það var bara rekstrakostnaður, fjármagnsgjöld og viðhald og umsýsla og veit ekki hvað. Það voru 13 atriði tiltekin. Það var ekkert atriði tiltekið í þessari breytingu Sigurður Inga á húsaleigulegunum sem höfðaði til leigjandans. Hvað getur leigjandi nýtt sér í sinni samningsstöðu? Það var bara tiltekið þar sem að leigusalinn getur nýtt sér í samningsstöðu sinni gagnvart leigjandanum, ekkert sem að leigjandi gat nýtt. Það var ekkert verið að tala um kaupmátt, lífskjör, atvinnustig eða hvaðina sem skiptir hann máli. Þannig að þú sérð áhersluna í þessu. 37. grein vel að merkja, þetta voru 2 línur fram til árið 2024. Núna eru þetta 3 kaflar sem er allt það sem við verðum að sauma saman ákvæði það hvernig leigusali má hækka húsaleigunum sína. Og ég held að þetta er alvarlegt, við þurfum að hugsa virkilega íhuga þetta og sjá þetta fyrir okkur að þetta er svona verðlagning á leigumarkaði ásandullu húsnæðis og órygginu sem þetta veldur. Þetta er bara eiginlega svona heimilisofbeldi. Þetta er bara gríðalegt ofbeldi. En það sjáum við margar rannsóknir sýna fram að það að fólk sem býr við svona aðstæður er hættar á alls konar félagslegum, fjárhagslegum áföllum og afdrif þeirra í lífinu er oft miklu neikvæðri. Þannig að þetta er ofbeldi og við ætlum að segja, nú ætlum við aðeins að dempa þetta ofbeldi, en við leifum því samt aðeins að vera stund.
En við eigum að hafna þessu og segja bara, þetta getur ekki verið svona og við verðum að leiðrétta. Við eigum að gera það, en bara núna í stjórnlegendasamtökan í dag og að vinna á okkurum breytingum, þá verðum að reyna að vera raunsar. Og við vitum það að við erum með hægriflokk sem akkurat finnst þetta ofbeldi bara verið í lagi raun og veru. Af því að leiguverð ekki í lagi, það þarf að leiðrétta það, þarf að færa það niður, en það bara ekki raunhæft að það verði gert, því miður. Þannig að nú höfum við séð leigu hækka endalaust bara í 20 ár eða eitthvað, þannig að leigubremsa rosalega gott skref að taka. Síðan getum við skoðað þetta áfram. Þannig að lítill sigur betri en tap, sko. Þú veist, það alveg ljóst. Já, en við erum búin að fara svolítið langt inn í svona vanþróun húsnæðismarkaðarins og við höfum verið að tala til dæmis þetta atriði áðan lóðurnar. Hvað getur verið erfitt að skrúa ofan af einhverju svona ástandi. Og það mismunandi hvernig, og þá kemur ég kannski að upphafinu, að það mismunandi hvernig fólk lítur á hversu áríðandi við segjum ef að það væri þannig í samfélaginu að það veri bara almennt litið á að þetta væri stærsta verkefni sem að samfélagi stæði frammi fyrir að byggja hér upp góðan húsnæðismarkað. Þannig að ekkert annað fyrirbrigði í samfélaginu grefur eins mikið undir lífskjörum og bara lífsánægju almennings. En þetta samkomulag ekki. Nei. Og við heyrum það til dæmis og við erum svolítið með ólíkar skoðinar á því hvort það hefði verið kosið húsnæðismál 2022 eða 2024. Það 2024 var kosið, ég menna bara flokkurinn sem vann kosningarnar, hann sagði bara húsnæði fyrir fólk ekki fjárfesta, það var hans aðalslagorð. Og ég var mjög nánu samstarfið okkur með honum Jóhanni Páli í þeirri umræðu og þeir sömdu þarna ákveðna hluti. Þeir hafa ekki staðið við þá ennþá alla, þeir hafa ekki staðið við einingarhús til dæmis, ekki staðið við tómthúsaskattinn og svo merkilegt eins og það þá voru þeir akkurat í nánu samstarfið við leigjendasamtökin fyrir kosningar. Síðan höfum við beðið að fá að hitta þá, ræða við þingflokkssamfylkingarinnar og þeir svari ekki eins og niður. Það mjög algjörn við stjórnmálamenn. Þeir vilja tala við þig í kosningabaráttunni en þeir vilja ekki sjá þig á milli kosninga. Þeir vilja ekki dagu veit í dag, sko. En það akkurat testan sem ég mjög ánægð með það sem ég að velta fyrir mér að sko það mikil neyð og það liggur, ég myndi segja að allir sem að skoða sjá hvaða megin húsnæðismálin eru. Við getum ekki fleiri dæmi að það verið 2 síðustu kjarasamningar, það var mikil væntingar að það yrði samið húsnæðismál en var ekki gert. Nei. Ég að velta fyrir mér sko, hvað sjáu þið að geti gerst til þess að þessi mál verði raunverulega efst á dagskrá? Ég myndi halda að þetta vera efst á dagskrá eins og við höfum farið yfir að því að það og ég held að séu það hjá mörgu fólki, bara ekki hjá stjórnmálamönnum að þeir átta sig ekki á vandamálinu nógu vel. En eins og ég sagði kannski aðeins rétt á hann var að ég var að tala við uppbyggingaraðila, stórun uppbyggingaraðila og hann óttast að það sé bara framöndan ákveði hrun í greininni. Að það verði bara ekki hægt að byggja fleiri nýja íbúðir. Það verður bara algjört frost á markaðanum. En það myndið þú ekki ráðleggja neinu verktaka að fara að byggja húsnæði og taka láni í einhverju 3 ára byggingatímanum þegar það eiginlega sýnt að það eiginlega minni kaupgeta framundan heldur en núna. Já. Það eru háir vextir, það ekki eitthvað búm í efnahagskerfinu framundan. Þú myndir eiginlega ráðleggja verktakanum að farðu bara eins og björnin, farðu bara í hýði. Kannski þarf bara að resetta þetta en síðan fólk búið að fjárfesta í steypu í 20 ára, nú kannski þarf að fara að fjárfesta í nýsköpun og einhverju öðru. Önnur nálgun náttúrulega eins og var gert alltaf að ef að dróa eitthvað saman svona í einkageirunum þá steig ríkið inn og fór að byggja brýr og Keynesianisminn sem var við lýði áður en að nýfrjálshyggjan kom. Já, það var svona, þá var talað nú gott fyrir ríkið að fara inn og tvöfalda Reykjanesbrautina og þess að það er svona kannski lægra verð og það er meira framboð á verktökum og lægri boð. Nú ætti ríkið bara að fara fram og segja við ætlum að reisa 15.000 íbúðir bara á okkar vegum. Hver býður í það? Stjórnmálin ekki að tala þetta, sko. Þau eru að tala einkaframkvæmdir í Reykjanesbrautinni. Já, en því að þeir eru að tala það að sé hugsanlega, sko, nú kannski ekkert stugga við byggingamarkaðinu vegna þess að kannski það sé yfirvofandi hrun og við eigum það alls ekki. Þannig verðum að reyna að halda lífi í þeim einhvern kunstigan máta inn í þessu kerfi. Í staðinn fyrir að segja, heyrðu, það er húsnæðisþörf og hún er fyrirsjáanleg, hún mun bara aukast að tala 10.000-12.000 íbúða skuld. Áttaðu það því, 10.000-12.000, það er eins og Akureyri, vantar bara heila Akureyri inn í kerfið. Þá að ríki bara koma og segja, við ætlum að byggja þetta sjálf, eins og var gert
í stórum stíl á vegum verkalýðsfélagana, á vegum sveitafélagana og vegum byggingasamvinnufélaga. Alveg framundur 1999 var byggt, það var yfir 30% öllu húsnæði á Íslandi hafði verið reist á félagslegum og óhagnaðurum forsendum árið 1999 þegar að stjórn Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins tók að breyta öllu umhverfi í kringum húsnæðismálin. 31% af öllu húsnæði, við erum með ykkur 4% í dag. Og stjórnvöld eiga bara að hafa hugur ekki til þess að vilja sko margfalda þetta hlutfall. Það er ekkert að því þó að við förum aftur upp í þetta hlutfall, 25-30%. Það þýðir, 15-20.000 íbúðir á vegum opinbera aðila, ekki einhverja óhagnaðardrifna félaga á vegum reyr eða reygin, heldur bara á vegum sveitafélagana og vegum samvinnufélaga og vegum verkalýðshreyfingarinnar og fá þennan byggingar geira sem að þykist vera að leipa döðan og skel í dag til þess að byggja þetta eða bjóða þetta út á Evrópsku efnahagssvæðinu. Ég hef verið að skoða verkefni sem sveitafélagi í Skandinavíu eru að bjóða út. Það sem verið að bjóða út heilu hverfin og þau bara leita tilboði hjá bæði verktökum og framleiðendum víðsvegar í Evrópu og eru að fá tilbúin hverfin fyrir kringum 2.000 eurur fermetrin. Tilbúin. Það eru 300.000 krónur á fermetrin. Það eru lægri vextir þar, myndi eitthvað segja. Já, en það er ekki, fjórföldun í verðlagning á fermetri skýrir það ekki. En auðvitað gerir þetta náttúrulega oft svona kaotist að vera alltaf með margar skýringar að tala lóðaverðsvexti og framboð og reglugerð og þess áttar. Alltaf verið að bjóða okkur upp á það að þetta er eiginlega óskiljanlegt vandamál. Treystu okkur bara, þetta er réttlátt verðlagning. Það er nefnilega máli, ef þú skoðar þessa rosalegu mótsögn, nú segir þú, það er alveg rétt, það vantar 12-14 íbúðir kannski. En samt erum við með 5.000 íbúðir sem ekki að seljast í dag. Við erum með 2.000 blunkur nýjir íbúðir sem seljast ekki. Það eru brotdýrar. Af hverju er þetta? Ef ég hvet fólk til þess að fara inn á BHM.is, Bandalag háskólamanna, fletta þess aftur og bak í frétt frá 2023 í mars, sem að greini nákvæmlega að frá 2018 byrjuðu byggingaverktakar allt í að leggja 2 krónur ofan á byggingaframkvæmdir í staði fyrir eina. Þess að tvöfölduðu framleiðina sína. Skilur, svo sita þetta fólk í dag á rándurum íbúðum sem þeir eru búin að verðleggja allt og hátt og loðbraski spila alveg inn í, en samansamt þessara hluta er að valda því að verðbólgur orðið svona há og þeir get ekki lengur fjármagna sig. Þetta er að tala um skjóta sig í fótinn, sko. Þetta er svona sjálfskapar víti. Það er að hafa eftir stjórnmálafólkinu sem er að segja eitthvað eins og ég skil ekki okkur sum börn fara að svönga að sofa á meðan að hlaðborðið á Hótel Holti er að svignanda mat sem er eiginlega okkur borðaði ekki bara kökur. Og þannig að sá sem að segir að hérna erum við með 4 íbúðir sem seljast ekki en það vantar íbúðir, hvað er að þessu? Þetta er eiginlega að segja að okkur borðar þetta fólk ekki bara kökur. Já, raun og veru. En þú spurðir á hann okkur stjórnmálafólk er ekki að gera þetta betur. Þá ég nota tölfræði þarna. Þú veist, við erum bara 400.000, við fáum bara svo lítið úrval að góðu stjórnmálafólki. Það bara veit ekki betur. Þetta er bara ekki nógu gáða fólk, því miður, svona almennt. En stundum er það þannig að kultúrinn í einhverju geira, getur verið til þess í blaðamennsku, eða ég veit ekki hvað því hafi starfað, að það er betra ef að kultúrinn er góður, ef við hefum gott stjórnmálaumhverfi, að þá gæti jafnvel meðalmaðurinn orðið góður stjórnmálamaður, en ef við höfum afleitan kultúr þar sem við kemst upp með að bladra bara eitthvað, bjóðu upp á einhverja kosti sem að allir vita raunverulega virkar ekki, þetta er allt saman bara innantómt, að þá náttúrulega getur gáfaðist í stjórnmálamaðurinn orðin bara afleitur. Og þá getum við skoðað hvaðan kemur þessi kultúr inn í íslenskt efnahagslíf. Þann kemur frá viðskiptaráði og ég heyrði nú bara í fréttunum á leiðinni hingað og auðvitað einhverju konur sem var að fara yfir námslánakerfið. Þá var það örugglega komið frá viðskiptaráði fyrir nokkrum árum að þetta breyta, leggja niður lín, og svo bara tífaldast vextir og fólki hérna sem eru að læra á Íslandi. Þetta er með ólíkindum. Og svo vil ég leggja niður Sorpu, það er nýjasta nýtt, sko. Brjóta niður stuðning okkar við efnaminna fólk til þess að fara í nám. Það er búið að brjóta það niður. Bæði fyrir húsnæði og fyrir nám og það er einhver svona fámenn klíka vitleysinga, það er bara að segja þess og sem að tekur hérna og með alls konar ráleggingar hluti sem þeir hafa ekki vita á. Mér fannst það yndislegt að horfa hérna á húsnæðisþingi HMS núna 22. apríl þegar Sólveig Anna satt við hliðina á einhverjum hagfræðing frá viðskiptaráði og voru að ræða hérna húsnæðismálin. Þetta var bara eins og lítið barn að þylja út úr einhverju bók þessi stráku frá viðskiptaráði. Hann vissi ekkert hvað hann var að tala um og hún gjörsamlega átan úr Sólveig Anna. Það var bara stórkostlegt. Og þeir eru búin
náttúrulega finna upp eða nota í sífullu þetta skrýtna hugtak sem kalla fórnarkostnað. Ég seti einmitt fundi hérna niður í Borgartúni hjá þessum samtökum. Það sem tala allt sem ekki hámarksarðsemi og gróði, allur sá sem þú getur mögulega tekið út við fjárfestingunni þinni, það fórnarkostnaður. Og þess vegna segja þeir að þrátt fyrir að ávöxtun á húsnæði ættu auðvitað bara að standa undir húsalegunni. Þar sem þú þyrftir ekki að leigja hana vegna þess að ávöxtunin 2018-19 til 2023 hún var 6, 7, 8 milljónir hverju einasta ári og það eitt og sér ætti að vera nóg í öllu falli fyrir fjárfestin. Þannig að hann þyrfti ekki að rukka húsalegu. Og þegar ég spurði, þetta svo mikil ávöxtun, af hverju ætti hann að rukka húsalegu? Það út af því að ef hann gerði ekki, þá það fórnarkostnaður. Og það forðast fjárfestara öllu leyti og sem þýðir að ef þú tekur ekki allan þann auð út úr fjárfestinguninni sem þú mögulega getur, þá það fórnarkostnaður. Og þess vegna lítur fjármálakerfið þannig á að ef að námsmenn að fá svona lágvexti, þá það fórnarkostnaður fjármálakerfisins að setja ekki eins háa vexti á þá eins og mögulegt Hver er þessi fórnarkostnaður samfélagsins að Alma hafi tekið sér 5 milljarða í hagnaði fyrra? Hver ber þá fórn á henni? Hann fórnarkostnaður samfélagsins einmitt hagnaður þeirra. Við erum að tala 1000 íbúðir, 400.000 í hagnað í hverju mánuði eða hverju þeirra. Já. Þú veist, hver ber þá fórn á baki sér? En það fórnarkostnaður okkar almennings. Já, og hann skiptir aldrei máli. Nei, en það hagnaður sem þeir eru að ná í. Þetta er meiri hagnaður en festi til dæmis, skilur við. Þetta með ólíkindum. Já, þetta með ólíkindum. Og svo oft verið að tala svona óhagnadrifin félög og þess áttar. Við sjáum bara hvernig óhagnadrifin félög Heimavillir starfaði fyrsta árun eftir að það var stofnað. Það gerði sér náttúrulega leiksýn að vera með félög við hliðin á sér sem rukkuð alls konar þjónustugjöld og ráðgjafagjöld inni þannig að félagið sjálft skila aldrei hagnaði en það voru mokað út kannski 400-500 milljónir hverju. Við dagvöruverslunina þar sem að félögin eiga húsnæðisfélögin og heildsölunar og fleira og geta stjórnaði hvað það er alltaf verið að vitna yfir að það sé svo lítil hagnaður inn í krónunni og bónus og fleira. Þá gleymist að sömu aðilar eiga fasteignafélagi, eiga heildsöluna. Svimandi háan rekstrakostnaði. Ég var af ársreikninga Búseta nýlega að þá rekstrakostnaður á hverja einustu íbúðareiningu hjá Búseta 750.000 krónur á ári. Það enginn að segja mér það á svona nýlegum íbúðum að þessi rekstrakostnaður 750.000 krónur á ári. Það nú íbúðin sem stendur undir svona meira og minna rekstrinum í gegnum húsfélagið og þess áttar en Búseti er 1,2 milljarð í rekstur íbúðaeininga á hverju ári og þar sjáum við það er verið að moka út einhverjum peningum. Ég veit það ekki, ég ætla ekki að saka félagið það, en mér finnst það líklegt. Varst þú ekki að tala húsvarakostnað Davís Oddssonar á þann? Já, húsvörslu. Já, húsvörslukostnað. Það er góð leið til þess að fela það sem átt að gefa viniðinum. Að setja undir húsvörslu því að þetta er einhvern huga að kíkja þangað. Já. Sjá bara fyrir sér svona gamla mann með sóp. Eða ekstra kostnað. Íbúðinu. Herðu, gaman að fá ykkur Yngvi Ómar og Guðmundur Hrafn. Takk fyrir. Að tala húsnæðismál sem að við erum svolítið að auglýsa eftir að verði kosningamál. Það er kannski, nú langt í kosninga myndi eitthvað segja. Vika er langur tími í pólitík og það er meira en vika í kosningar. Takk fyrir. Takk. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja heiminn og okkur sjálf og samfélagið. Ég held að við séum að fara út að ganga. Við skulum sjá til eftir augnablik. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Góðan dag. Í dag ætlum við að taka umræðu sem á svolítið léttari nótum heldur við höfum verið að undanfarnu. Og ég fengi til mín Einar Skúlason, hann titla ég sem bara leiðsögumann og
fjallagarpin, hann menntaður stjórnmálafræðingur og stjórnsýslufræðingur og ég veit ekki hvað og hvað. Og mér langar alltaf svolítið til þess að forvitnast bara hvað þú ert að gera, Einar, vegna þess að það svo ótal margt. Kannski við byrjum bara á vesen og vergangi. Þetta náttúrulega ótrúlega skrítið nafn, alltaf vesen og alltaf vergangur á okkur. Já, þetta eiginlega svona öfugmæli. Já. Þetta af því að vesen og vergangur, þetta var stofnað 2011 og af því að ég hef svo mikinn áhuga á gömlum leiðum og að ganga frá A til B og það var alltaf bílavesen. Maður var að plata einhverja með sér til þess að skilja eftir bíla og þess og þar og með því að stofna hóp þá sá ég fyrir mér að geta frekar panta rútu og losna við bílavesinu. Já. Það er vesinu. Já. Þetta byrjaði frekar smátt hjá þeir, það ekki? Jú, þetta var kannski 2-3 göngur í mánuði mestarleg. Já. Og svona mest þessar göngur og svo byrjuðu kvöldgöngur og í meiri viku og þetta var eiginlega, ef það var ekki neitt kostnaður rútaði þess áttar þá kostaði ekkert í göngurnar. Já. Og þú ert með marga hópa, mörg erfiðleikastig, þannig að það geta allir verið með. Já, það eru 6 hópar yfir veturinn. Allt frá því að vera svona lálendisgöngur og svo eru svona millistór fjöll eða fell og þannig er þetta koll að kolli. Svo er einn hópur sem heitir bara þjóðlega hópurinn. Já. Þá er farið einu sinni í mánuði eftir gömlum leiðum. Og þess eru dæmi að fólk hafi byrjað í léttustu göngunum og fært sér svo set upp í þær erfiðustu. Já, það er alveg dæmi það. Já, akkurat. Fólk hefur unnið sér upp svona smátt og smátt. Já. Ekki ert þú alltaf í þessum göngum? Nei, sjálfur? Ekki alltaf, en ég reyna að vera mikið, eins mikið að ég get. Já. Þetta er nú skemmtilegasti hlutin. Já. Af þessu öllu saman, að ganga, að fara. Já, þetta ekki torni leiður á þessu? Nei, ég viðkenni að því að við erum með lengri göngur á sumrin og þá raðast sérstaklega í júli, kannski ansi margar 3, 4, 5 daga göngur svona í röð. Já. Þannig að maður verður kannski svolítið svona, maður gefur af sér sko, maður verður kannski svolítið andlega búin á því í ágúst. Já. Þá finnst mér gott að ganga, en ganga þá einn kannski, það hreinsar hugan að ganga svona. Já, einmitt. Þetta er líka svo ljómandi góðu félagskapur. Ég tala nú ein reynslu vegna sem ég hef gengið nokkur sinnum með þér og verið í þessum léttasta hóp sem að mér finnst svona að vera við mitt hæfi og var fegin því að geta fundið slíkan hóp því að ég hafði alltaf lent í því að fara á einhver fell og fjöll sem að ég á erfitt með að ganga á, sérstaklega þegar ég fer niður, en þessir hópar henda mér ljómandi vel. Já, það er góður mórall. Það reynir maður að íta undir góða mórall með því að segja eitthvað svona í léttum dúr og... Já, svona fræðslæn og milli og brandarar og fleira og fleira. Já, svona reyna að hafa þetta skemmtilegt. Já. En líka auðvitað, fræða umhverfið, tala einhvern sögulegan fróðuleik eða einhverja þjóðsagnir eða... En það er svolítið undirbúningur fyrir hverja ferð, pínlítill. Já, maður þarf alltaf aðeins að kynna sér málinn og reyfi upp og þess áttar. Og svo ertu með eitthvað starfsfólki líka, eða ekki? Jú, þau eru nokkur. Já. Það eru 8 farastjórar sem eru með. Já. Og það er enginn í fullri vinnu, sko, og þau eru öll að vinna eitthvað annað. Já, þetta er svona auka vinna. Já. Ég tók líka eftir því hvaða var mikið öryggi fólkið í því að vera með farastjóra bæði fyrir framanhópin og aftanan. Já. Og það er gott líka að vera með talstöðar. Já. Þá ef eitthvað gerist, þá er strax hægt að tala saman og... Já. Það er líka mjög þægilegt með talstöðarnar að ef það bílið eykst allt í einu eða eitthvað, þá getur svo aftast í beðum að sé hægt aðeins á og staldra við. Já. Þess áttar, þetta verður allt þægilegra. En hvernig finnur þessar leiðir? Er þetta bara eitthvað sem hefur komið í gegnum tíðina hjá þér? Já, þetta gerist bara smátt og smátt. Auðvitað, í gegnum árin, vesinni það er nú verið 15 ár síðan þetta var stofnað. Og það bara safnast upp reynsla og maður fréttir líka að leiðum stundum og þetta er svona samfélag, göngu samfélag. Já, og það er líka svolítið þægilegt fyrir fólk eins og mig sem að
þekkti ekki margar leiðir með því að taka þátt í svona hópa þá lærir maður á ýmsa leiðir sem maður getur farið síðar bara sjálfur. Já, eitt af markmiðunum í þessum hópum að fara alltaf á hverju misseri eða frá áramótum til fram á sumar og svo haustinn að hverju misseri ekki sama leið farin tvisvar. Nei. Þannig að markmiðið alltaf að kynna ný svæði og svolítið fjölbreytt svæði fyrir fólki sem tekur þátt. Það kannski afsnald að spyrja, en hverslas fólk tekur þátt í svona göngum? Mér fannst í mínum hópi að það var þetta svona frekar fullorðið fólk, eðlilega kannski að þetta voru léttari göngur? Já, það má segja eftir því sem að hóparnir vera erfiðari þá er lægri meðalaldur. Já. Og það svo skrítið líka með það að eftir því sem göngurnar vera erfiðari þá hækkar hlutfall kalla en nánast alltaf eru konur í meiri hluta. Já. Ég tók eftir því að það voru konur svona bara held ég 80%. Já, ég held að konur eru svona miklu virkari og duglegri félagslega og eru svona tilbúnari að vera í hóp, hafa meira gaman að því eða bara hafa meira frumkvæði. Já, og eru líka tilbúnari til að prófa að fara einar og kynnast fólki þá í hópnum. Já, og ég held að það megi þakka svona almennt konum fyrir margt. Til dæmis bara að halda upp í allskyns félagslífi. Af því að ég vissum að leikhúsinn og symfónían og öll þessi menningarstarfsemi væri valla svipur hjá sjón ef að konur væri ekki að kaupa miðana. Segðu, það eru í meiri hluta þar. Já, og ég held að það sé alveg á hreinu. Já. Og skiptir miklu máli. Og líka bara allstaðar þar sem að maður er í einhver svona sjálfboðastarfi. Já. Ég nú til dæmis núna í sjálfboðastarfi hjá Rauða krossinum ákvað að minnast á þetta við því að þú varst nú einu sinni hjá Alþjóðahúsi. Við að kenna útlendingum sem að bíða eftir hæli hér eða eru stattir hér, kenna þeim íslensku. Já. Og þetta svona talhópar þar sem við spjöllum við fólkið á íslensku en svo fáðu aftur kennslu í öðrum tímum. En þarna eru konur líka í meiri hluta sem sjálfboðaliðar. Einmitt, þetta og ég held að svona spjallhópar eins og þú ert að tala það skiptir máli líka til að gefa fólki svona smá innlit inn í lokal eða inn í menninguna. Já, fólk kvartar svolítið yfir því að Íslendinga vilji bara hreinlega ekki hjálpa því að tala íslenskuna, það bregður alltaf fyrir sig enskunni. Já, og það svona einhverju óþólumæði. Einmitt, fólk ætti að hafa það sem reglu að tala íslensku þangað til að einhver biður að tala á ensku. Já. Þú veist, það er kurteisi. Það er kurteisi, sko, já, akkurat. Þetta er svolítið sérstakt hvað konundar eru duglegar, svo ég haldi nú áfram að innbrá því. Já. En förum svolítið aftur í tíman þegar þú varst, ég man fyrst eftir þér hjá Alþjóðahúsi. Já. Og þar varstu hvað lengi? Ég var rúm 5 ár, 5,5 kannski, ég man það ekki alveg nákvæmlega. Og Alþjóðahús var undanfari hvers? Útlendingastofnun? Nei? Nei, sko, Alþjóðahúsið var stofnað af, þetta var samstarf Reykjavíkurdeildar Rauða krossins og sveitafélagana á höfuðborgarsvæðinu, ekki allra en flestra, og það var ákveðið að stofna svona, hvað ég að segja, stuðning við innflytjendur eða útlendinga á Íslandi og líka stuðning við stofnanir og fyrirtæki og bara samfélagi. Þannig að vera svona eins og milliliður. Stuðningur í báðar áttir. Þetta er ekki ennþá starfandi Alþjóðahús eða eitthvað? Nei, það leiðandi lok bara í hruninu. Já. Af því að það var þannig að fjármagn kom, eða ekstra fjármagn kom að miklu leyti frá einkageiranum og með kaupum og þjónustu það var íslenskukennsla, það var túlkaþjónusta og þýðingar og fleira og allskyns verkefni og ég man að yfir 80% af veltinu kom þannig. Þetta hrundi allt eftir hrun. Það dróðu allir saman. Já. Og þannig að, já, það hefði þurft að byrja upp á nýtt bara en mann voru svona að reyna, ég var reyndar hætti þarna. Já. Störfum. Já. Þú ert í fullu starfi núna sem leiðsögumaður og farastjóri, eða ekki? Jú, ég og hef umsjá með þessu öllu. Já, og þetta er alveg full-time job svo í slettinu. Já, þetta er auðvitað margir hópar, marga göngur í hverju viku. Já.
og þess áttar. Það er heilmikið sem þar að liggja yfir veðurspám og skoða aðstæður og kíkja á aðstæður og vera á vaktinni. En svo ertu með nokkuð sniðut app sem hefur hjálpað mörgum, ekki satt? Jú, það kalla VAP eða Walking App, en það er enda búið að vera í smá dvala af því að það er það var forritað fyrir rúmum 10 árum síðan og það var búið að plástra það mjög mikið. Svona út frá forritanar þurfti að laga það, þú veist. Og það var orðið búið að plástra það of mikið. Þannig að nú erum við með það í svona yfirhalningu og vonumst til þess að geta opnað aftur bara í haust eða næsta vetur. En förum aðeins lengra aftur í tíman. Hvernig kviknaði þessi útivistaráhugi hjá þér? Það var eiginlega með amma Hulda, móður amma mín. Ég held að ég gekk mjög mikið með henni þegar ég var lítill og sóttist mikið í að vera hjá henni. Hún og afi voru mikið upp í Hvalfirði. Afi var yfir olíustöðin í Hvalfirði. Svo áttu þau sumarbústaðinn í Botnsdal. Það er skammt frá. Og ég man bara eftir mér með henni í fjörunni og í Berjamó og hún sjálf, hún hafði orðið berklavegg þarna, þegar hún var 10-11 ára gömul, eða 9 ára. Og hún var á berklahælinu fyrir norðan, Kristnesi. Og ég held að henni hafi, þeim var innrætt að ferskalofti, hreyfing, þetta var innræting á berklahælunum. Já. Og það var mikið áhersla lögð á það, bara úti veru. Og ég held að hún var alltaf að tala um það, að við verðum fara út, gera eitthvað, fara. Nú var ekkert algengt einmitt á þessum árum, allavega ekki eins algengt og núna, að fólk færi bara sérstaklega út að ganga til að hreyfa sig. Nei. Það var alltaf einhver tilgangur með göngunni. Svo fór hún mikið í sund, syndi alltaf. Og svona seinni tíð þá syndi hún alltaf manni 200 metra. Það var alltaf málið. Og þú smá patti, þið leitist ekki að vera svona með ömmuðinni út í náttúrunni? Nei, ég nefnilega, þú veist, ég mátti alltaf koma með. Hún vildi ekki endilega, ef barnabörnin voru að væla mikið, þá skildi hún bara eftir. En ég kvarta aldrei neitt. Ég hafði svo gaman að þessu og þreyttist ekkert á þessu og vildi ekkert fara heim. Og þess vegna. Þannig vaknaði þessi mikli áhugi? Já, ég held það. Svo kom þetta bara. Ég man eftir ég var í Vatnaskógi í svona 10 ára í sumarbúðunum. Það er svona borð og það var fóringi við hvert borð og ég man að fóringi minn, hann sagði að hann hefði komið gangandi frá Þingvöllum. Mér fannst það algjörlega magnað. Ég spurði hann mikið, þá hafði hann komið leggjabrjót og ég velti þessu mikið fyrir mér. Og síðan nokkrum árum setna gekk ég leggjabrjót, bara einn með hundinn. Ég held ég hafi verið 15 ára og það var bara í framhaldi af þessu. Þetta var eitthvað í mér sem að kviknaði einhver neisti þarna sem ekki hefur slöknað. Einmitt. Og ég átti alltaf mjög auðvelt með að muna örnefni og landafræðin var eins og opin bók. Og þegar við vorum að keyra einhverstaðar út á landi, þá var ég aftursætinu að telja upp einhverju örnefni, ekki foreldrar mínir, Þannig að þetta var mjög skrítið. Er þetta baktería sem er svona viðvarandi í fjölskyldunni? Nei, ekki svo mikið, ekki eins og hjá mér, Það var eitthvað sérstakt. Ég tengi það helst við ömmu. Já, einmitt. En reyndar er frendi minn, við erum systkinabörn. Hann er líka mjög áhugasamur og er að vinna við þetta hjá í sambandi við hjá Umhverfisstofnun eða sem heitir núna Náttúruverndarstofnun. Og hann hefur líka mjög mikið áhuga. Við vorum líka báðir sérstaklega hændir að ömmu. Svona getur nú fullorðna fólki haft áhrif á börnin, snemma. Já, alveg ótrúlegt. En ég veit ekki hvort það hægt er að spyrja þessar spurningar, en hvernig er Ísland til að ganga um? Það er bara alveg sérlega gott. Það er ótrúlega fjölbreytni og það er líka gott aðgengi, myndi ég segja. En auðvitað er það háð árstíma og staðsetningu. En til dæmis hérna í Reykjavík, þá er alveg, allan veturinn er
eru ótrúlega fjölbreytt svæði, aðgengileg. Og ef það snjóar mikið, þá lítur maður sér nær. En við eigum til dæmis alla Reykjanesskagan sem tiltölulega snjóléttur og svona tiltölulega aðgengilegur. Mikið að góðum göngulegum þar. Já, gamlar leiðir í rauninu, mjög víða. Já. Og það var náttúrulega gömlu vermannaleiðirnar. Það var svo mikið af fólki sem fór á vertíð á Suðurnesjum. Og við eigum kannski ekki hæstu fjöllin hérna nálægt höfuðborginni en þau eru aðgengilega þessi fjöll og fell og það helst núna á vorin sem verður erfitt af því að það aurbleitan. Já, hún ofta á þessum tíma. Já, og maður þarf bara að vera þolinmóður og bíða eftir að frostið fara á jörðu. Já. Og eins og núna maður svona telja niður núna þessa mundir eru fjöllin sem næst sjónum að verða þurr og þannig gengur þetta yfirleitt fyrir sig, þú veist, það eru strandsvæðin sem eru fyrsta. Já, og svo það inn til landsins. Já. Og svo eru svæði eins og menn vilja komast á stað sem fyrst, menn eru óþreyjufullir þegar sólin fyrir að hækka á lofti en það ennþá meir en mánuður í að til dæmis að verði þægilegt að fara að leggja brjót. Já. Og síldamannagötur og þessar leiðir yfir heiðarnar. Já. En ég fór einu sinni með þér yfir Mosfellsheiðina. Já. Og það var, ég man alveg hvaða dagur það var 1. maí. Já. Og það var bara drulla upp á miðja ögla, alla leiðina. Já, þá var maður að veðja, það var orðið hagstætt, það var orðið svo hagstætt hérna niður frá. Já. Það stundum hérna. Það er svo kallega Kongsveg fórum við. Já. Var ekki? Já. Stundum stundum mistekst. Hefur aldrei þurft að fresta ferð vegna veðurs? Jú. Og breyta. Breyta? Já, breyta áallinum alveg. Já. Maður gerir það. Núna eins og síðasta sumar þá felldi ég til dæmis niður eina ferð vegna veðurs. Það átt að ganga Laugaveginn Verslunarmannahelgina. En það var bara svo kröpplægð. Já. Og það var sömu helgi þá var þjóðhátíðin í Eyjum og þá enduðu mjög margir inn í íþróttahúsum. Já. Og á bjargatjöldum. Þannig að það er alltaf öryggi sem skiptir öllu máli þeirra. Já, það var ennþá verra veður á Fjallabaki. Já. Og þetta við vorum í skálum en þetta hefði aldrei verið neinn sælu ganga. Nei. Berjast maður nú að sækjast eftir því að upplifa gönguna, upplifa landslægið. En það er svo sem ekki alltaf hægt að fresta göngu eða fella niður göngu. Það búið að leggja út í alls konar kostnað og þó það sé einhver rigning og smávís vindur. Það er allt í lagi. Það er allt í lagi. En stundum hafa komið fram óskýr það að maður segja bara, það er rigning. Verður ekki ferðin bara felld niður? Já. En það er ekki hægt. Ég meina að það rignir oft. Já, glæðast ég bara eftir veðri. Já. En er ekki erfitt á veturna þegar kyngir niður snjó? Jú, þá verður maður að breyta og hérna. Þú sé ekki nú bara það að ganga í snjó sem að maður kafa kannski upp að nýja. Já, og hérna það þú veist, þeir sem fara upp á fjöll, ég man eftir í þegar erfiðasti hópurinn fór einhver tíman upp á Gunnhildi sem hæð fyrir ofan Vífilsstaðavatn. Já. Annars væri þessi hópur yfirleitt að taka 600-700 metra hækkun. Já. Þetta 100 metra hækkun og þau voru algjörlega búin á því. Já. Af því að snjórinn var upp í yfir hnén, upp í miði læri á leiðinni. Já. Þannig að þetta var alveg gríðarlega góð æfing fyrir alla. En við náttúrulega fórum bara þessa leiði þarna sem venjulega auðvitað svona frekar einföld. Ég fór hann einmitt með hópnum í vetur, en í vor, í vetur, fórum við þarna yfir. Já. Og lendum í myrk, það var ekki orðið albjart, það var farið að dimma réttar sagt þegar við fórum á stað, við gengum þetta meira minni myrkri. Já, einmitt. Já. Það snemma eftir áramótin, Já. Þá sér maður stundum norðurljósin og stjörnurnar. Eru þetta eingöngu Íslendingar sem fara með þér? Já, bara fólk sem býr á Íslandi. Já, það er alveg útlendingar sem eru fættir í öðru löndum. Já, það er alveg, kemur fyrir. Já. En þá er oft að því að þegar maður að tala gamla tíma, þá notar maður stundum gömul orð. Já, sem þið skilji. Það getur verið að þó að fólk sé farið að tala að
það hafi ekki orðaforðan í svoleiðis. En svo til dæmis eljuþústur, það skilja kannski fáir það hvort sem er. Já, ég var einmitt að tala um eljuþústur á mánudaginn í göngu. Ég verð nú bara viðurkenna að ég veit ekki hvað það er. Það er þegar 2 konur eru rifnar af sama manninum og það verður eljuþústur á milli þeirra kvennanna. En þetta var kannski ekki gott dæmi, en maður talar um svona hluti sem að er ekki kannski notaður í daglegu tali. Þá getur verið flóknari fyrir fólk sem er ekki fætt og uppalið. En þá eru bara aðrir sem að koma inn í. Virðist þér sem fólk sé ánægt með þessa fræðslu? Já, og ég held, og maður er alltaf að reyna að meta viðbröðin, og mér hefur sýnst, fólk er þakklátt fyrir upplýsingur plöntur og fugla og svona ýmislegt í náttúrunni og jarðfræði, en það er alltaf mesta athygli þegar að sagðar eru sögur af fólki. Svona frá sem að bjóða á þessum tiltekna staði. Já, og eitthvað gerðist og svona, það er eða þá einhverja sögur í tengsli við örnefni, einhverja þjóðsögur eða eitthvað við þennan stað, þá er full athygli. Þá spyr ég nú bara hreint út, var það þetta sem að vakti áhugaðin á þjóðfræðinni? Já, mér langaði að ég bara síðan ég man eftir mér, þá hef ég haft áhuga á gamlu leiðunum og mér langaði að dýpka þennan áhuga svona akademist og þjóðfræðin ég var svolítið að skoða sagnfræði eða landafræði eða fornleifafræði, en þjóðfræðin hún er svona, finnst mér sveigjanlegust af þessum greinum og það er hægt að taka sitthvað úr hinum greinunum inn í. Þannig ég ákvað að velja þjóðfræði. Og þú varst að klára hana núna bara? Já, ég var bara að skila inn ritgerðinni núna í vikunni. Þú sagðir mér svona aðeins upp og ofan af viðfangsefnunni í ritgerðinni. Þú ert að skoða einhverja dali, er það ekki? Jú, það eru Borgarfjarðardalirnir 4 sem liggja samsíða. Skorradalur, Lundareykjadalur, Flókadalur og Reykholtsdalur. Og mér langaði að skoða leiðirnar þar á milli og í grennd. Og ég tók viðtöl við fólk sem býr eða hefur búið og alist upp í dölunum. Ég ætlaði upphæðlega að eiginlega bara taka leiðirnar, fræðast leiðirnar alveg. En í viðtölunum þá var svo mikið talað lífið í dölunum, samfélögin og þessar breytingar sem urðu á síðustu öld þegar að bílveiðirnir komu. Tæknibyltingin. Já, vélvæðingin og þetta voru alveg gríðarlega breytingar sem að fólkið svona margir voru á barsaldri þegar þetta var að byrja. Já, var eitthvað sérstakt við þessa dali sem vakti áhugaðinn eða var eitthvað sem kom á óvart þegar þú fórst að skoða þetta? Já, ég vildi skoða eitthvað sem ég hefði ekki stúderað mjög mikið áður. Ég hef náttúrulega eitthvað. Ég þekkti best Suðursvæði eða Hvalfjarðarströndina og svona yfir í Skorradal og ég vildi líka svona praktískum ástæðum vera ekki of langt frá Reykjavík og þannig gerðist þetta með dalina og svo margt sem kom mér óvart. Það er svo margt skemmtilegt þegar maður fer að skoða svona og taka viðtöl. Ég tók viðtöl þarna við fjölmarga og þetta vissulega kom ýmislegt fram sem að svona maður fann að fólki tengir fólk saman. Þetta er svona ákveðin, menning, staðbundin menning sem að svona fólk deilir. En líka auðvitað hver dalur hefur svona einhvern brag og hver bær og hver einstaklingur. Og það er svolítið gaman að fara yfir þetta síðan og reyna að setja þetta í eitthvað fræðilegt samhengi. Og kannski hitt þarna á einstaklinga sem að mjög fullorna sem að kannski hafa miðlað þér að þekkingu sinni og þú þannig að setja niður á blað eitthvað sem annars hefði ekki komið fram. Já, hugsanlega. Þau eru frá 60 aldri upp í nýræðisaldur. Já, þetta er fullorna fólki sem þú ert að tala við, eðlilega. Já. Svo
svo kom fyrir að fólk sagði, já, þú hefur átt að tala við þennan, en þú mistir að því, þú veist, fjall frá og svo framvegis. Já, þetta nefnilega mjög, sko, þakkarvert að taka viðtöl við fólk sem er á förum innan skams, yfir í sumarlandið, svo sumir segja, því að þetta fólk hefur frá svo ótalmörg að segja. Ég þekki það bara frá ömmu minni heitinni, hvað hún hafði margt að segja og sé eftir ég hafi ekki talað meira við hana, sko, eftir hún farin. Já. Þannig að þetta mjög þakkavert. Og það sérstakt við þetta líka að þegar ég fór að skoða svona kenningargrunn, þá leiddi þetta mig inn í, það er svona kenningar það sem rætt verkefna landslag. Þau eiga það sameiginlegt, þau töluðu svolítið inn í það sem kalla verkefna landslag, það sem menn horfa á landslagið út frá verkefnunum sem eru framkvæmdar. Og þetta nátengt búskapnum og sérstaklega sauðfénu og þú veist, fólk horfir á þarna er beit, þarna er smala, þarna leita kind, þarna verður að passa, þarna er keldur, allt út frá búskapnum. Já, eðlilega, það fáir sem þekki þetta betur heldur en heimamenn. Já, meira heldur en frá fagurfræði. Já. Þannig að fólki sem kemur á þéttbýlinu sem hefur ekki búið þarna, það hugsaður þetta öðruvísi. Já. Þar sér landslagið með öðrum augum. Já. Og það er svolítið sérstakt þegar maður fyrir að bera þessa sýn heimamannsins saman við sýnina hjá fólkinni sem er að byggja bústaði þarna, kaupa jafnvel jarðir. Hvernig fer sú sýn saman við sín heimamannsins? Já, einmitt. Og áhugavert. Já, þessu er ég svolítið að velta upp, sko. En verkefni skiptist í tvennt. Hinn helmingurinn er að ég tók saman heilmikið af frásögnum og þess áttar og tengdi við leiðirnar, gömlu. Þannig ég set leiðirnar upp svona stafrænt form, svo hengi ég frásagnir á réttum stöðum. Já. Og það verður hægt að fara leiðirnar og nota síma. Já, þetta er eitthvað sem getur nýtt þér í leiðsögustarfinu eða sem í lesinnu. Já, og mun deila þessu með fólki sem vilja. Já, er mikið af hvað ég segja, góðum gönguleiðum þarna? Já, það eru auðvitað misgóðar. Sumar, það hefur vaksið aðeins yfir sumar, en jú, það eru alveg leiðir sem hefur verið haldið við, sérstaklega af hestamönnum, sem að eru bara mjög þægilega að fara. Það er eins og leiðin yfir Brennistaðahálsinn eða frá Brennistöðum í Flókadal yfir að Kópareykjum í Reykholtsdal. Það er mjög þægileg. Það er nánast bílvegur næstu því. En svo er aðra sem eru aðeins svona erfiðari. Svo ég vaði nú reyni annað. Hvernig hefur þetta farið saman, hvað ég segja, starfið þitt í vesennu og námið, svona erfitt nám? Já, það er bara, maður reynir að svona gera þetta jöfnum höndum, læra á mótnana. Þarf svolítið skipulagningu í þetta væntanlega? Jú. Já, búið að vera stundum stress eins og fyrir próf og skil á stórum verkefnum og þess á þar. Já. En einhvern veginn svona. En ég hef líka tekið þetta á 3 árum. Já. Það er fullt námið að taka á 2 árum. 2 árum, já. Ég tók reyndar svolítið umfram einingum. Þannig að í rauninni var ég næstu því að taka fullt nám í 3 ár. En vesennið og allt í kringu það, þetta er meira að minna kvöld og helgar. Já. Þetta er svolítið óvennilega vinnutíma og þá velta maður í fyrir sér. Ertu nokkuð tíma heima hjá þér? Já, mitt. Jú, ég reyni að gera það. Ég nú líka, göngurnar eru þannig. Ég er oft komin heim svona 8:30, 9. Þannig að það er eitthvað eftir að kvöldinu þá. Já, þú missir á kvöldmatnum í fjölskyldinu allavega. Já, fæ ég leifarnar. En svo reyni ég að vera bara heima. Já. Þessu, þannig ég fer vola lítið. Svona önnur kvöld. Þetta er eiginlega þitt hobby í rauninni. Þetta er bæði atvinna og lífsviðurværi og aðal áhugamálið. Já, þetta fer allt saman. Það er ekkert leiðilegt að geta unnið við áhugamálið sitt. Nei. En svo kemur á móti að ef maður vinnur við áhugamálið þá er hægt á því að þetta gleypi mann alveg. Já.
En hérna... En þú hefur líka farið og gengið eitthvað ellendis. Já. Og það sagði mér að þú hefði farið Jakobsveginn til dæmis. Já, ég fór Jakobsveginn. Hann nú nokkuð langur. Já, ég fór hann 800 kilometra eftir frönsku leiðinni. Já. Það var mjög gott. Maður hafði gott af því. Já, varst bara einn með sjálfu þér? Já, en í raunin maður sjaldan einn, nema maður vilja það, sko. Því að fólk, margir sem einir, og einhvern veginn svona, ég áætlaði að ég hefði sagt ævisöguna mína svona 100 sinnum á leiðinni. Því að maður alltaf að rekast á fólk svona. Spjalla. Og gangi sömu átt og þá fer maður að spjalla. Já, það hlýtur líka að vera gaman að kynnast alls konar fólki frá ýmsu löndum. Það svo gott að spegla sig í öðru fólki. Hlusta á þeirra sögu og það svo margir á krossgötum og ég heyrði alveg ótrúlegar sögur. Margir sem nota þetta sem einhvers konar heilun, til dæmis eftir erfiða lífsreynslu og annars slíkt, já. Já, og margir í þannig sporum sem ég talaði við, sem voru svona einhvern veginn að melta eitthvað eða hafði mist einhvern eða... Svo góðu tími til að hugsa. Já, og takturinn þegar þú ert að ganga, ég held að þetta hafi mjög góð áhrif á heilastarfsemina. Ég ekki nokkuð af með það, ég finn það hjá sjálfur mér þegar ég fer ein í göngur sem nú heila oftast nema þegar ég að ganga með ykkur, að þá líður mér alveg ótrúlega vel að vera svona ein. Margt sem að fyrir gegnum hugan og maður kemur heim alveg endur nærður. Já, þetta eins og hugleiðsla. Þetta svolítið, já, ég held að þetta sé eitt besta bara þunglindismeðal sem hægt að fá. Já, held að fara svona út í náttúruna. Bæði sjálfhreyfingin og þessi taktur. Taktur í hérna, já. Takturinn, já. Ég líka tók eftir því að minni reynslu með ykkur að þið veljið alltaf ykkur að leiðir sem eru ekki í umferð. Já. Sem sagt innan borgar eða bæjamarka. Já, reynum að gera það. Já, svona oftast. Og sjálfri finnst mér eiginlega gönguferðin ekki eins skemmtileg ef hún á gangstéttunum og innan bæjar. Já. Þannig ég reyni alltaf að keyra eitthvað aðeins út fyrir og þá maður bara komin í náttúruna. Já. Heiðmörkin og Hvaleyrarholtið og Hólmsheiðin og þetta allt saman. Þetta alltaf bara algjört ævintýri að ganga þannum. Já, það eitthvað sem gefur manni að sjá ekki steinsteypt hús. Ég svo sammálaðir. Og malbyggar stjettar eða gangstéttar. Það hérna... Það eitthvað það einhver hugarói í því að sjá bara náttúruna. Já. Sérstaklega fyrir okkur þéttbýlisfólki sem að kannski eyðum stærstum hluta lífsins innan borgarmarka, sko. Þá þetta alveg yndislegt að fara svona út fyrir bæinn. Já, og ég held að starf svona leiðsögumanna sé mikilvægt eins og í gönguferðum og öðrum ferðum að með því að segja fólki sögur og sem tengja stöðunum og þess að þá held ég að það sé að verða að búa til svona tilfinningatengsl við umhverfið og náttúruna sem gefur fólki mjög mikið en aftur á móti líka eigur líkurnar á því að fólk sé tilbúið að lýsa skoðun sinni þegar kemur að því að kannski að breyta því umhverfi. Já. Þú veist hafi minnst einhverja skoðanir og látið þær í ljós. Já, þá áttu við ef það farið út í einhverjar framkvæmdir eða eitthvað í deiglunni og þá hefur fólk skoðanir á því. Já. Frekar, af því það búið að fara þarna og... Já, því að það komin einhver tengsl við staðinn. Já, ég segi það. Og ég held að það sé mikilvægt að hafa tengsl við staði og hafa tengsl við landslæðið. Já. Af því að við höfum ábyrg gagnvart framtíða kynslóðum. Að þau fái að njóta líka og upplifa þessa hugarró. Já, en það svo skrítið hvernig maður upplifir náttúruna. Ég ólst upp 4 ára skeið undir jökli fyrir utan Hellisand. Pabbi mig var bóndið þar og þegar ég var orðin fullorðin manneskja fór ég vestur og skoðaði þetta allt saman og gekk þarna gamlar slóðir þar sem ég hafði byggt bú og heiað og tínt ber og þetta var alltaf orðið svo lítið í minningunni, náttúrulega minningu barsins að það var þetta allt svo stórt. Þetta svolítið skrítið hvernig svona upplifunin Já, þetta breytist allt eins og mér fannst nú Botnsdalurinn stór þegar ég var lítill, sko. Núna finnst mér bara mjög lítill og
einmitt. Krútlegur. Já, en í þessum ferðum alls konar fólk og sjálfu hef ég nú alltaf gengið svona þokkalega mikið og til dæmis fór ég á Hotstrandirnar einu sinni, eða tvisvar, ég fór tvisvar og þar kynntist ég því hvernig það að vera lofthræddur. Já. Og það eitthvað sem hefur háð mér alveg svakalega í mínum göngum, það lofthræðslan. Hefur orðið var við þetta hjá þínu fólki? Já, þetta alveg, ég veit ekki hversu margir eru en ég myndi alveg telja að það væri upp undir 10% sem og jafnvel fleiri. Þetta það ólíkt hvernig það kemur fram í fólki. Það ólíkar aðstæður sem kalla það fram. Já, ég skil. Fyrir suma þá það ef það bratti beggja hliða, fyrir aðra þá ef það skriður og svo framvegis. Þetta frekar ólíkt. Já. En öll eiga það eiginlega sameiginlegt að það herpist og spennist upp líka minn, sko. Já. Og fólk heldur niður í sig andanum. Já. Og stífna upp. Þannig að okkar starf eiginlega að fá fólk til þess að slaka á og anda eðlilega. Það fyrsta skrefið. Síðan að komast í gegnum. Og ef þú andar því í gegnum þetta bara, ég ekki að tala einhverja sérstaka öndun, bara eðlilega, bara inn og út. Þá verður þetta svona aðeins auðveldara. Svo eru til alls konar tækni til að hjálpa fólki að komast. Finnst þér fólk, fyrirgeðu. Ég man eftir Sveinbirni sem nú í kór að hann hefur sungið nokkra í gegnum svona lofthræðslu. Hann syngur? Já, hann syngur og hann tekur óskalög jafnvel og þannig þetta í léttum dúr en samt að hjálpar fólki að slaka aðeins á, þú veist, og stundum gott að einhver góðu vinur spjalli bara við því. Finnst þér fólk sigrast á þessu? Hefur orðið verið við það? Já, algjörlega. Já. Það eftir því sem hún ferð oftar og ferð oftar í svona aðstæður. Og kemst lifandi gegnum það? Já, þá ferðu að treysta fótunum aðeins betur. Og þetta snýst líka að vera í aðeins betra formi og vöðvarnir aðeins betri. Já. Og þá ferðu að treysta aðeins. Já. Og þú sérð að hinir ekki hræddir, þá kannski þetta ekki lífshættulegt. Já, þú getur hort á hina og þú getur séð hvernig þeirra viðbröð eru. Og þá, þetta tilfinninga, þetta taugarnar, sko, þetta ekki rökræn hugsun. Nei, þetta það nefnilega ekki. Þetta bara svona einhver eiginlega líkamlega viðbröð. Já, ég farið tvisvar sinnum yfir 5,5 sinn og í fyrra skipti þá var ég nú alveg að ærast bara af hræðslu þegar ég fór við Kattaríkina. Já. Og svo fór ég mörgum árum seinna og ég gæti ekki notið ferðarnar þegar ég kveið svo fyrir að fara yfir Kattaríkina. Já. Skilurðu. En þá áttaði ég mig á því að þeir voru ekki eins svakalegir eins og ég hafði ímyndað mér. Nei, þeir hafa líka lagast. Já. Umferðin hefur sléttað þetta aðeins meira. Já. Og þetta aðeins þægilegra. Já. En það er alltaf, þú ert að horfa niður til beggja hliða, sko. Já, einmitt. Og þannig að það hefur komið fyrir að ég bara glimt að segja að við séum að fara að Kattaríki og ég bara sagt það eftir á. Já. Og bara, býttu voru þetta Kattaríki? Já. Það líka kannski að því það sko hengiflug báðu megin eða svona bratt báðu megin. Já. Í þeim, sko. Öðruvísi þegar maður með bergið, öðru hvoru megin við sig, skilur við. Já. Í fjöllum og svona. Já, það alveg skiljalegt, sko. Sérstaklega fólk ekki að ganga í hverju viku. Já. En verandi með alla þessa hópa og þennan fjölda fólks með þér hafa aldrei orðið óöpp og slís? Jú, það er alveg. Sem betur verið hefur það yfirleitt bara verið svona einhver mistiðu sig eða rasar eða slíkt, sko. Það hefur komið fyrir að fólk hefur beinbrotnað. Þú veist, kannski dottið og rekið tánna í stein og dottið borið fyrir sig hönd. Og hvað er hægt að gera í svoleiðis tilfellum? Þeir eru kannski langt frá alfara leið, þar sem bílar komast? Já, þetta snýst bara að meta bara á staðnum, hvernig viðkomandi er. Þú veist, maður sinnir fyrstu hjálp og reynir að svo skoða maður hvort að viðkomandi getur haldið áfram
og þá jafnvel farið með öðrum farastjóranum út úr hópnum og kannski einn með og farið stystu leið til byggða. Hvort það er ástæði til að kalla eftir hjálp ef að viðkomandi getur ekki hreyft sig. Hefur þurft að gera það? Já. Ég tvisvar kallaði eftir hjálp. Já. Og koma þá björgunarsveitaraðilar? Já. Bæði skiptin hefur verið hægt að koma á svona jeppum og það var ekki það mikið neyðarástand. Nei, ég skil. En þannig að viðkomandi, þeir gátu ekki halda áfram og þannig að það var ekkert hægt að gera. Nei. Þannig að því að við erum freka lánsum hvað það varðar að lenda ekki í neinum stórslysum. Já, það er bara sem betur fer. Svo hefur komið fyrir að maður hefur getað komið viðkomandi áfram, eins og til dæmis ef einhver mistigur sig á ökla og þá er þetta að teipa öklan, sko. En það er erfitt að koma staði hvort að það sé brot í öklanum. Maður getur ekki átt að sjá því. Nei. Maður getur bara bóðið viðkomandi maður getur bara metið eftir því að þreifa og þegar það stígur í. Já. En hvaða aðstæður eru kannski erfiðastar í gönguferðum upp á þetta að gera, að mistiga sig eða brjóta sig eða? Þetta er náttúrulega, það verður allt flóknara á veturna heldur en á sumrin. Út af hálkunni. Já, eða bara út af snjó og færð og þess áttar. Já. Og veður og birta og það er ýmislegt. Það er erfiðar að hlúa einhverjum í kulda heldur en í hita á sumrin. Þetta er svona tvennt ólíkt. Já. En En það er auðvitað, allar aðstæður geta verið hættulegar ef í það er farið, sko, þúfur og steinar og annað slíkt, þetta getur... Já, gangstéttabrúnir. Gangstéttabrúnir, já. Þetta getur alltaf eitthvað komið upp og maður verður bara að vera með búnað með sér og svona til þess að... Þið eru alltaf með allan hjálpar búnað með ykkur, farastjórnir, já. Eða svona eins og maður telur skynsamlegt. Já, svona skyndi hjálparkassa eða hvað þetta er, eitthvað svoleiðis, já. Já, ég er með svona upp undir 1 kíló af búnaði. Já. Og það er svona alls konar í því. Einar, það er svo ótal margt sem við getum talað um, en ég get ekki slepptir fyrir við erum búin að heyra af póstgöngunum þínu. Já. Þær voru, ég ætla ekki að segja meira, ég ætla að gefa þér orðið með þær. Já, því ég hef svo mikinn áhuga á þessum gömlu leiðum, þá þetta kemur inn á póstleiðirnar. Póstleiðirnar voru í rauninni ekki sjálfstæða leiðir. Póstleiðir fóru bara eftir gömlum leiðum. Svo var farið að kalla þær póstleiðir af því að landpóstarnir notuðu þær gjarnan. Og það eru til bækur sem heita Sögu þættir landpóstana, 3 bindi. Og ég hef auðvitað legið í þeim. Og af því að ég var búin að lesa svo mikið þar, þá datt mér í hug að fara farið þeirra spor. Fara svona lengri leiðir og 2016 þá fór ég fyrstu ferðina þá gekk ég vestur á Ísafjörð. Það var af því að fyrsta gangan var vestur. Viltu segja þetta aftur, gekkstu vestur á Ísafjörð frá Reykjavík? Já, takk. Það var af því að fyrstu ferðina voru vestur og gengið vestur á reyndar ekki nákvæmlega sama leið og ég fór en það var farið vestur frá Reykjavík og hvað varstu lengi að ganga vestur á Ísafjörð? Ég var eitthvað tæpa 2 vikur. Já. Og ég fór auðvitað eftir gömlum leiðum. Ég fór ekki meðfram bílvegum nema þegar ég þurfti. Já. En þetta var einfaldara í gamla daga af því að þá var mönnum róið yfir firðina. Já. Það er ekki hægt í dag. Þú þurftir að ganga fyrir hvert fjörðin og fætur öðrum? Nei, ég fór bara upp á hálendi. Já, það eru gamla leiðir þar sem hafa ekki verið notaðar og víða er þetta grýtt og erfitt. En voru menn ekki ríðandi á þessu tíma líka? Jú, en sko landpóstarnir voru eins konar verktakar. Þeir fengu bara að borga fyrir ferðina, þannig að ef þeir til dæmis fengu bátsfar, þá skildu þeir hestana eftir. Þeir gátu ekkert fara með hestana. Nei. Og þannig að gjarnan biðu hestarnir og þeir síðan kannski innst í djúpinu, Ísafjarðardjúpi og þeir fengu síðan var róið þarna
yfir firðina. Var þetta fyrsta gangan og svo áttur eftir að fara Já, fyrir? svo 2 árum setna fór ég austfirðina frá Hortnafirði og norður að Borgarfirði, eystra og þetta var svona fjárðahopp. Þetta var að vetri til, er það ekki? Jú, Ísafjarðarferðin var í lok október. Þú er ekki getað gengið lengi í björtu? Nei, ég var alltaf, ég reyndi að ganga mjög hratt til þess að ná sér lengst í björtu. Já. Og ég var náttúrulega með allt á bakinu með tjald og allt saman. En gisti inni þegar það bauðst. Og sama á Austfjörðum. Já. Það var í september, það var miklu þægilegra. Já. Fullt af berjum og alls konar lúksus. Já. En svo gekk ég fyrir 2 árum, eða rúmum. Þá gekk ég frá Seyðisfirði til Akureyrar. Já. Í fótspor Níelsar gamla landpósts. Já. En reyndar fjölmargra annara, en hann svona ofalega í huga því að hann var svo lengi, hann var á vaktinu þarna í 26 árum minnum mig. Og varstu með póst í bakvagurinn? Já, ég hef alltaf verið með póst, en af því að síðasta ferðin, þarna frá Seyðisfirði, það var á aðvendunni, þá var ég með jólakort. Já. Og ég held ég að verið með eitthvað 25-30, ég man það ekki, og dreifði á leiðinni. Já. Það var meira segja frá forsetahjónunum, Guðna og Elísu, sem voru þá. Þau skrifuðu nokkur kort sem ég dreifði á leiðinni og það var mjög skemmtilegt. Ég trúi því. Og þetta verður allt gengið stórslysalaust hjá þér? Já, ég svona nokkuð heppinn. Það var mjög kalt þegar ég var að fara frá Seyðisfirði til Akureyrar. Hvernig leiðir á nóttunni í tjaldi? Það var ágætt, það var reyndar, það var náttúrulega fór í mann eina nóttina að ég var á Mývatnsöræfum, fór kuldin, þetta var svona uppundi 20 stiga frost. Og prímusin hygstar í svona miklum kulda, en ég náði samt að hitta mér það sem ég þurfti. Gast sofið? Og svaf svo bara, já. Og en þegar það var ekki mikið rók, þannig að það var ekki mikill vindur. Það hefur verið þægilegt. Já, þetta var mjög fallegt. Alveg svakalega fallegt. Það er ekkert lent í þoku eða vesinni? Nei, ég er náttúrulega alltaf með GPS-tækið og það hugsaði mitt mikið til aðventu Hans Gunnars, þar að segja þeirra þriggja sem voru á ferðinni þar, að ég var á sömu slóðum. Já, það er alltaf búið gaman að geta tengt þessa göngulegir einhverju sögu eða einhverju sem hefur eins og þarna aðvendunni. Já, það var mjög sérstakt. Og varst ekki hissa á því hvernig þessi menn bara gátu unni við þetta í fjöldamörg ár? Jú, en í sjálfu sér þeir þekkti ekkert annað og voru aldrei upp við þetta frá blötu barspenni og fólki fannst kannski miklu minna mál heldur nokkur í dag að ganga landshornan á milli. Já. Það var ekki svona... Fólk hafði náttúrulega ekkert val, sko. Það var að fara fótgangandi. Ég oft verið ég bara með því að lesa bækur eins og fátækt fólk og þetta var alveg ótrúlega hvað fólk gekk í gamla daga. Já, og svo var fólk oft prjónandi. Já. Kallar og konur. Já, var það? Prjónuðu á milli bæja. Það myndur ekki ganga hjá mér sem þarf alltaf að horfa niður fyrir mig þegar ég geng. Ég las mitt úr byggðum Borgarfjarðar, það var lýsing á því að Þorvaldur, hann var að vísa mönnum leiðum mýrlendi í Reykholtsdal, milli bæja. Já. Og að því að það var svo þýft og blautt, svo var þessu lýst þannig að hann stiklaði á milli þúfna og prjónandi allan tíman og stökk á milli og talaði umhverfið og sagði sögur og þetta voru hetjurnar. Þetta voru hetjur, já. Einar, hvað gerir þú svo í fríinu þínu? Þú tekur þið frí á sömrinni, eða ekki? Nei, þá er ég að ganga Áttu ekkert sumarfrí eins og annað fólk? Jú, þetta eru svona mólar. Við tökum smá frí saman, ég og kona mín núna í byrjun júní. Já.
og svo aftur í ágúst. Já. Og svo voðalega gott að gera eitthvað í desember, finnst mér. Já, þá svo fáir á ferli. Já, þá enga göngur. Já. Fólk upptekið og þá getur maður gert eitthvað. Og líka fáir ferðamenn á, þú veist, ef út í það farið, bæði hérlendis og erlendis, þannig lagað, í byrjun desember til dæmis, já. Mjög góðu tími og ég kann vel við myrkrið. Já. Við náttúrulega með allt þetta, alla þessa lýsingu sem allstaðar í þéttbýlinu, þá höfum við mist svolítið hæfileikann að sjá í myrkri. Fólk í gamla daga sá miklu betur í myrkri heldur en við. Þetta snýst bara að gefa Ég er alveg vissum það. Þegar rafmagni fer kannski hjá manni, þá maður gersamlega ósjálfbjarga. En fólk fór á milli bæja og það var nú einn sem var að rifja upp með mér þegar hann var í farskóla í Skorradal, 6 ára gamall, og þurfti að fara á hverjum degi á þar næsta bæ, þetta var eitthvað 2,5 kílómetri og vaða ána og 6 ára og ég spurði hann, var einhver fullorðið með ykkur að því að voru á mótnana í myrkrinu? Nei, stóru krakkarnir voru með okkur og ég spurði, já, hvað voru þau gömul? Þau voru alveg 10-12 ára. Þannig að þarna voru börnin saman að fara og farkennarinn var á bænum að bíða eftir þeim og þau þurfti að vaða berfætt. Maður myndi nú ekki senda 6 ára barn út í búð einu sinni eitt. Nei, og ekkert ljós. Og ég spurði, var þetta ekkert erfitt í myrkrinu? Nei, við sáum ekki mikið en við fundum alveg hvar við vorum. Við þekktu allt svo vel. Já. Og þannig að það þurfti ekkert ljós. Það einhvers þessar sögur sem er svo gaman að fá nýr á blað, ná áður en að það er orðið á seint, skilur, allar þessar sögur. Já. En hvernig hvað ætlar að fara að gera í dag? Í dag? Ég að fara að ganga í kvöld á Búrfell í Grímsnesi. Já, bara svona sem fólk gerir á kvöldin. Já, með langbröltshópnum. Já, er það erfiðleika hópur? Já, það er svona næst erfiðasti hópurinn. Já. Og ég nú bara að fara í tölvuna. Já. Að græja ýmislegt. Já. Það er nú verkefnalistin. Það var svolítið mikið læti þegar ég var að reyna að klára ritgerðina og það var ýmislegt, það var svona eitthvað sem ég þurfti að fresta. Já. Þegar að vinna úr því. Já. Ætlar eitthvað að gera þér til svona eitthvað að halda upp á útskriftina þína? Já, ég vil bíða og sjá hvað prófdómari segir. Já. Og hvort þetta samþykkt. Já, allt saman, svona formlega. Er þetta löng ritgerð? Já, blaðsíðurnar, þetta eru svona 120-30 blaðsíður. Já, með öllu. Já, en svo er þetta í stafræna kerfinu, ég setti þetta inn á forrit sem heitir Wikilog. Já. Setti ég leiðirnar og sögurnar. Já. Og ég á eftir að kynna það bara betur. Já. Mér finnst eiginlega ekki við æfi að kynna það strax, af því að þetta er ekki orðið formlegt. Nei, ég skil þig. En svona á vikubasis og í slettinu, hvað ert að ganga margar göngur, svona bara að meðaltali? Þetta er svona 3 til 6 göngur á viku. 3 til 6 göngur, já. Gangan í kvöld, þetta er 7. dagurinn í röð sem ég fer með fólk. Já. En svo er ekki ganga á morgun. Nei. Ég er svo að fara að ganga á laugardagina. En er þetta ekkert fara að reyna á líkamann eða er þetta kannski bara búið að herða hann? Ef maður passa sig að taka styrtaræfingar og teygjur, mér finnst líka gott að fara í laugina, fara í sánu og svona mikið líkamann, þá er þetta nú þokkalegt. Ég lendi reyndar í slisi eða óhappi síðasta sumar, fekk svona grjót, að hrundi grjót og fór á hnéð og ég hef búin að vera í einhverjum erfiðleikum út af því. Já, hefur ekki náð þér alveg. Já, því að það var ekkit álagstengt, það var bara högg. Já, ég skil. Og þannig að það var, ég hef búin að vera svona að glíma við það. Já, einmitt. Það var bara óheppni. Já. En En þú sérð vonandi fyrir endan á því? Já, vonandi. Þetta tekur lengri tíma eftir sem maður eldist. Jú. Ef ég væri 20, þá var ég líklega orðinn góður. Já. En hvað sérðu fyrir þér með vesen og verkgang? Það batteri er komið til að vera? Já, vonandi. Já.
á meðan að sko þetta snýst bara fólki sem í þessu og meðan fólk vil vera þá þetta og ég vona að þetta sé ekki bara bundið mér minni persónu ég vona að þetta geti svona verið bara átt sitt líf ég sá alltaf fyrir mér að þetta væri samfélag og sá alltaf fyrir mér að í grunninn væri bara samfélag og þetta væri bara opið öllum sem vildu og svo væri kannski svona einhver prógram og eitthvað en í grunninn væri þetta bara samfélag og þeir sem mætti í síðustu göngu eru kjarnin í samfélaginu akkurat og ég vonandi geti orðið þannig áfram Já, einmitt. Tíminn flýgur áfram hjá okkur og ég ætla svona bara að lokum að spyrja þig svona svolítið leiðilegra spurningar. Heldur að þú verðir gangandi fram í andlátið? Já, ég vona það. Já. Þetta ekkert sem þú ert orðin leiður á? Nei. Og ef það verður erfitt að ganga þá vona ég geti hjólað eða Komst þú á hjóli hingað? Já, ég kom á hjóli eða farið einhvern veginn og ég kannski frekar ég vona að ég verið brosandi frá mig andláti Þetta sé bara svakalega góð loka orð að vera brosandi frá mig andláti ég sé þig bara einhvern tímann fljótlega á göngu og þakka þér innilega fyrir komuna Einar Já, takk fyrir að bjóða mér Þetta nú lokið á þessinni sjáum síðar verið bless og sæl